ujenzi wa taifa. Jiepushe Na uvivu, tujenge taifa. ndugu yangu, Kumekucha, amka twende shamba. jiepushe Na uvivu, tujenge taifa. mwanangu, Kumekucha, amka wende shule. elimu Ndiyo msingi Baba. wa maendeleo. karate. Kumekucha, amka wende kazi. Jiepushe Na uvivu, tujenge taifa. uvivu, Ndiyo adui wa ujenzi wa taifa. jiepushe Na na uvivu, wewe tujenge taifa. ndugu yangu, Kumekucha, amka twende shamba. jiepushe Na uvivu, tujenge taifa. mwanangu, Kumekucha, amka wende shule. elimu Ndiyo msingi wa maendeleo. karate. Kumekucha, amka wende kazi. Jiepushe Na uvivu, tujenge taifa. Acha tuachie hapo kidogo kabisa. Ah, uvivu ni adui wa ujenzi wa taifa. Bajeti betika ikwale kugogoteroko ulikusikia mara ya mwisho lini? Lakini tuamke tufanye kazi. Ehe. Vivu ni adui mkubwa Kwa ujenzi wa taifa kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, Amka kumekucha, kamata jembe na panga, Twende twende kazi. shamba. Hata wewe mwanangu, Amka kumekucha. kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hashtag ya TBT Thursday. Karibu bintu bine kabisa no kubinyora gas umurobere bwema mbingi ya Radio Vuna ndoki the first lady ng'anchiro manchimo tegere togenda soma gazeti ya simambe yabonoiga. Kirumbwate gazeti yane ya The Daily Nation asokoboko gwa gwokorio asokoboko gwokobembwate gazeti ya The Standard abona botambe ne gazeti kabisa yelituka eliga chitariki 21 mutenyu gatano mwaka bwa 2025 nomo elituko ni eria Alhamis gose Thursday kira tugutakira ne chiwiche chia bosio ase gazeti yeiga ebagoteba iga fuel our demands fuel our demands bakatenga the 7 day countdown is on but state officials are awaiting President Ruto's return to start key talks. Omonchomo otegere gazeti ya The Standard, the Daily Nation bakoeresa se front page bagoteba iga amatuko aria tano nabere serikali yanyara koba gekoegwa. Achakire kobarwa, lakini ababwatani b'eserekari, abarai korwa ase eserekari, mwarora abawaziri akina Kipchumba Murkomen, barai akina Opiyo Wandayi, Mugavana Johnson Sakaja, bakaria eira ng'a okogania koria kw'abakoreri ba para nigo kogochia goikeranigwa. Eh, baigwe amatuko atano na abere banyare koba bagoikera richibo. Lakini nkwana echi nchirachake baganyete omorai bw'ense okare gose Azerbaijan, gose nkai iga aria gose Zakistan, ache Amanye kobaikaransa inse bachake gokwana. Eh. Egochi inse iga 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 nokora ekiombe eke kia matatu eh, tokora barai petroleum product eh, users led by eh, rig owner gose association chairman eh, Cornelius Chepsoi kabisa nabe gonto mobwate fe, eh, Federation of Public Transport eh, Sector COO Kushene Mushiri, naboigo Matatu Owners Association President Albert Karakacha nabo bare iga bagotebia eserekari sisi tunataka mutimize ile inki eke barigetie eserekari ebakorere number one bakeyie rigori ri'amaguta. Ebagoteba ng'a even though the state announced a 10% price cut for diesel on Monday, public transport sector operators say this is not enough, seek further drop. Ebakoboria serikali siringi ikomi echimwana rituko ria Jumatatu nchiraisana keye rigori ri'amaguta. Oku nokogania number one. Okogania konde baganetie ng'a disband EPRA bagoteba ng'a ekiombe eke iga gigokoraria rigori ri'amaguta kabisa kenyare koba gekorosigwa buya, kegareigwe babwatani kona mono korwa ase ensemo y'ematato, eh, gose ase ensemo y'obosombe babwateranigwe ime. Okogania konde nkari ng'a end traffic police bribes. Omonto omotegereri ekiombe ki'obosombe bagoteba ng'a matatu operators have asked the authority to eh, clamp down on the sectioned collection of bribes by police officers on the roads across the country. Bagoteba ng'a tata yaya abasikari bagosaba chibesa echiga ng'a ne chibribe ma- bokoegwa obribe bribe naki ma giekegusii bono eh, chibesa echi kabisa okobwaka aganto gake iga ogotiga nonye na egari otebwati license nonye egari okebochogete okogoro kwamoaka mpaka amisini iga ogenda eh, aye kwanya kogenda kwamoira amisini egari ebochogete okogoro omosikari taigokea eh, eki nakio abakoreri b'amatatu bakorokwa bari gochia ase eserekari eh, enyare koba gekorigereria boigo eye negati amang'ana aya iga atano na abere bakorokwa bari gochia ase eserekari kabisa omogano oinyore ase epeji ya gatano ya egazeti ya The Daily Nation. Oise gotirimboka gochia inse nabo okorora the ones who lost rights group say 12 killed in protest. Monto motegereri koreng'ana nebiombe kabisa biokoigerera oboene bw'omonyabanto bikoresa bigoteba ng'a abanto ikomi na babere nigo banyara koba bagoitwa eh, kobwatekana nokorobekana oko kw'amatuko abere kw'okoamereria ogokina kwe rigori ri'amaguta. Eserekari egoetera Kipchumba Murkomen moisonde batotete n'abanto bane, lakini ebiombe biatebire n'abanto kumi na mbili. Omogano oinyore ase epeji ya kane y'egazeti ya The Daily Nation ase mambia bono iga. Omonto omotegereri oise gosuka igoro kidogo tu nabo okora ng'a why petitioners want Adan out of a to, a top KRA job. Oko nokogania kw'ababwatani ba KRA eh, bakogania kabisa omoteneneri obo eh, Adan anyare koba gagwetiga emeremo ase keri bagateba ng'a obeire ase egeka sana ase obokoreri igo ng'a kidogo baganetie akweseka omogano oinyore ase epeji ya gatano na gatato ase egazeti ya The Daily Nation moche motegereri ase okogenda moine ekona ogende ekona y'egazeti eye iga ogoteba ng'a Arsenal fans in frenzy after title drought end ni babeire bakoganyerera egento eke abanto ba Arsenal good morning watu wa Arsenal moche motegereri egazeti gekoresa egoteba ng'a the Gunners did not even need to lift a sword to conquer their Canaan and be crowned the 2025-2026 EPL champion. Eh, banto baito ba Arsenal kabisa mbairete egento ekio kabisa bakaba abanyangongo bege eh, eh, nkoyi egekombe eke gia EPL omogano enyora ase peji ya gatato peji y'emerongo ene ase egazeti ya The Daily Nation. Manche motegeresi gosoa ase epeji ya kabere egazeti ya The Daily Nation oteng'a TSC. 2.2 billion budget holes set to hit teachers in acting role hard. Mwancho motigiri bakoresa bagotenga commission says money needed to cover allowances for tutors in acting capacity has not been factored in the 2026-2027 budget. Abarimu kabisa bari kabisa bare buna che abari bari kabisa bare sukuru bataranyora emirimo lakini bagenderete nobokoreri bagotenga besa chiabo kidogo bo allowance bari bakonyora mbubikirie ase budget y'omwaka oyo iga budget ya 2026-2027 ase keringa bono nigo barachikobetererigwa kabisa kobora kogosiria chibesa chikorukunga 2.2 billion ganyo gosenyora omogano ase peji ya kabere ya gazeti ya The Daily Nation. Sagoso ase peji ya gatatu y'igazeti ya The Daily Nation igano korra kabisa atanga Kenya rose as Arsenal 22 year wait crumble into league glory. Iga Arsenal ne miaka 22 mwaganya 22, oh my god. Igano rocha wa Kenya kabisa wamefurika kwa maduka ya kununua nguo za Arsenal, chijasi kabisa bakugora babike kabisa, lakini togotenga kongore kabisa watu wa Arsenal, Arsenal kabisa. Manchomotegeronyere gazeti ya The Daily Nation asema mbia bono ega onyare koba ogokwemanyi amange ng'anchire turigeri gazeti ya The Standard kero tugochakire gazeti ya front page enyorang'ani gazeti bogoeche tariki 21 momotinyi oyo gatano mwaka wechire 2025 no rituko neria Alhamis ebagokoboria iga gazeti ria yerigete iga deputy in name, deputy in name metina kimagenda beke statement bakebe liborio deputy in name, yani ng'a nerieta tu ng'a nobo deputy ibono nerieta ng'a nobo deputy osobo deputy mborao ochamagi kwa mentere mang'anao lakini moncho motegerere bagorika ng'a fire si fire nabe gazeti yerigete fire si fire in the middle of paralyzing fuel crisis. Deputy President Kithure Kindiki cut the image of a man watching event from the political sidelines rather than an acting head of state. Mwanchama otegerere ngakiye kabisa omochando bakenya basoa chipara kwemuronkane rigo rire maguta ebono professor akebeka ensemo kabisa instead yugotenena uno muntu otigeirwe ense sing'encho hakuna kiongozi sasa hivi. As the President William Ruto traveled through Azerbaijan and Kazakhstan, Kenya appeared to be running on autopilot. Ng'achere ngote bakoresa bagotenga chinga kitu maibo ensagenda sense ya Azerbaijan nabo igo ense ya Kazakhstan bagoteba ng'ense ya Kenya nigo yaborwa omonto koyera eba yaborwa head of state eyaborwa omogendia ebono ng'achere ntumekerie omogendia inki gazeti egotebera igo while cabinet secretaries and even bloggers Dennis Itumbi took charge of crisis meeting in Nairobi. Kindiki was inspecting roads in Tharaka Nithi. The DP's glaring absence has now raised questions over whether he is being deliberately locked out of the center of power or whether he melted when the heat of national decision making became too intense. Omachoma otigiri gazeti gekorese goteba ng'a kwa kweli chinga kechiga okorobekana kwaba Kindiki niga ombe ng'aneye instead yokoba ase eri ogosonsora omochando oyo n'ababwatani n'abateneneri ba matatu ere ntarakaniti arenge koronchi chipara alikuwa tarakaniti arenge kabisa korose chipara ga alikoro gosoncha na koinisibegeti korotota chipara chiarenge tarakaniti chingaki bagoteba ng'a ba cabinet secretaries barekora wana Kipchumba Murkomen, Opiyo Wandayi nonye ne blogger Dennis Itumbi agoteke charge yogoikaransa eyogotwara egeikara n'abateneneri ba besekta y'obosombe bakoboriga Kindiki chinguru arinire gose igaobwa akarigamura chingaki charonga mang'ana akong'ire mwanchama otegere nyore gazeti eyo ya The Standard esema mbia bonigo bwenyorera omogano ya sepeji ya kane inara mabori bakoboria gabo ase gazeti eye iga. Egoteba ng'a ase page ya kabere y'egazeti ya The Standard, the court told how a 208 billion health deal with the US harm Kenyans. Manche motegereri e deal nere Kenya erigete kobeka nense ya America eyere ye chishilingi chibilioni chimia ibere na isano na isato. Bagoteba ng'a naende abakenya nigo barache kogeswa korwa ase emeguko yabo, lakini ekegambero giakanire giatebire ng'a aa itagharimu mokenya. Nyora omogano ase epeji ya kabere y'egazeti ya The Standard ase mambe ya bono iga. Omonto motegerere egazeti oise kwenda ase epeji ya gatano ing'ane nare kogotebia ng'a missing school girl found murdered in Nakuru. Omonto motegerere omobere bw'omonyaroka oyo kabisa nigo otogete kobisera ase ebituma ime ase ensemo eye ya Nakuru. Egotebekana ng'a he has been raped, she has allegedly been raped before she was killed. Nigo atacheretwe ense akamanya kong'entwa. Oyo nomogano ore ase epeji ya gatano y'egazeti ya The Daily Nation ya The Standard ngosaba okwabera ase mambia bono iga. Manche motegere nyore egazeti yao ya The Standard, nyore egazeti ya The Daily Nation, onyare koba kogwesemia mange mia Radio Vuna 102.0 FM. Ndoche gakero yategerede ekeyemo yoka, tonyora amang'ana amaya ase enchera ere y'obweng'e kisha baadaye kanya kweroberia na goting'a togosoa ase entoro yaito ya kabere ninche okoa ribaga otosomere ekebungo kabisa otorandie ase mambia bono iga tonyore ogosegeta kogochaka rituko togenda are. Nadia Hardware and Electricals neduka ekoonia ebinto bionsi bi'obwagachi, yaani all construction materials buna chisimiti, chichuma, emesumari na binding wires, plumbing materials mbabwate chitangi, waste pipes and all fittings, electrical accessories nchireo buna cables, bulbs, downlighters na consumer units, fencing materials mbabwate chipost, barbed wires na chain links, ase interior finishers nchireo paints, tiles, PVC ceilings, handles, locks na flush doors. Mbabwate boigo emachine yokomix chirangi. Nadia Hardware and Electricals nigo togotoka Kijauri na Keroka ase orosege rwa Kijauri ase bare kobwatani Keroka na Chebirate. Twakere esimi ase enamba 0718 530 990. Main branch bono yaigoirwe ime y'omochie o Keroka ase ensemo ye ribwago. Mbarabare nenyagetari enene ya Keroka level 5, ebara enene ya Keroka Metamaywa. Twakere esimi 0715 553 775. Nadia Hardware and Electricals nao oranyore ebinto bionsi bi'obwagachi. Karibu sana. Eye Vuna FM 102.0 Radio Toronto. Vuna, Vuna, Vuna FM. Vuna, Vuna, Vuna FM. Twenty, twenty, twenty. Chigogo chionsi. Vuna, Vuna, ah, Vuna, Vuna, eh. Atotegerere twenzi Vuna FM. Vuna, ah, Vuna, Vuna, eh. Atoseseni wamo twenzi. Tokuneke minero. Aya namang'ana amaya ase enchera y'obweng'e. Omwancho omotegereri chiaragire chinsa ikomi na ibere chiabona mambia amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e korwa Radio Vuna 102.0 FM erita riane Abraham Ong'uti. Omogambi Omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati nigo aumeranete nabaonchoreria b'ekaunti ya Kisii erio gokwanera chinchera chi'ogwonchoreria omochie oyio na koyokora koba omochie omonene gose esiti ase amatuko are bosio. Negeikaro giakorekanete ase ATC na gokwana ekero ekio omogavana otogirie okobwatana kwaye nomorai bw'ense omosike William Ruto ase keria atebire kwaretire amagenderero amanene ime y'ekaunti ya Kisii. Boigo Simba nigo amochirie abarai bokogikeria oborai bwaye ase atebire omorai bw'ense Nigo arache goikerania emeroberio ao ase ekaunti ya Kisii, na goika gwetanga korwa ase abarai baria bakwamereria oborai bwaye. Omo-MCA bw'eward ya Ichuni Wycliffe Siocha gose Embade nigo amochirie omogavana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati ase okobanga ise abakori emeremo b'ekaunti eyio amo naba MCA abwo bakogenda amamincha y'oborai bwaye chingaki arure okoboria gochia ase abarai abwo b'ekaunti ya Kisii gotatumekwa bobe. Boigo nigo arure okoboria gochia ase omogusii komosira Daktari Fred Matiang'i Ase eganga yaye gochia korigia ekerogo ki'oboraai bw'ense ase obochori obonene bw'omwaka ogocha. Ekiombe ki'obochenu ense engima kia WHO kiagosereria ogwateka kw'oborwaire bwa Ebola ase ensemo ya Central Africa. Ase ekiombe ekio giatebire buna nigo ebikora ebio biarandire gose bikageire gochia koranda ase atambe. Naboigo bono nigo batebire oborwaire obwo nigo bwabeire bokoranda ase chiiki botaramanyekana. Nigo atebire oborwaire obwo bwa Ebola nigo borache kogoseria orogongo rwa Africa Ase obochenu ase ababisa abwo bono batebire buna nigo aba abanto babwenerete kwebanga rinde rigocha gotanga oborwaire obwo. Ebikore bikeigo nigo bienekirigwe ase ense ya Uganda naende ase omochie o Kampala ase bono chinse chia Afri ense ya Kenya naboigo ense eria ya Rwanda chire maiso erinde erio gochia gotanga okoranda kwe oborwaire obwo bwa Ebola gocha ase ense ya Kenya. Omwancho omotegereri nase enchera y'obweng'e, genda gotegera Radio buna erieta riane Abraham Ong'uti. Oyio noro omoerio bw'amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e. Eye buna FM. Buna e, buna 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 FM. Buna e, buna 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 FM. Ase ebibindi bia Buna FM. Ase amatera amaya e, 102.0. Ase amarandia amaya e, toseseniwe kere ngaki. Abararia abaya nobosemi obuya namang'ana amaya. 102.0 FM. Buna FM torusia tokuna ekeminero. Ekebungo kie rituko korwa Radio Vuna. Abakorinto ya kabere 13 ekebungo kia ikomi na kane. Obuya bw'Omonene Yeso Kristo, na obwanchani bwa Nyasae, na okobwatana kw'Omoika Omochenu bibe amo nainwe mwensi. Abakorinto ya kabere 13 ekebungo kia 14. Obuya bw'Omonene Yeso Kristo, na obwanchani bwa Nyasae, na okobwatana kw'Omoika Omochenu bibe amo nainwe mwensi. Ekio nakio ekebungo kie rituko korwa Radio Vuna. Radio Vuna. Radio Vuna. Minto mwanyagetinge rituko riria nchirarire rikwayirira rikominyoka omotinyo gatano na gatatu omwaka oyo 2026 mm, egeturi ki'abasacha men's conference Inee, aye nomosacha? Twakwariganirie oche tosange amo ase omoriko obene o Men's Conference, ase toranyore ribaga ri'ogokwanera amakong'u togwetera buna abasacha, okoagachana chinkoro, konyora obosemia bwa bene korwa ase abamanyi, naboigo konyora esegeto y'obogima. Eri neribaga ri'ogwesomia, kobwenigwa kebirengererio, gokina kemoika naboigo koagachwa buna omosacha bw'ekeene. Ebesa y'okwerikia ne chishilingi chimisano chioka. Akana goetera epaybill number 552800. Eaccount number nigo ere 103103. Enekia erieta Radio Vuna. Tobaisa kogosa ribaga eri ri'engencho ri'ogochenchia obogima bwao. Omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo 2026. Erikie mapema. Radio Vuna, tosesenigwe kera engaki. Lakini mechando ki bono nkonya goetera nyomba iga yaani ebirogo bikombuna omogongo. Konya koumana nyomba naende naye omochando. Kare inga ngogotebi ntobwati birogo. Bono ekero ogontebia ninche omochando ase abasubati nabo bakorosia enyomba ebirogo bono nagorete bono nki eke lakini bono eke. Engaki ki baka bono iga tata ogoikaransera ebirogo binga buna ebi iga tomaeti ng'a ebirogo biachire bi'ekerero? Ee bono, eduka ya Yako Fashions Keroka nigo bono yakorenteire ebirogo bia plastic chairs kwa bei nafuu, yaani biria bia big boss. Boigo nkoonia tore chiduve, amarangeti, chibedsheets, emeito yonsi ya kera eng'encho buna eria orthopedic, chicushion, ebikoroto, chishati, emechibi, chikobia, chibagi chionsi gati yabo chi'esukuru, laptop bags, trolley bags, fibre bags, Takis, Chongpin, naboigo Pioneer Bags echionsi oranyore ase rigori ria mouko erio oruseirie discount. Ase ensemo ye chianga nkonya tore trousers chia soft na hard khakis, suits, chishati, chi t-shirt, dresses, ebikoroto bi'abasubati na abasacha bi'ekerero ebio oranyore ase rigori ria mouko. Ime ya Yako Fashions boigo ntobwate abakoreri abwo bakoenekia kwenyoreire bionsi oganetie ase obwororo. Tarera Yako Fashions ase stage ya Keroka enchera egosoka gochia bosongo. Orosagia ronde nigo rogotoka abwo Keroka egetaseni ki'abanyanyimbo moino. Aka esimi ase enamba 0725372326 gose 0728903422. Yako Fashions Keroka, obokoreri obuya ase bonsi. Chaka rituko riao nomorori bw'emambia engiya, gochakera chinsa ikomi nemo chi'rimambia. Goika chinsa inye chi'rimambia, omoroberio bw'emambia engiya gochakera Jumatatu goika Ijuma. Inyora, rituko ria Jumatatu ntokwanere amang'ana ao ao arengete siasa. Jumaine nigo toratware kerario Tuesday onsi ntoyabekete neni nabararia bachire nguma. Jumatano omokorera Wednesday nigo tokobainyora abakorera baito kure chinsemo ao ao namatera ao ao. Ogosigitana ao ao enchera bamenyete. Omokorera chinsinyo chionsi ne chinsemo chionsi. Kegoika Aramisi, aa nigo tokorigereria amang'ana y'egekoro, amatera amakoro. TBT Thursday. Kegoika Friday, aiga nigo tokonyora Bible Challenge Friday ime ya 102.0 FM. Inyora omorubimo mambingia nomorubrio ochire nguma twemanyie korwa amagazeti ayense ekebungo ayakorire obotuki na koenekigwa ime y'omorubiri bw'emambingia ime ya Radio Vuna 102.0 FM emambingia nomorobirio ochire nguma. Radio Vuna 102.0 FM. Ee Bwana umetamalaki dunia yote, shangilie. Wengine wanalia kukataliwa. Amka Mungu, kutana na watu wako, tembea, kutana na shida za watu wako. Angalia wengine wamekosa kazi, angalia wengine wamefukuzwa kazi, angalia wengine wanalia umasikini, wengine wana magonjwa sugu. E Mungu, timiza ahadi yako kwa watu wako, timiza ahadi yako kwa watu wako. Simama uliangalia neno lako, ukatende sawa na neno lako. Haleluya, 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 Jehova nakuabudu Mungu, heshimiwe, uinuliwe Baba. Haleluya Yesu, haleluya Yesu, tabaraki Baba, tabaraki Baba, haleluya, haleluya, tabaraki, haleluya, haleluya, haleluya Baba, uhimidiwe, nakuabudu Yesu, nakuinua Baba, nakutukuza Mungu, heshima ina wewe, nguvu ina wewe, heshima ina wewe, mamlaka ina wewe, uweza una wewe, nguvu ina wewe, heshima ina wewe, uweza una wewe. Hey, hey. Uinuliwe Jehova, uinuliwe Baba, ushukuriwe Mungu, uabudiwe, uinuliwe, ushukuriwe, ushukuriwe, uinuliwe, ushukuriwe, uinuliwe Baba, uinuliwe. Wacha kuinuliwe Mungu, wacha kuinuliwe, wacha kuinuliwe, wacha kuinuliwe. Hey, hey, hey. Tamara, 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 kibali, Tamara, kai, Tamara, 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 kiwa, shukuru, watu, Tamara, kai, Tamara, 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 kibali, Tamara, Tamara, ki- Tamara, Tamara, kwa mama wako, Tamara, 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 kwa baba wako, Tamara, ki- Tamara, kwa mwana wako, Tamara, Tamara, ki- Tamara, kwa Mungu wako, Tamara, ki- Tamara, kwa wana wale, Tamara, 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 kiziwi wasikie, Tamara, ki- Tamara, Tamara, ki- Tamara, Tamara, ki- Tamara, Tamara, ki- oh, Tamara, ki- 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 Alright, yekoro kwa Rose Mwando gotera kogote batamalaki 18 chideka gache minchiri chinsane 12 chibono mambe ngachiri toso asamali kasema mbe iyabono iga 0785102102 0704102102 vona radio. Hello. Eh, Hawa. eh, Good morning. embe kabisa bwakire. Wakire buya. Karibu sana bwakire asole. Nga bukiete sita. Eh, TBC ekibonagera gwabekera gwatera kumusubati yaki akongiriare. agokoinyuri mbali tamalaki. Enda gotera ngora yatera tenga nimekukimbilia wewe Bwana. Eh, Karake. ya kweli. Ero TBC. Eh, Tangani nene nyasaye ito no yokare. Ande no yobona nda arabe miaka yonse. Eh, kweli. Igo TBC kyonsi iti no chigweta asale. Eh, Ono rero tokwenda ase ring'ana ria omonguru. Korwa ase egetabu kia Yakobo nero James. Soma omos chapter 5 James chapter 5 tugoro tusome isana ibere verse 7 through 10. goika ikumi. Yes. Ono tukurasaba rinde Eh, kweli. Nyasaye mubi otakoera ndemo nase eng'encho emambi engiya naende mbuya ase eng'encho twarorire rituko rigani tayari ekero togochia kosoa ase ring'ana eriga Nyasaye gwatoire ng'a nario etaye nario ekerora ase obogima bwaito onyara koba gogokwana amo na abategereri bane naende Nyasaye oito ring'ana eriga oribeke ime yane ndikwane buna oganetie tari buna ndagani inche omonyene naende riseseni onde eri omonene oito ekero okwerania oboroti bwao etokeng'anikana eriga riamete ase emioyo yaito naende riatwagatie buya riatosukirie kiang'e na oboroti bwao ase erieta ria Yeso nasabire na kwegena. Amen. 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 Ganchire tusome gitabu ekio kia Yakobo isano tuchakire kibungo kia iga isano na ibere eguchaka goteba iga asayo baminto remererie goika omonene achiche rigereria omoremi nigo akoganya okwama kw'omogondo okore ne rigori. Igo akoremereria ase ayio goika anyore embura ye ritang'ani na ey'okwamia endagera. Naboigo nainwe remereria kong'ia chinkoro chiaino, ekiagera ogocha kw'Omonene kwabeire ang'e. Abaminto, timwemurunkanerie, timwemurunka, timwemurungane, timwemurunganeria. Timwemurunkerania, timwemurunganerania. Ee, timwemurunganeraneria. Yes. Timocha kogambigwa. Rigereria, omogambi nigo ateneine gesieri. Abaminto, bwati ababani baria bakwanete ase erieta ri'Omonene, babe ekiorokererio gi'okobogoria obokong'u na eki'oboremereria. Amina. Amen. Ningependa kusisitiza katika fungu la saba ambalo ningependa ulirudie kidogo. Sabe yateba ng'a ase ayio baminto remererie goika Omonene achiche. Rigereria, omoremi nigo akoganya okwama kw'omogondo okore ne rigori. Igo akoremereria ase ayio goika anyore embura ye ritang'ani na ey'okwamia endagera. Haleluya. Amen. Bibilia ekare goteba ng'a abaminto, remereria goika Omonene oito Yeso Kristo achiche. Eh, first lady, Ee. onachagete koigwa ng'a Yeso ngocha are kare sana. Egaika emiaka omwaka gete iga nkare kweba, togatebigwa ng'a Nyasae ngocha are. Timanyeti ng'a nonya endagera yachakerete kwanga kwama gusii iga. Abanto mbasaretie endagera baria bamainyorete. Abanto baga, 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 bakarabia amatoke, abanto bakagecha emete, abanto bagasaria chinyomba chiabo. Omonto agoteba ng'a bono Nyasae ngocha are, bono tiga nsarie amatoke aya ekiagera bono ase ayio ngocha koyaira. Abande bakarina emete igoro ng'a bono tiga toganye Yeso oyo. Yeso otachieti ache. Manya omonto obwate amatoke are koonia igo ira Nairobi okonyera abana baye, amatoke ayio akacha akagechigwa akanga kwama. Chiafakado chikagaragariwa chikanga kwama. Korwa erio goika bono, ababani bachire mbari mbari, oyomo oteba, Yeso ngocha are omotienyi ikomi na rimo, oyonde oteba nomotienyi ikomi, oyonde oteba ntare sita chi'omwaka gete. Mwaka oyio kogoika omanya goteba ere nakarikerete tibobe, bono riagochia gocha buya. Twabeire tokoigwa ring'ana amang'ana aya, mpaka twamoira goteba no bono, Nyasae oyo tari gocha, Nyasae oyo taiyo. Bono tiga tokore ebiaito karache atonyore toro toronte igwe. Lakini bono nkare goteba Ebibilia ekare goteba iga, Remereria goika Omonene achiche. Nyasae ngochicha are, omochando tobwate mwanyabanto, neri ng'a ntochieti kwegena amariko aria Yeso akare goteba ng'a siku ya mwana wa Adamu ina itakapokuja, hata huyu mwana wa Adamu mwenyewe haijui, malaika wa mbinguni hawajui, viumbe wote wa mbinguni bado hawajali hajawajua hii siku. Siku yenyewe ambaye anaijua ni Baba Mungu mwenyewe. Ibono timenyete ase ogocha twarusia etabia eye ng'a Yeso ngocha are tarehe fulani, twamanya gokora eyo twasaria ebinto twaganyerera alafu omonguru oyio tari gocha. Rituko eri riria Nyasae rieka orimanyete, nonye Yeso Kristo Omwana o Mwanyabanto tarimanyeti, nonye nabamalaika ba igoro tibarimanyeti. Bibilia yamanya koenda gochia maate mabi yamanya goteba naki? Rigereria buna omoremi akorema mogondo, osimeke embusuro, oganye embura entang'ani, Naende oganya baka embura eria y'omoerio, endagera eria agosimeka aganyete rigesa rire ne rigori rinene. Inche nanya korora omonto ogosimeka ebituma maambia mogondo, naende marogoba rituko erio erio ocha nebuni, otaka kogesa. Ntobwate ule uvumilivu ya kwamba hii chakula ambayo nimepanda hapa, basi ninangoja mvua imee, nipalilie tena nirudie, niongezee mbolea, niongezee dawa kama ni dawa inahitajika, ngoje tena mvua ya tatu hadi mavuno yatakapofika yatakapofika. Bono onye tokoganya engencho eye, na ase obokristo obo twatebigwe ng'a ki toremererie toganye Omonene. Aye remereria buna ogenderete koremereria embusuro eyio obegete mogondo. Abande mwasimeka chinyanya, mwasimeka mwabeka baka amariogo y'ebichuni, y'obokendu, y'ang'o y'omogaso, naende embura egocha yaita pi. Gose omogaso oyio ogocha naende chiarabokerera, chiasareka. Bono naende tori gokwa moyo. Naende omogondo oyio omwaka onde naende okoimoka naende gwasimeka chinyanya. Naende chigosareka tori gokumoyo, gwachenchia gwasimeka ecabbage, gwacha gwonchoka gwasimeka ebitunguo. Onye gokonyara koremereria engencho eyio, na binto ebi ogokora tari aye okobiamia, Omonene ore igoro nere okobiamia. Na obokeresito obo bwaganirie, toremererie. Gokona-koremereria ense eye noramwe nomorogi ore, noramwe okona-gotosabera gwatwogereire okwogerera chichirani botuko, Notebigwe ogwekora, omonto oche ogosaba endagera gokomokania teiyo okoro naye gwachire omokeresto bono bikori ki ebinini, inche gochia ntari gochia ekanisa ande buya. Hayo ndio mambo Yesu anasema kwamba tuvumilie. Tiga toremererie aye, gokona goakwa oroe, aye kore ogokora ayare amaya. Kora kwaboka mambia gwasabera abana bao, gwasabera ejirani, gwasabera omogaka oo na omorugi oo, gwasabera ense yaito ya Kenya, gwasabera kiang'o. Kwamanya koimoka kwagenda emeremo yao kobwata enkoro engiya. Banto bande bonsi okoumerana nabarabwo baumere ase obuya. Onde bwensi ogokonya mokonye ase obuya, na onde bwensi otakonye, takomokonya ase obuya. Yaani aye, teba ng'a esabuni eye timbwati, naende ase omoyo oo nekeene ng'a ti tari ekwamori na ase obobe, korende igo otatwara. Nachana gokwana emeremo ime ase kiabani nkabatebia, Naki inche inche bwoo ng'endagera, gicha kwang'a. Omanye koirana ochake gokwana amang'ana amange, momura omong'aini ato na gocha bwana one koragera, ninche gicha kwang'ete naende inkagenda, ing'ana erinde igo nkonye, ekiagera nkwang'a. Onyore nkwatagete kong'ao kware gotiga. So uki ukisaidia mtu usije tena ukaanza kuongea enga buna okorokia omonto endagera eria kwamoa ayeremereria. In fact Yesu akasema hivi, ah, duniani kuna mateso lakini mvumilieni hadi mwisho maana naja naja upesi na ingoira nande koreta eng'eria ya kera omonto lakini ase ense eye nkare kobatiga amaguna aro emechando nero omanye kogenderera gochia aaria ase ekebungo kia ikomi oteba ng'a naki eegerie korwa ase ababani ababani mbare barenge ase oboiko obo bw'ense bakaremereria bakanyora biria biria banyorete Nabwo aba tokwegera rero. Rigereria omobani Elija. Elija nkopuruvu are ng'a naki ababani ba ababani ba Baali ngoteba bare Nyasae obo nere orenge Nyasae bw'ekeene. Nere ogoteba Nyasae oye nere oyo bw'ekeene. Bono bakaamua gokora egekone ekemo. Akare kobatebia bono, Reta esadaka yaino igaa, mosabe Nyasae arete omorero, timotongia omorero. Hawakufanya hivyo, hawakufanikiwa. Ekero, ekero, ekero Elija achia gosaba Nyasae, omorero ogacha ogasamba ekeng'wanso keria baka amache baka amagena, ikathibitishwa ya kwamba Mungu wa uh, Elija ndiye Mungu wa kweli. Tuna manabii kama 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 Jeremiah, nabii kama Isaya alikuwa alikuwa nabii eh, watu kama hao. Angalia, Biblia inasema koisa gosoma gochia aria ikomi na emo ekare goteba naki Eegeri bono korwa ase nonya na Ayubu. Ayubu akanyora emechando, oinyore nabwate enibo, lakini omoerio emechando terengerereti nibo eria yaye. Emechando egakora enibo yaye, na baadaye akasimama imara, hakumkosea Mungu hata kidogo, ijapokuwa mke wake alimwambia mtusi Mungu ufe, ase eng'encho gwachandekire tamorameti Nyasaye. Akasimama kidete, basi mwishowe tukagundua ya kwamba alikuwa baba wa imani. Hata baba mwingine wa imani ni, ni, ni huyu mwingine tunamuita Abrahamu. Abrahamu is the father of faith. Tuwe na imani, tuvumiliane, tufarijiane, basi tubebeane mizigo naende tosaberane ayare amaya, tobwaterane. Erio buna ekongokia ase eng'encho eyanchete kobwaterana. Ogoaka esimi ng'a na nyarebe nimbwate omochando, nyarebe oakere oyonde, oakere oyo gatato, akonye omochando oyo. Tiga togenderere kobogerania iga, obo nabwo obokeresto abaminto bane. Igo onde moyo ase engencho ya Abuna, igo ngotara buya ase engencho ya Abuna eye, igo nkwerora buya rero nkare gwetogosa eredio iga ase engencho ya Abuna. Wakasimama na mimi, basi nainche nimbwate egento ngwetogeria, ndarue ushuhuda ng'a ki? Nyasae. Josephine orwara, Josephine gaki natenene ase amo nainche. Nyasae one mogusuerie emechando eria abwate, na Nyasae ochia korigereria orore enyewe, Omongwana oyo iga agotara ase engencho maybe ya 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 Josephine, ya first lady, ase engencho ya maybe ye rigegu. Nyasae omanya koreta omorembe ase enyomba eria, Nyasae orete obwanchani ase enyomba eria, eredio eye eterine, rire tokorara onye ebinto biasarekire maye, ebinto biachenchire, lakini mambia ende nare koigwa buna eteneine, buna egokwanwa buya, buna egendererete, ni kwa sababu waliamua kusimama na mashabiki wao. Tiga ntigere abwo ngotebana naki, inga toremereranie, toremererie ense eye, toganye Omonene. Nomoyo omuya, nenkoro endabu, na amasabo na okweroberia mono. Bono oranya goteba ng'a Nyasae otebanire gocha, aramwache buna rero. Ng'ai are konyora nario otarerete egesieri kiane, okonyegeria omorango botuko? Iga agokonyora nario okobeka chitore chia nyarebe engori, gose agokonyora mwabande, osungete chigoti mwabande, otagwancha ochenchi Nyasae atoete chingaki, tona-gochenchi. Oremererie buna oremerera chimbusuro eyio ere mogondo abwo yangire koba, oremererie buna oremerera chi'abana bao baria emetwe yangire emetwe egwachi yomete pa, uvumilie ukijua ya kwamba baada ya shule watakuwa watu wakamilifu, watakuwa watu wa waaminifu na watafanya wajenge taifa. Mbuya mono Nyasae oito abasenie motware emambia engiya. Asante, shukrani sana kijana mrefu, nashukuru sana kwa kweli. Eh, sogotosigita gwetera mari kama yasema mbia bono 0785102102 o 706 102 SMS line namba yani ya Safaricom 0704102102 bwana halo. Erafuna radio. Eh, dagi. Bakima yu wakira abwo. Ega bwakire bia. Wabwate Douglas Matiba kama swati Catholic Parliament. Eh, dagi. Oyo minto komoro mung'aini aretire kebunge nonyo kementeiro getabukirio rimang'ana makorwo ka kagosoma. Ehe. Aretire kebunge kiya toremererie nonya kwabere gokora mwana nonya kwabere gokora ekiokora remereria monene naro. Ehe. Nyasaye musenie oretire amang'ana amaya bono mambi pamoja naye mbuya mono. Asante Dagivu na halo. Hello, Facility Wakire Studio. Eh, bwakire Deputy Speaker. Eh, tete tuka muyabona soko mutambo wa kuruma songe bate. Karibu sana. Eh, sese ni wamo no muruma ngani aye kebunga aletire kiye bono mambia. Eh. Eh, ngane nene tore mereri no ane toro masabo nara kuire neri gubwango. Eh. Naende naro mono nakorarora ng'aki ng'aki ogogene tang'ana. Eh, bono. Igo nkie ng'ane nene nokoremereria mbuya mono. Asante Deputy Speaker Vuna. Funa radio alo. Eh. Wakire naende studio. Eh, bwakire bia. Nyasaye oito nomuya ase amariko. Karibu sana director. Oo. Eh, karibu bwakire. Bwakire buya Nyasaye oito nomuya otobokire. Mhm. Omanyete bionsi goika obe omoremereri. Eh, kweli. Nonya na amatemo ekero agocha goika oremereria omanye naki Mhm. oko nokorengwa gokwegena kwane. Mhm. Ng'aki gose ng'egenete. Ebi bionsi igo bigocha goetera ase okoremereria. Nonya ekero ekero togokora amang'ana ekero togokora ebinto bionsi goika tobeke okwegena ng'a eke nakora goika Nyasaye achairanerie ogosaba kwane. Mhm. Igo bionsi nokoremereria na kwegena na gokora ayare amaya gochia ase Nyasaye. Gochia ase abaminto kwanza mono Nyasaye omanye gotoiraneria amasabo aito. Mbuya mono tiga Nyasaye abasesenie. Asante sana director, thank you so much. Abona radio. Okay, yangire 0785102102 0704102102 SMS line 0706 102 maliko tonyurira sema mbia bono bona radio hello. Hey. Karibu Joseph. Ogokwanira ale sana Joseph, uko wapi hapo? Niko hapa kwa nyumba. Eh, Aenda gasimikana okora nkaira mtensake. eh pole twakuigura ake bono. Oh. Bono Eh, kende yonsi ekero ogokora Mhm. goika obe omoremereri naende oreme naende sai buna eyio nere egochiagera kwanyora omonto ng'a ategete akanu bwango bwango gose kende gionsi agokora ategete gokenda kengima naki oche kiagera kwanyora omonto akona goonchokana nonye chikanisa oche kogenda iga ona ng'a amasabo aya taramokonya ogende ng'ao amasabo taramokonya in fact nonye nose obosabiki goika oremererie kende gionsi ogokwonama nonye na ekiwando gogosimeka mogondo goika osie chingaki oganye mbuya mono ase amariko aywo asante sana. Asante, thank you so much. Ndo chiga ibiri bitu byachire 35 chidakika mage chinsa 12 chebono mambe togenderete kusangana intunda ya kabiri vuna hello. Hello. Eh. Nyasaye nomuya. Mhm. Nokoremereria. Eh. Ekero oremerereti naende kegento gegocha na geche enchera ende yonsi nekebe ekebe. Eh. Manya ng'a ekero giacha nkogosukera ase getobasa goteba ng'a naki gianchikera igo ochake koba na obwoba. Egena ng'a Nyasaye naro naende nere ore na obobui na bionsi asante. Asante sana eh, kabisa semambe ya bono ege ng'anchira mbutolera abo eh, lakini naona simu ni mingi, sijui nitafanyaje. Jamani, chukue mbili tu kwa upesi. Vona halo, vona halo Baba eh, akikwagoza kumpatira nyinyasi eh, namatire gukubwatirania asirietera Yesu mwikoino omuya okobwata ekero gwatwara ribaga na intwe tukwanere momwe omong'aini riba ring'ana aretire ekero oretire ring'ana riria naende obomaene kende gionsi pi goika okeremererie eh, kweli nonye nase emechie tomenyete nonye iga amang'ana amange bono egento ogokora na oboremereria amang'ana tokomerana naro na echifamiri niga are amakong'u mono naende tokona gosaba gaki tiga tonya gosaberania ekiagera bono ebinto bono ase ikerete abande igo baonchogete banywete abande chikoberia abande banywete ebinto bia ogotindia amarwa abande chinyasore bono nigo bagoika ase chifamiri bogerera mpaka abaibori bataka korwania mbaibori lakini goetera amasabo nyasaye nigo okonyora okunire nonya na abana baria kwanyora baonchokire baonchoreiri igo ng'a omomo omong'aini oretire amang'ana amaya ekeene kende gionsi goika toremererie naende tobe togosaberana tobe togosaba tori na okwegena nyasaye nabo agonchore nke eywo nabo agonchore nonya na ebinto bia mogondo biagera biaba mbuya mono ase omoro omong'aini aretire ring'ana rigiya mbuya mono mari ase naye omoika okure ase ogotebiwa naende esimi ya kabere oboke na obwenkoro korwa Bethlehemu ya Boyahudi mbuya mono omwana ominto. Asante, thank you, shukrani sana ng'anchera ase eng'encho y'ebiro tafadhali mbotorere abwo. Shukrani sana kijana mwerevu, shukrani sana motegererete omorobere bw'emambia engiya ase emambia yabo niga twanyorire ogosegetwa kabisa twamanyire ng'a chetu uvumilivu nonye na omoremi ngosimeka aroganye embura eh bono. Onye ndiria gosimeka omo otebe ng'a bono tiga ntogore ebinto ase eng'encho tindochi kende. Kanga ndagerere teri kwama igo ng'a oboremereria negento ki'eng'encho sana. Motegere ekerondo ege tigotimoka kidogo tu alafu ing'irane egete soa ase aye ebiro na aye ense ng'a nchere ng'enderere okomanya igoro ya avenues. Avenues bachire koenekia korora ng'a onsi ngogochera are ase enchera ya bene bakorenteire amaya. Nagotebirie buna bono ebinto bikong'ete iga onyore omonto ogokoa chibesa tata, onyore omonto ogokoa ogosira, inki keragere oombie ogosirwa kwa avenues bareteire omogusii echibesa. Chibesa echi naki ogochinyora? Ebagokomentera estroke either gose aye ne agrovet obwate, obwate agrovet kabisa ekoonia embus chimbusuro, ekoonia amoyo, ekoonia endagera ya etugo, gose aye na omoremi lakini otugete chingoko chiao kianda gia ikomi obwate agaduka kao okoonia amagena na binto binde, Avenues ebakorete okobwaterana na Enokem. Ekero kwarigirie obokonyi korwa ase bare, ayio okoenda okobatebia ng'a inche ntagete estock ye eshilingi chilifu chimia ibere. Ebakoenda batebi Enokem, Enokem ekorentere estock. Mbari gokoa besa koboko yaya, ebagokorentera estock yokogania koria kwao obwate. Nigo bagokorentera gose ninkoenana bare estock egochakera shilingi chilifu emi chilifu emia eyemo, 100,000, gochia igoro goika eye emilion eyemo noguta isano. Igo onye ogotagete estock ya 200,000, Onye gotagete stock ya 500,000 gose enusu milioni, onye gotagete stock ya 800,000, onye gotagete stock ya emilioni eyemo, goika emilioni eyemo nogota isano, nigo okomenterwa naende obuya bwa Avenues ekero bakomenteire stock eye iga mbari gogosaba ng'a obaakane immediately, ebagokoa amatuko gochakera amatuko atano na abere, amatuko ikomi na ane, amatuko emerongo etato, goika amatuko emerongo kianda, 90 days. Ngonya goteba ng'a 90 days ene emetienyi etato, Gaki neba ng'a duka yao gekoonia ng'ora ng'ora, tokonyora kwoonire estroke eye iga, kwarosirie chibesa chiabo kwabairaneiri, kwarosirie oboaita bwago naende kwegendereiri. Inki tokoomberia eng'ana eye iga? Ababwatani ba Avenues nobare ase chinsemo ao ao, nyakore chinsemo chia Kisii, nyakore chinsemo chia Nya Nyamira, Migori, Homa Bay, chinsemo chinde naki ekorora ng'a kwaumeranire nababwatani korwa Avenues, lakini onye torabaumera, Genda ase esimu yago obwate star 789 star 89 hash. Genda ase esimu yago obwate star 789 star 89 hash. Bakire esimu gwetire namba 0111133300. Genda ase esimu yago kwana na barabwo gwetera ase namba 0111133300. In fact gwetera ase enamba eyio nabo either nonye na amabori aria mobwate kabisa igoro y'obokoreri bwabo nabo mokobakera esime komanya ng'a eh ngosira ki oko kabisa ase enchera ya bene moranyare koba gokonyora gose mokonyora korwa ase bare. Avenues bachire koenekia korora ng'a onsi ngogoikera are buya ebinto buna bono biasarekire naende nkogororoka bire. Eduka ya Pick Uniforms and Sports Center nigo ekoroisia na koonia chiuniform chia KMTC, na buna omoibori obwate omwana KMTC gose oria otagete gosoa KMTC. Tarera Pick Uniform onyore uniform engiya ya KMTC ne chicollege ao ao ne chinyagitari. Egati ye chiuniform chiria bakoonia buna chioverall, chidust coat, chigobia, chianga chi'abateresa na echinde chinyinge. Pick Uniforms and Sports Center ngosona bare chianga chie chinyangi, chikwaya, ne chisukuru. Naende ngokora bare printing ye chianga ase chinchera ao ao buna embroidery, plotter, vinyl printing na screen printing. Inyora, eduka ya Pick Uniforms and Sports Center nigo babwate ebi bionsi ase rigori rire inse kegima ase wholesale erio oranyare goikeria. Pick Uniforms and Sports Center nigo egotoka ase enyomba ya Baraka ang'e na Shivling enyia. Ase amange, bakere esimi ase enamba 0720 398 360. Pick Uniforms, where quality meets efficiency. Radio Vuna 102.0 FM. Korwa Galilaya omochie obosongo ekaunti ya Kisii goika ekaunti ya Nyamira. Radio Vuna 102.0 FM tosesenigwe kera engaki. Anatenda aliyoniahidi, anatenda. Asema Bwana ayajua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya mema, siyo mabaya, ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote yeah. Hey. Asema Bwana ayajua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya mema, siyo mabaya, ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote. Anatenda, anatenda aliyoniahidi, anatenda. Yakoro kwa Gloria Mulira goteba ng'a anatenda Bwana, alitenda jana, atatenda leo pia, kesho atafanya nini? Lazima atatenda. Ingekera musinyenya sana. Thank you. Arangene na isano na mochede ko machomo tegeli chinsani ko bine bire chebono mambe. Good morning. Morobiri ne mambingi nduke the first lady. SMS line no 706102102 sekwenda sensemo ya Facebook live Radio Vona 102.0 FM kabisa ntegere ujumbe manyi gose no ntegere tasema mbia bono ega uko ndani uko ndani ya mpango by the way namone kirongo kwana ng'a uko ndani ya mpango basacha baito kabisa bantomeni tobatabire ng'a mwabere mwekwe murunkania segeka mwemurunkaniria segeka nakigekogera ngogoboria naki uko ndani ya mpango je uko ndani ya mpango Tabara kwenda kulenga first lady huu ni mpango gani uko nda, kwanza uko ndani ya mpango wanchama wategererie kabisa radio vuna 102.0 fm twachakirie mirubiri yogotegerera bantu basacha nakigekogera twaretire gintu tukoroka ng'a egituori kia basacha gose men's conference ekera chigokoreka omotinyo gatano na gatatu bumwaka oyo iga ekigioka kiganiri na bantu meni gocharo erigotegererwa eriogi riabo ebantu meni babere bagoitwa bantu meni babere bakounirigwa bantu meni babere bagokorigwa chigasi chindito ing'oko baegerera enkugu turi ng'abasu bacu babere empowered bantu mani ing'ogocha kuba empower barabwo ekene kemang'ana naki ekebonega radio vuna yachakire gokora mochomo otegerere qualifications chogo atendi ase geikara eke ne chinke sana ritang'ane goika otware miaka kumi na nane gochia igoro ritang'ane goika otware miaka kumi na nane gochia igoro nokwerikia ni chibesa chinsinini chishilingi just 500 lakini ochoe semia mangi omerere na ababwatani kabisa ababwatani babwata amange bagogosemia naki obwenderete komenya inkiubwenderete gokora ekero okorora kounererigwe chidalili chiokonererigwe nchire chicha amo na amang'ana nda amange ego ng'a egento giokogokora enekia ase eng'encho amabaga na amake sana enekia kwerikirie okogenda ase esimi yago lipa na mpesa epaybill obeke 552800 epaybill beka 552800 account number obeke 103103 account number obeke 103103 erikwenekia koranga kwibwatere ribaga asogoswa men's conference gose egetwori kia bagaka omorobiri gocha gokoreka omotinyo gatano na gatatu bwa omwaka oyo bagaka abagaka nabatenga nche nkobande egento tokoroka ng'i ambassador by the way okwegerera bantu mani kabisa hiyo lazima tutafanya hiyo lazima tutafanya kwelikire ono ng'anchere nkobori ng'aki je uko mpango mirongo ine na kenda manchomo otegerenga nchire tosoa saye ebere tosoa saye ense ase mambia bono iga manchomo otegerenga nchire tochakere korwa saye ense amage tochakere korwa saye ebiro baadaye togenda saye ense ng'anchire tochakere korwa saye ebiro amachomo otegerenga nchere nkomanying'a chitariki bune chiarero chitariki emirongo ebere neyemo omotinyo gatano mwaka gani first lady omwaka 2021 tegana koreta ng'ega iga omochomo otegereri chitariki bune chiarero chitariki emirongo ebere neyemo omotinyo gatano mwaka 21 2021 eti nacho chitariki oyo noro omotinyi nagotebete rituko rigoro ng'a ense ya kenya njachora tomosuba tomotang'ane kabisa buno omonachebi nomonene aiga kenya omo chief justice eti nachio chitariki omonchomo otegereri maega ya chief justice Martha Koome gochoro buno mosubati kabisa omotang'ani since ense chaka kugamba ng'anchire ntebebo ense ya kenya gocha gochoro mosubati kabisa mosubati omonene ase amang'ana y'ebigambiro kabisa gochoro it was for the first time ing'anchire ngotebing'erera rituko mosubati Martha Koome anyarete koba kagotianigwa anyarete koba gakoria chiira chigosoa bisi omoyo gokorekanete ase enyomba y'oburaya State House ase omochie Nairobi nigabete the first Kenyan female chief justice ongera kongore kabisa mosubati Martha Koome oyo genderete koragwekera boniga omanto motegerete okorwabo kabisa ng'anchire nkoira goika ase omwaka o 19 91 Eh, abwo tingoteba ng'a magi konyora kabisa buna oboke tarenge tarenge mbeo oboke tarenge maroba oboke tarenge makara eh, eki ngokwanera gase ng'encho omwaka o 90 by the way 1990 nabo ekonyarekana ng'a abange baiboirwe konyora lakini omwaka o 18 magi 18 iga konyora abanto abange barenge amarioki barenge chimbeo barenge amaraba lakini 1991 abange konyora twaiboirwe tata Ee bono, abange konyora twaiboirwe. Omwancho omotegerere ase engencho y'oborai obobe, omwancho omotegerere ase engencho y'okonyanyasa aba aban abanainchi, omwancho omotegerere ase engencho y'okoibera abanainchi. Ng'anchere ngotebie, omorai bw'ense ya Ethiopia, Oyio omanyekanete buna Mengishas Haile Mariam nigo anyarete koba gakoresign na agatamera exile ase eng'encho y'oborai obobe, ase eng'encho y'okounereria abanainchi, ase eng'encho y'okoibera eh, basanto ba ense egateba hapana, enough is enough. Abanto bagateba enough is enough. Egege kabisa nigo abanto b'ense batenenete egateba ng'a mm sasa hii lazima tufanye nini? Lazima uongozi utarudi kwetu. Naki kiairete omorai kabisa omorai bw'ense ya Ethiopia Mengisha Haile Mariam akanyara koba gakoresign goika agatamera ense ya exile. Ee, nabo oborayi obo bokobao igo muna chitariki buna echia rero 21 motenyi o gatano omwaka o 1991 morai bwa ense eyio naresaineti agatamera ense eng'ao agatamera ense eng'ao timanyeti nki atakoberera ase eng'encho nere otorobanirie ense Omochie omotegereri tokorwa kabisa ng'a nchire togende ase aye ense ng'a nchire togende ase amang'ana y'ense. Omochie omotegereri, timaeti ninki gekobera eng'ana y'okoboyia, timaeti nki abange moko eh, rosia amatanga ao rakini. Mage, rosia amatanga ao kore moyo, hee, rosia amatanga ao. Inki gekogera ngogotebia iga? Omosubati oyomo korwa Uganda, obwate emiaka emia eyemo, 100 years. Ee bono, omosubati oyo nigo agosira abange, magega yaye gwekunyera embera yaye, magega yaye kwerigeria chibonde, magega yaye kabisa koreta chibonde. Abande omosubati okorokwa ng'a Dorothy Ntale, eh, Nantale, Dorothy Nantale nigo abwate emiaka emia eyemo, eh, nigo akorokwa ase ekenyoro kia Bulasana, ime y'ense ya Uganda. Iga agoteba iga, Sometimes omanyete abanto mbare bakounereria abande, nabo ekonyarekana riria nararire omonto okoretwe ache gokunywa oboina bwane asabe chibesa chinyinge, nabo ekonyarekana riria nara nararire abanto bange gocha gokunywa oboina bwane. Bono inche tiga ng'ende ndigie chibundi, akarigia chibundi chibwate obomanyi boisaine, obomanyi bwa ekerengo kia igoro, naende chibundi chitari gosaba besa chinyinge, aerorere ere omonyene kabisa, buna enyomba yaye ya kare na kare, enyomba yaye agocha komenya mirere, ekorosigwa tata. Omosubati one nigo akoresa goteba ng'a, Inche goika nshuhudie enyomba yane eye ngocha komenya ase obogima bwane, igaa nonkobeire emiaka emenge compared to ne chinyomba echi moroche igaa chiagachire chigaa chipermanent, moroche chinyomba chiamaraba, moroche chinyomba chiamabati, echi ne chinyomba togweta to, lakini enyomba eria ngocha kobera milele. Goika nyeagache omonto omotegereri, ng'a nchere ngotebie ng'a omosubati okorokwa ng'a Dorothy nigo agachete arosetie oboina bwaye, akaborosia ekeene ki'amang'ana naye gokumia. Obo noboina omosubati abegete tiles, abegete esimiti akabeka kera egento keria keganeire kabisa, oboina bokorosigwa. Lakini kwa kweli oise korigereria enyomba amenyete, nenyomba y'amaraba. Tindateba ng'a enyomba y'amaraba nembe, lakini rende abanto bakamoboria iga, Aye Dorothy, inki gekogera oko oko ogo take time, inki okoirera chinsa chiao chinyinge kabisa koroseria enyomba yao kabisa oboina bwago, inki okoboroseria kobera obuya iga? Kw'enyomba omenyete rora buna ere. Akamanya kobotebi enyomba eyio ase oboike tomenyete oo temporary. Ase oboike tomenyete temporary. Lakini iga enyomba oboina obo bwane nkorosia, iga iga noo ngocha komenya, noo nkogundera, noo ntaboke ndigererie, tiga oboina bwane bobe bororokane na ata kama utachukua siku ngapi, neba namatuko arenge bokoira kwagachwa, karicha ndore bwabeire machegini. Nabo ntagete igo. Eng'anchero moche montegere ngote ng'a Dorothy nigo agotebia abanto b'ekenyoro kiaye, abaete warning akabatebia iga, Gese inche niagacheire, ee bono, chibesa chiria chi'omochango, omochango one ekero ngokwa mo- mwa- mobwate emeroberi y'ogochanga, ntagete mochake gochanga bono iga mondetere. Ee bono, nabatebetie abamenyi b'ekenyoro eke akabatebia ng'a chibesa chiria mo- mo- mogochangira omonto ekero akure atarochi, ntagete bono mobeke rikondo, Mobeke amakondo emete igoro, mobeke motenenie chigari, morete ebitonga kabisa ne chinteru mobeke igaa, monchangere chibesa chiria mondetere. In fact nabatete abanyakenyoro igo, agateba omwancho omotigere egento kende nkeri ng'a ogorire esanduki, esanduku ogocha komoenia, esanduku eye iga agocha koyereta. Iga atagete akore omoyega omonene, omoyega okobwaterania rituko riaye ri'okoiborwa, achenge ng'a okorire emeroberio yaye y'amatanga. 0785102102 Rosie matanga okore moyo ama namna gani bona Magi. Eh. Inspector magosema echamirire. Yesu nisibegeta. Omosubati ebirenge riabwate nebiya. Eh. Manya enyomba eye nogochia koba emiaka emenge. Eh. Bono inche eki narakarore, nonya ninche nenkuru nabwate, eki nakorosia enyomba eyio, ekogera bono omonto nabo okonyora abwate enyomba ye rigena, ekero akure obekwe ebitacho igoro, amariba ayio korwa amato ime, amariba asoa monwe, bono netagete ase enyomba eria ogochia komenya amatuko ayio onsi bono aria oramenye buya. Enyomba yarosigwe buya, lakini inche togocha twabekwa amariba igoro, nonya inche korakwebanga ande. Lakini nisibegete naki oramenye ne esanduku yao nyomba tata. Esanduki yao tindikoreta, okoraariganie aria esanduki yao batigara barabwo mbasinywe. Buna. Eh, Magi. Eh. Naende bwakire. Eh, bwakire. Inche ndoche okobanga amatanga aye tari bobe. Eh. Ekiagera emiaka oroche abwate emia moja. Lakini bono baka chibesa chi'ekenyoro otebire achangirwe egwe. Bono tiga bamwana korisia engencho okorire, ekiagera kende nkeri bagocha kogara amateiyo bagocha gokora. Bono abagocha gotigara rende ande ake, naki bagocha koragira barabwo abageni bagocha inka? Bono ngose amatanga ayio nayaye? Bono omanyete chibesa echi chigochangwa chigochangwa kwa niaba yaye. Nachio babangete gocha koria gose tiga ere nere arie akere pore, bamoe pore yaye arie, agokwa agende agende smart. Iga achangerwe chibesa aegwe. Moroche magi? Ee. Omanyete oise korigereria amatanga amange oyio kwansa are buya ere kweroseria enyomba yaye. Abanto bakare kong'usanana ng'a ng'aki togokora togore esanduku, ng'aki togokora amatanga aya. Bono inwe egarama akobakeeria. Kobundisa abanto manya ng'a emechie eye momenyete eye ngoyetiga more, ase mogochia komenya permanent, na abwo ase akogenda, buna abatebetie. Ai namakong'u buna. Era buna radio. Eh. Ase magi bwakire. Bwakire. Ogose Douglas Mochimbe mosoti ya Catholic Paramati. Monto togwekorera amatanga kore moyo. Eh. Ya ya igo mbobe mbianya koba igo. Eh. Goika orue omanye gokorera amatanga tari aye ogwekorera kore moyo yasirete. Enkiagusirera gese atete kogusueria abanyakenyoro emeremo tata. Yaya okwo nkori kogusui. Eh. Amatanga ogokorerwa ekero kwarure otari aye ogwekore nogosueria ekenyoro oyio osirire. Gwa buna. Aro omanye bwakire. Bwakire. Omotokoro bwe rigeri ria baba. Eh. Ah, nakumiri sana nyo. Ah, buna. Baba. Eh. Ritang'ani ntareba. Eh. Director Munyancha nkomoriginde sana sana arigie enamba yane ang'akere narigirie eyaye tindi konyenyora mpaka igoro natomete omonto amorigie taracha tamonyoreti. Okay. Alafu bono omochatara. Eh. Omosubati oyio tabwati mamocho. Eh. Aiga akorosia ebinto biaye boronge abande mbaroranyore bagokora bwoye nogochaya bachie komo komoeni no na namatarau. Eh. Bono ere aroche tiga nyeroserie ebinto biane, egento kerokio ndatebe, omochango iga are gotiga okire igo, oche ogore esanduki. Lakini amang'ana okobeka esanduki nyomba, abwo noo agwa abwate amamocho. Lakini amang'ana okorosia omwaye eria ya kare na kare, inche tindochi mamocho are abwo buna oyominto atebe ng'a kero kende nabo orabekwu ama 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 emegoko ogosoa gochia monwe oyonde ogosoa gochia chimioro. Inche ndoche ng'a abwo mbuya are enyomba ero nabo okorosia, enya koba bono abanto mbuya bakorosia banya koganya. Gwa, nse nenkong'u. Eye Vuna FM 102.0 Radio Toronto. Ekeminero. Aya namang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu korwa chinkonko inye chi'ense ime ya Radio Vuna. Omwancho omotegereri yaragire ense eyemo yabo na mambia amang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu korwa Radio Vuna 102.0 FM korende ritang'ani tiango omanye ase enchera y'obweng'e. Omokonyi bw'ekiama gia Jubilee Fred Matiang'i oganeiri ogotuguterwa kw'omoswada bwe chibese bw'omwaka oyo. Oborai ase ekaunti ya Kisii nobobe naboigo esector y'obochenu nigo yairanire ense otebire omo-MC o Ichuni Wycliffe Siocha. Omorai bw'ense Daktari William Ruto okorire etaro yaye amatuko abere ase ense ya Kazakhstan. Ase ayio amo nayande amange sang'ana inche okomwani komanya erieta riane Abraham Ong'uti. Omokonyi bw'ekiama gia Jubilee Fred Matiang'i nigo bono aganirie nabo okoboria Abakenya gotugutera are omoswada bwe chibesa bw'omwaka oyo bwe chibibere emerongo ebere na isano emo ase keria ate nigo obwate amang'ana arache komenta oborito gochia ase Omokenya chingaki obogima bore igoro ime y'ense ya Kenya. Matiang'i oyemochirie eserekari ya Kenya Kwanza ase ogotwara ebitamero ebinge ase ogotaikerania amagani y'oborai ase boigo atebire ekiama gia Jubilee Nigo keraeneke kiabwatanire n'Abakenya ase okoraga ekiara na kogikeria amamocho aria eserekari ya Kenya Kwanza egendererete goikerania. Maybe somebody should give award this government or record them in the Guinness Book of World Records for being the government that has generated the most excuses to govern. Oh, we inherited empty coffers. Oh, it is Uhuru. Oh, it was Raila and Azimio. Oh, it is who. I mean, it's someone else is to blame their own failure to manage the country. Hiyo ndiyo shida. Tunawaheshimu kama viongozi wetu. Wakati umefika, if they did not see this danger, wakati umefika wa kufanya mjadala. Lakini sisi kama chama cha Jubilee ndio wa kwanza kusema tunajiunga na Wakenya wengine kukataa Finance Bill 2026, reject Finance Bill 2026. Ukiangalia yale ambayo yako kwa hiyo Finance Bill, unashangaa tutaishi wapi na tutaenda wapi. The cost of living is already unbearable for many Kenyan workers. Sijui kama kuna mfanyakazi Kenya hii ambaye anatarajia ama anatazamia kupata payslip. Maisha ya kufanya kazi nchi sasa imekuwa kama ni utumwa. It is, it's slavery. And Kenyan workers are paying every day over taxation. Na ukweli ni kwamba hii serikali imetoka kwa mpango wa IMF program. Why did they get out of the IMF program? Kwa sababu wamekataa audit. Omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati nigo aumeranete nabaonchoreria b'ekaunti ya Kisii erio gokwanera chinchera chi'ogochia ogoonchoreria omochie oyio na koyokora koba omochie omonene gose esiti ase amatuko are bosio. Negeikaro giakorekanete ase ATC na gokwana egekero ekio omogavana otogirie okobwatana kwaye na omorai bw'ense William Ruto ase keria atebire kwaretire amagenderero amanene ime y'ekaunti ya Kisii. Simba boigo nigo amochirie baria bakogikeria okobwatana kwaye na omorai bw'ense ase atebire inere enchera eyemo y'okoagacha ekaunti ya Kisii ande nase ogoikerania emeroberio ao y'amagenderero naboigo gokonya abamenyi b'ekaunti ya Kisii. Uchafu kama ni makaratasi weka kando, kama ni chupa ziweke kando, ndiposa ikuwe kazi rahisi hapa. Lakini nimeamua kwa sababu kuna watu hata tuwaimbie kivipi, tuwahubirie namna gani, inaingia inafanya nini, watahakikisha town hakuna karatasi inaangushwa, hakuna uchafu unawekwa, town yetu ikuwe safi. Pia kuna wave inakuja Kisii, kuna wave inakuja, na hii wave inakuja, lazima mtasimama nyuma ya mtu fulani, hata kama hujafanya kazi. Simba wachana kufanya kitu yoyote, wewe kuja uingie nyuma ya kijana wenu, tutapigia wewe kura. Wachana na mambo ya maziwa, wachana na mambo ya barabara. Wacha niulize, niwache kufanya kazi tigagokorega asi gosentene na mumromi ntupaka omwelio turatiga mang'ana aya. Ni watu wa United Opposition, if you are true to your word, pea huyo ndugu yetu flag bearer, uone ni wazimu peke yake ambaye atapigia huyo jamaa hapa Kisii. Lakini nataka niwaulize nyinyi, emoroche nkora na mang'ana Ruto, ngojee kijana wetu kwa sababu atakuwa rais siku ambayo hatujui. Omorai bw'ense omosike William Ruto nigo akorire etaro yaye amatuko abere gwe ase ensemo y'ense ya Kazakhstan ase enegetio okobwaterana nawe okobekwa gwesei kwa maigwana atano atato yokobwaterana na gokinia obonchore gati ya chinse echo ibere gokwana amagega yogokora egeikaro na omorai bw'ense eywo Kassim Jamaat Takayev Ruto otebire babekire okoigwana gwokonyora ogosira ase chinsemo ao buna ensemo y'amabuta oboremi obosombe amo na amang'ana y'ekerero. Ase boigo aenekiri buna nigo chinse echi ibere chibwate obosani obonene obwo boragenderere gochia ase amatuko are mosio. The meeting we met in 2023 in uh, New York became a starting point for us to build on the relationship between our two countries established in 1993. Your decision, Mr. President, to have a resident ambassador in Nairobi underscores the importance you and your government attaches to the relationship between Astana, Kazakhstan, and Nairobi and Kenya. I want to assure you that my visit here is deliberate and intentional to elevate the relationship between our two countries, to build on the relationship that already exists, the trade and investment opportunities that are already underway between our two countries. To establish Nairobi as a strategic base for its operations on the continent while utilizing the ports of Mombasa and Lamu. We also discussed the issue of delivering Kenyan products to Eurasian countries via Kazakhstan. The two leaders Omo MCA bwe ward ya Ichuni Wycliffe Siocha oboigo oimanyekante buna embande nigo amochirie omogavana bwe county ya Kisii Simba Arati ase okobangaisa abakori emeremo be county eyio amo na aba MCA abwo bakogenda mamincha y'oborai bwaye chingaki arure okoboria gochia ase abarai bande be county eyio gotiga gotumekwa boigo nigo arure okoboria gochia ase omogusii komosira Daktari Fred Matiang'i ase eganga yaye yogochia korigia ekerogo ki'oborai bwense ase obochori obonene bw'omwaka ogocha. Omwana bw'Arati aye kera omonto okorora nomoibi, lakini omoibi bono iga toroche torigereretie iga baka nonya onde bwensi aragotebie ng'a ore omoibi bono iga ase ekaunti yaito ore omonto omobe pi oria omogusia atebete ng'a taganie korora ensembe y'abande koraba naye. Nekero okorora omo-MC onde bwensi akodiva naye ekebirengererio gose korengereria gose mwakora ebinto kwarora ng'a binto ebi mbiri kogenda boronge, aye omwana bw'Arati nigo gwachaka kominyokia aba-MC, gwachaka kobangaisha onde bwensi neba ne staff, Gwachaka komominyokia gotumeka chiguni. Lakini nintete goteba ng'a chingaki chiao chierire, omogusii bono gochia motwe na bono iga twateba ng'a ntori gotumeka anymore. Tebi nkosaba omogusii oito twensi pi ase twabete ng'a bono tiga tosibere borere naende tosoke ntori kogosu because twensi noo toiboire gusii iga iga tiga twensi bono tobere magega ya omogaka okorwa ng'a nere Fred Okengo Matiang'i naende goika tomorwane ase esegi ere gochia motwe iga iga yokorigia ekerogo kiaye kiobopresident. Inche nateba tinteti gotumeka mono goetania iga iga ng'a because ekero Matiang'i are gocha intwe twarorete ng'a ene ki Matiang'i taika bosongo. Inche natebire tintageti gotumeka anymore, aande ngotebia omogaka Matiang'i ng'a mbuya mono ase eng'encho ekere namotebia ng'a natumekire bobe nainche nintagete koirana anga, omogaka Matiang'i nigo antebeti ng'a omwana one inchuo. Boigo Siocha nigo agosirie oborai bwa Simba ase esekta y'obochenu ase keria atebire nigo yairanirigwe magega gekobwakanigwa amatuko abwo kare ase atebire amariogo taiyo ase chinyagitari chi'ekaunti eyio naboigo ogotakanwa kw'abakoreri b'obochenu ase ekaunti ya Kisii. Siocha boigo nigo amentete buna nonye magega y'ebunge y'ekaunti eyio goetia chibese chi'okorikwa kw'abakoreria b'obochenu na abalimu ba nasari tibararikwa goika bono. While the governor's incompetency has dwindled the, the county's growth prospect, it is sad that our healthy sector, which was once a regional pride, is now on its knees. We have had a massive exodus of doctors, consultants, and nurses to other counties. Our hospitals are understaffed. This mess, and they go for months without pay, and there is no medicine in our healthy facilities. A classical example is uh, where I was just recently, about 2 days ago, KTRH, where we don't have even consultants, we don't have doctors, we don't have medicine, and those even nurses who are just there putting a fake smile have not been paid for months now, extending even up at us to more than 3 months. Instead of handling this mess, the governor hides behind the cameras through stage managed feasts to our facilities to fool our people that our health facilities are working. Unknown to many, the county assembly appropriated money for employment of health workers and ECD teachers at the beginning of this financial year. Unfortunately, 11 months down the line, they have not been employed. 102.0 FM. Ekeene omwancho omotegeni ogenderete gotegerera amang'ana amaya korwa Radio Vuna nabo okobwatia emeremo yaito goetera www.radiovuna.co.ke gose goetera ase emetandao yaito ase omotandao oria o Facebook, omotandao bwa X boigo omanyekanete buna Twitter, naboigo ase omotandao YouTube at Radio Vuna 102.0 FM. Omowaziri omokoro na bw'obonchoreria naboigo omoroberia bw'egeuchumi bw'omoraia bw'ense omosike William Ruto Adan Mohamed nigo atianetigwe buna omokamishna omonene bw'ekeombe keria ki'ogosangereria ebango ime y'ense kia KRA ase akoira ribaga riaye Humphrey Watanga magega y'okomoraria okorarigwa korwa ase omowaziri bw'ekeancha gi'eserekari John Mbadi ase egazeti y'eserekari asaenekeirie abakenya buna nigo arachie kwororobia ogoakana kw'ebango naboigo nechibesa chiria chigoakanwa Chingaki chi'okobwatia amachiko y'okorua ebango ime y'ense nigo agosoa abise ase egeka ki'emiaka etato, chingaki eserekari ere eroberetie gochia gosangereria ebango enene eria rikogendereria emeroberio ao y'eserekari ime y'ense. Adan Abdullah Mohamed, having been appointed as the Commissioner General of the Kenya Revenue Authority, a modern revenue administration system must be more than just collecting taxes. It must support economic growth, facilitate trade and enterprise, and above all, it must deliver services that are efficient, fair, transparent, and predictable. And to all our other stakeholders, I assure you that KRA renews its commitment to constructive engagement. You will see me more on the road and the place of work, stronger partnership that we need to build, and continuous improvement in service delivery by this very critical institution. Kenya has the highest penetration of mobile money in the world. Mobile wallets have now surpassed traditional banking to become the central nervous system of our nation's economy. And therefore, we, KRA, are transforming our systems to be fit for purpose. Ekeombe ki'obochenu ense engima kia WHO kiagosereria ogwateka kw'oborwaire ase ensemo ya Central Africa. Ase ekeombe ekio giatebire buna nigo ebikore bi'okoranda kw'oborwaire bwa Ebola nigo bikageire komenta ase biagosereria obochenu ase orogongo rwa Africa. Abobisa abwo nigo batebire Ebola nigo yabeire egekoranda ase egeka gie chiiki gotari komanyekana ase chiamate ase ense ya Democratic Republic of Congo chiatigaire chire nobwoba ase nonye nabo ense ya Uganda nigo yaenekirie ebikore ebio bia Ebola ase omochie o Kampala Ase bono ense ya Kenya na eria ya Rwanda chire maiso gotanga okoranda kw'oborwaire obwo gochia ase chinse chiabo. There are several factors that warrant serious concern about the potential for further spread and further deaths. First, beyond the confirmed cases, there are almost 600 suspected cases and 139 suspected deaths. Wakati ya kwanza kwanza tulijua kama magonjwa ya Ebola ime, imekwisha, lakini tena sai tunakuwa surpris ndani ya mji yetu ya Goma magonjwa ile ya Ebola tena inajitokeza. Tunaomba kwa wakuu watusaidie Ebola isitumalize. Omwancho omotegereri chiabutokire chiteka ikomi na inye igoro y'ensemo ya bono mambia, agwo nongokorera omoerio bw'amang'ana amayia ase enchera y'oboikanu korwa Radio Vuna 102.3 FM, genda gotegereri inde rw'esemia kwemanya na bwekwa egokia erieta riane Abraham Ong'uti. Oyio noro omwerio bw'amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Eye buna FM. Vuna e, vuna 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 FM. Vuna e, vuna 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 FM. Ase bibindi bia. Vuna FM. Asamatera mayai. 102.0. Asamaranga mayai. Tosese niwe kerengaki. Abararia baya. Nobosemi obuya namang'ana amaya. 102.0 FM. Vuna FM torusia. Tobuna ekeminero. Oyo nomobayeno bw'erituko buna okoretwa asore na Radio Vuna. Ng'ombe tichiri muma, na mochiurwa ogokwa ee, tichiri muma ko nemechie torarorere. Ng'ombe tichiri muma, na mochiurwa ogokwa ee, tichiri muma ko nemechie torarorere. Omonto okoiba chiombe nigo chikomokonya ase okonyora amaberoka. Abana baye nabo bakoriera amabere aria, erio baterera na gotwara emebere emiya. Korende oria ochiurwa, ere nabo agotigara ochandegete amo neamate yaye, korende chiombe echio tichiri mwando ase omochie oria. Tichigokonya mochie ase okoyesobokia, chigokonya mochie ase okoyokinia. Abana mbagotigerwa ng'ombe echio chibakonye ase okobatenenkia, ase engencho nigo chire chiombe chi'oboibi. Igo ebinto bi'oboibi mbire nemechando yaye. Ee nabo oraibe rero kegokonye ase gete ase ake, lakini ase efamiri yao, ase omochie oo, Nkegogokonya igo kerago ase ogokoigotia ase enda yao ase rituko riria. Tiga tosike ebinto bi'abanto, totige koiba ebinto bi'abanto, ekagera omogusia agateba iga, Ng'ombe tichiri muma, na mochiurwa, ogokwa ee tichiri muma, ko nemechie torarorere. Ase omobayeno bwe rituko, ime ya Radio Vuna eria Nendoke Thomas Ombu nobotegeri obuya, omonguru oyio sesenigwa. Radio Vuna 102.0 FM. Ngoria ore esukuru engiya ase omwana ogo omonyaroka arasome grade 10, St Alois Milimani Senior Girls Matibo nekwariganetie. Esukuru eye nigo ebwate abalimu babwate obomanyi bwa igoro, omoroberio o CBE okobwatigwa boikeranu na bionsi biabekirwe aroro goikerania amasomo a STEM na Social Sciences, chinyomba chingiya chi'oboraro yaani boarding section. Eyuniform y'omwana ogo nigo okoegwa bosa, toiba mbanyore amaigerio y'edini. Esukuru eye nigo egotoka Matibo ang'e chikilomita inye korwa Masimba, ne chikilomita isano ibere korwa Keroka. Ayerera ayerera, obwatere omwana ogo o grade 10 ribaga ase St Alois Milimani Senior Girls School. Kumbuka mazingira ni bora, ni boarding na wanafunzi wa dini. Ase amange, aka esimi ase enamba 0724 48 1642, 0724 48 1642. St Alois Milimani Senior Girls School. Strive for excellence. Perfect. Rocky Driving School nakoranyora amasomo y'obogende chigari gochakera class A2, A3, B1, B2 light vehicle automatic, B3 professional, C1 light trucks, CE a heavy trucks, D1 ye chigari chia PSV chiokobogoria abanto ikomi na bane, D2 na D3 ye chibasi. Boigo mbabwate amasomo y'ekerasi kia F ase abanto bare noborema, ne chikosi chinke buna PCD, P-Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid nechinde chinyinge. Rocky Driving School ebanchire na NTSA korwa obokoreri bw'amasomo amaya kera rituko. Ime y'omochie o Bosongo batarire ase amagacho a Market Plaza, Nyakoe, Kioge Junction, Ogembo banyore chimita emia eyemo korwa ebara ya Mosura, Nyamira ebara ase amagacho a Manga, Sama Petrol Station na Kilgoris Town mbareo. Inyora mbabwate ofa ase baria bakorire Form 4. Baakere esimi ase enamba 0723 803 503, 0723 803 503. Rocky Driving School, safe driving is our top priority. Enyagitari ya Nairobi Family and Maternity nigo yakwariganirie ase okorengwa kwa bosa ase amarwaire buna fistula na urogynecology. Inyora nigo bakorenga kera rituko gochakera etariki eyemo goika emerongo ebere na ibere chi'omotienyi oyo. Inchuo orengwe nabanyagitari babwate obomanyi bwa igoro mono korwa chinse chia isiko, naboigo abanyagitari baito. Boigo ntorenge laparoscopy ase amarwaire buna cyst, fibroid, hysterectomy na amarwaire onsi y'abasubati. Inyora ngwanchera bare ekadi ya SHA. Ase amange banyore Kisii, epaara ya Kisii Nyatieko, gose nabo okobarikera riuko ase info at nairobifamilyhospitals dot org. Baakere esimi ase enamba 0711 526 162 gose 0704 760 443. The Nairobi Family and Maternity Hospitals, because your health matters. Radio Vuna. Radio Vuna. Minto mwenye getinge rituko riria nchire rire rikwayirira rikominyoka omotinyo gatano na gatatu omwaka oyo 2026 mm, egeturi ki'abasacha men's conference Inee, aye nomosacha? Twakwariganirie oche tosangamo ase omoyega o bene o Men's Conference. Ase toranyore ribaga ri'ogokwanera amakong'u togwetera buna abasacha, okoagachana chinkoro, konyora obosemia bwa bene korwa ase abamanyi, naboigo konyora esegeto y'obogima. Eri neribaga ri'ogwesomia, kobwenigwa kebirengererio, gokina kemoika naboigo koagachwa buna omosacha bw'ekeene. Ebesa y'okwerikia ne chishilingi chimisano chioka. Akana goetera epaybill number 552800. Eaccount number nigo ere 103103. Enekia erieta Radio Vuna. Tobaisa kogosa ribaga eri ri'engencho ri'ogochenchia obogima bwao. Omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo 2026. Erikie mapema. Radio Vuna, tosesenigwe kera engaki. Radio Vuna 102.0 FM. Yenkobera korasa buna bono ekoraranye Yenkobera goita buna bono eh. Yenkobera korasa buna bona yomugaka Yenkobera goita ngayorache Moitabere Yeso buna bono yomito Moitabere Yeso kore moyo Moitabere Yeso igarero yomito Moitabere Yeso agotorie Yeng'itera koroma buna bono okogoro Yeng'itera koroma buna bono eh. Yeng'itera koroma buna bono okwosire Yeng'itera koroma ng'ayorabe Moitabere Yeso buna bono yominto Moitabere Yeso kore moyo Moitabere Yeso igarero yominto Moitabere Yeso agotorie Echamba chera komiga buna bono ebigoti Echamba chera komiga buna bono eh. Echamba chera komiga buna bono egoite pi Echamba chera komiga ng'ayorache Moitabere Yeso buna bono yominto Moitabere Yeso kore moyo Moitabere Yeso igarero yominto Moitabere Yeso agotorie Amoro yara koroga buna bono botuko Amoro yara koroga buna bono Amoro yara koroga buna bono okwosire Amoro yara koroga ng'ayorache Moitabere Yeso buna bono yominto Moitabere Yeso kore moyo Moitabere Yeso igarero yominto Moitabere Yeso agotorie Okimwera goita buna bono omosae Okimwera goita buna bono Okimwera goita buna bono yomogaka Okimwera goita ng'ayorache Moitabere Yeso buna bono yomito Moitabere Yeso kore moyo Moitabere Yeso igarero yomito Moitabere Yeso agotorie Endwariera goita buna bono yomito Endwariera goita buna bono eh. Endwariera goita buna bona yo Yesu kwena enene eng'itira kuruma buna bono nkayorabe eh? Wanajaribu kukueleza kwamba kwa kweli aikara onchoreria kidogo eh, TBT hashtag TBT Thursday mirongo ibiri na isano na biro mancho motegererie chideka cheminchiriga ensane yemo yabono mambe kwanyorera mang'ana majesi nchira eri yoboe kerano karibu sana kama kawaida yene ntunda togosanga naye kabisa sijui unanisikiliza ukiwa wapi eh? lero ga mwembe garilaya erikaenenete kianda giekomitata erikaenenete mage the fact is gosobo maene mbolinga kwa kweli tindo ochikende nonyene kemoa tata kioborabo sijui venye uko aliko namna gani lakini umotegereri nkunyo gukurira nkunyo gotebenga ki uko mpango norasomoroberio uko mpango na ndiri muntu rarokomboringa mpango gani magi kuna mtu ataniuliza mpango gani by the way saa tatu nitahitaji kujua kwamba ni akina nani wale wameingia kwenye mpango mpango ni bono radio vuna kabisa yachire gotegerera ogire mosacha kabisa eri radio vuna yanchire gotegerera eh, eri ogire monto mani radio vuna yanchire gwempower monto mani inkikeri eh, gekogera ayetobo mobwatani kabisa eh, kabisa somorobero yoiga eh, omens conference omorobero orakoreka chitariki gose omorobero orakoreka omotinyo gatano na gatato omwaka oyo iga oyo omanyekanete buna egetore kia abasacha egituri kia abasacha aye kwerikirie ino okwerikia rahisi sana number one nagotebia goika otware miaka kumi na nane gochia igoro secondly eh, okwerikie gwoka registration fee it is just 500 shillings chimisano chioka lakini ochonyora amanene oesemia mango manye naki abasacha naki babwenerete kabisa na barabwo korwanirira aki yabo ino nabo ekonyarekana ebinto mbire bigokoreka eh, lakini ase eng'encho yogotamanya aye kwamanya nchera ki o tomanyeti nchera ki obwenerete kobwate naki bono radio bona yachire koa maigerie komanyia kabisa ing'a nki ekero obwenerete gokora nchera ki eriogire omonto mosacha ribwenerete gokora ki ribwenerete koigwekana you know basubati na nabatebire ng'a by the way inche ni ambassador kabisa mimi ntakuwa ambassador na mono bokoenekia korora ng'a abanto basacha eriogi riabo riaigwekanire sasa nyie mtaniletisha chini basi mutanileti mutanileti down surely bantu basubati iga bono nokobwaterana kore onye kobwata omwana omomura kabisa enekia korora ng'a bweriekire ase omorobero oyo iga mwakarere chimisano eri koenekia korora ng'a oesoire bwe registry eri ng'a chitariki echi gose omotinyi oko goika ogatano na gatato omwana anyore amerire nki abwenerete gokora abanto basubati iga notokobwaterana koenekia korora ng'a twasirire abagaka baito Onye omogaka ore emero chilingi chire chimia ibere, momentere, gose onye gokwerwa mwakanere chionsi, enekia korora ng'a kwamwakaneire, erio ng'a chitariki echi gose omotienyi ogo goika ogatano na gatato anyare koba gakonyora amaigerio, erio ng'a abagaka baito mbanya koba bagofinyiliwa kabisa. Naki nagotebire ng'a si saa tatu ikifika tutazungumza na wewe nijue na ni nani yule amejisajili. Ng'o oria bwebwateranire kabisa, na ng'o oria bwerure koenekia korora ng'a ngochi gosemigwa are goetera ase omorobero oyo iga bw'egetwori ki'abasacha. Oyo nomorobero tafadhali otamisie. Magi, noinche neba nomosubati inde kabisa nimbwate obote, nimbwate ekera, ninganeti gwatende. Ase eng'encho ng'a kwa kweli tunahitaji kuempower abanto basacha bamanye ng'a kwa kweli nabarabwo mbakorora ng'a twabatigire maega. Egento giokogokora okogenda ase esimu yao kweregister, genda ase esimu yago lipa na mpesa, epaybill beka 5 5 2800 okogenda ase esimu yao kabisa epaybill eh, gose lipa na mpesa epaybill beka 5 5 2800 account number beka 103 103 103 103 by the way kanga buna bono mambika mwabekire Kang'a saisi mobegete juu nokero ogoteba ng'a omotienyi one ane nkare, ng'a ng'are, eh, tiga ngotebie ekeene ki'amang'ana. Nabo okonya gotwara obwo obworo iga, obworo ng'a omotienyi one ane kaa, oyo nomotienyi o gatano. Omotienyi one ane mambia ende, aye onye kobwate akamia tano akwo oroche naki, akamia tano aka bono nki nkoenda kogora. Aye kare akabeka iga abwo so that ng'a onya kwegusueria egurube, omotienyi one ane aye ore sorted. Aye oganyete chitariki ng'a tuna tunaenda wapi? Tarehe gani? Tunakaa wapi? Tunapatana wapi? Aye oche onyore amaigerio. Naki ngogosegeta ase mambia bono iga ng'a eneke kwerikire kabisa, erio onyare koba gokoesonani gose gokwebwaterania nomoroberi oyo iga bw'egetore ki'abasacha, koeneki okora ng'a kwaemanyire, kwanyorire obosemia, gwasemigwe. Monto mosacha obeire empowered. Na mono ekero tokorigereria amakiaya, abasacha bakwemurungania ng'a magi mwatosiekereire isiko. Hapo tuko sawa? 0785102102 motegera litiganda igwa kabisa sobogete kurwa sema mbia bono iga eh, sijuko hali iko namna gani vuna radio halo Erafuna radio eh akimagi bwakira bwo mwana ominto mbiyora bwo biyande kabisa ai kwa gwatire Douglas mukindo ka mafurati ya Catholic paramata ndi konde kenda sete ko rero mugasko yo ndiratonga eh naonde lika abo nongo nyakorie bitocha engiki bitoche kiboda giokoribo naye abo no maite gesukari gikatobera omote igoro eh bono nachi gogetia kiranya gionsi ekebete amatoka abono de giogasimegete nakibona amatoka akunya gotobega tata amatoko maite ekero obegete egento ekenge eh okonyora ekero ororo rioka eh bono bono ase obweng'e ndikonda ngonya gwota manya gosoka gochi mogondo baadaye baadaye ekero yakamokire yatwete ogotwa eh bono iga iga omong'ina naraire omong'ina bosori maraga ah pole aepure marinjera rogoro iga iga bono maete tori gatigati ya ebambegete gatigati kia ensemo nkaba gati epure ekaba korora omong'ina oibo ayere rogoro aa mhm nabaraire bono timati gose nong'onche ntome ng'ara gochiaria ase abana baye abachuko na Rafael Maraga amo na Abuga amo na Siriba asante bono tiga nde bose ababokire bono mambia mhm Julius yagwata kuru kinene esikimu nereti kama amo na omong'ina tisionso amo na omwana enchunga esima gotoka na digitia kiwanya makoro tina kimunda mhm amo na Cornelius yachuka na Samson onde waria moni amo na mogaka ku Gabriel Mugaka akiokubatebia bonsi pingo batebie mambia ngiama no mumuro omong'aini ase ategererete bono mambia asante dagia karige sukari keo pole pole vona radio eh bwakire mochokoro bwerigeria aba bakuru bagende karibu sana dae nomuyo twanchire twabokire bono mambi eh kweli kumwakira ng'ambia mono togochi gokora ewiki iga rero na aramisi eh twakurire amashabiki onsi pi asoe emeye mambi ngiya omonto tagosobeka abanto twendi abanto toreraine na abange mani eh kweli kama mbatano tiga tugende kila mtu apate nafasi kero omonto anyoreire ribaga asoime na abange tore onye mbatano mbatano tiagobeka abanto mia eh kweli asante notora asante vona radio Una radio magena ke bwakire eh bwakire Gilbert nagokire kugwatakire batire kere kugothia sikanakusanĩirie mambengia asante Sara kurunyanchi oboke bwenkoro ana moranga suguta musumba Justin Rioba ehe Julius agwata kubetiki munabaganĩirie mambengia asante Gilbert tware mambingi vona hallo gabana eh biyo meyande mburabona kogwatire kwibiti gabana ehe no ategerete buga kurikirite mukisamba no ndike okay itubono mburake ikware ikuri mbara tokotana kuga matra eh pole erinda ne kuri tukulyangi ehe no te ando de comer esa tu como Vietnam oboke bwenkoro alafu tochimuga kana tokurukana tahuru nyabata alafu na tokurukana oboke bwenkoro na na ogera kururigoma eh gakima gikirike gochikira twanjera nanti katutepera namaya asante thank you so much gisicha vona hallo radio funa eh ikire bonchari funeka na kibonchali bokiete bakire buya eh karibu sana na kitogokoroka ncharufa karibu embe ke Dominic ya Mwatai ehe Ronald Matoke tata amo na mosiko mindokoro kusoi eh eh ngosaba gatara kwa kaka subsidy onye konyarekana okay asante shukrani sana vona hallo ah, ah. hiyo inakwenda namna gani inakataa namna gani vona hallo FM. eh How are you? I'm fine good morning Good morning, ni Jana Mwerevu. karibu Na chake iro mungwano kurukunga Douglas. ehe Catholic para matabu eh boke bwenkoro. Inyoro mondo kurukunga nere ani moranga. Josephine wa Kiamugiti. Nkorere Cornelia Cornelia siachuka kururia gitati. eh kijana mwerefu Uh, timaite gose kwirikira se gituri kia basacha actually nerigete igoro. Eh. Ah, ya senduruche. enkwirigite ase nduche Eh bono nimbangete mipango yinkamirise narigete gitoro lakini natoma. ehe Ekero rende mbora ngwateba ng'ani wewe ni mtetezi wetu. mimi ni mtetezi wenu bono ntaete ngotome Yes, ntome. Noche buna kwerigete igo? Yes. Ntagete ombere ambassador isiko abwo. Yes. Make sure abasacha bantamani okonyora batebi ng'a omoroberi nora. Eyio nere egasi ngokora ase eng'encho egento ekio ginchandete enkoro. Ee bono. Abanto baito b'abanto mani bachandekire bobe. Bachandekire. Omonto agokoeresa ring'ana mpaka gwateba gaki Nyasae inki eke gose? Bas. Bono ase engencho yanyorire omokwaneri, Ee. buna nkoretere rikondo ase abasacha. Ee. Gaki rende naende oyo tata okoo, Ee. tindamanya riori omochando norori, lakini ninsemeretie ng'a abasacha bonsi, naende teba teba ng'a nabategereri ba buna boka. Ee. Onde bwensi okorokwa omosacha, Ee. twamwarigania ase egeikaro eke, naende inche nkamoneta gesieri. Alright, asante kijana mwerefu. Igo omanyete riria nchagete kobeka chiambassador chiane esikari. Eh, nimeanzia kijana mwerefu, ntagete mbeke chiambassador echikondetere list kabisa. Kijana mwerefu gokondetere list ya abanto kumi na tano oberikire bas. Mimi ndio nitajua kenye nitafanya. Bana radio halo. Molisia Vincent Mento, Ehe omorisia. bwakire buya? Ehe bwakire. Korwa rigoma bwakire nonya gwateba ng'a rero korora gere bitete. Rero eriangete. Ase eng'encho embura yatwete rende lakini tunashukuru Mungu ngotoa are omobaso ase chingaki chiaye. Ee. Inse nabo ere engiya naende ko twabokire iga totoiraneria Omonene ng'a mbuya mono naigwe mogoteba mambia ng'a omong'ina onde ere yakwaroseria oboina oteba ng'a enyomba eye ere amenyete tiga ebe yesike. Ee tiga ebe yesike. Lakini koreng'ana n'Ebibilia nabo togoteba ng'a obwo noboochi. Ee. Ekiagera obogima bobwanete kwegokeria nobo, ekiagera tobwate obogima bwa Nyasae atouterete n'Omoika oye. Ee. Ekero Omoika oyo orure oo tokoba amaraba aria ase tokoirana gochia tari ororo gochia koagachera, naende permanent tari ororo togochia komenya ase oboina. Tiga ariganie enkoro yaye ase ore moyo, ekiagera permanent nigo igoro toramenye. Tiga mborie omong'ina Josephine ng'a naki abokire, oboke bw'enkoro ndamoigwa, mborie monyancha korwa abwo ankwanerie Jeremiah korwa abwo daraja mbili naigwe oboke nkomorigia are oboke tiga aetere ase nde moe enamba ya monyancha egosoa. Ntebi rende oyokorokwa nere Strawberry, enkoyaria ng'ombe, na bonsi pi tiga mbatebie emambia engiya. Asante sana buna hello. Ah, imekataa. Hiyo imekwenda kabisa buna hello. Aba. Eh. Bono mbora naigure iga abwo amang'ana amaya obwate. Bono omanyete naye ambassador number two ngotoma. Bono mbora tokobwaterana nomomura omong'aini. Number one kijana mwerefu. Number two. Number two oboke bw'enkoro. Alafu totware ah, bono nataka omorisia ng'a nere ombwatisia iga abwo. Omorisia Vincent Menta. Igo igo igo. Nere abanto ba ikomi na tano. Timanyeti naki kwamotiga ominchori korwa abwo. Igo tatotegereretigwe tae. Basi igo tiga tiga nkomorigia inde magega y'etenti. Bono ogana abasubati babere tokorigia naende. Ee bono. Basi. Tobwaterane igo, egere amang'ana aya egere akonye chinkoro chi'abanto gose abagaaka mbasuki matuko make. Ee kweli. Mbuya mono ase funa yaito egenderete gotoa obosemia na konya gotuganeria amaya. Ee asante. Alafu rende mbora tiga nganerie omorisi Vincent Menta emambia engiya. Omomura omong'aini namoigwa. Eh, tokobwaterana noyokorokwa ng'a nere Douglas Muchumbe arure riko, egere korwa Catholic Paramaati nere namoigure. Tonyore oyokorokwa ng'a nere Cornelius Achuka Gilbert korwa hoteli ya Sakawa. Bono bonsi pi babo omomura omong'aini, tiga tonyare koba tokobwaterana, emambia yaito ebe engiya, babo Sara korwa Nyanchwa ekerore nonya babwate amakong'u, Nyasae nomuya, tiga tonyare koba tokobwaterana mbuya mono. Asante oboke buna hallo. Ee Maggie. Ee. Naki naende bwakire studio. E bwakire buya. Oyo director mbora. Aye director. Nkobora ambassador number four. Bono tiga mbe number four. Ambassador number four. Korwa Jamii iga ndarakorekanie abangwana bache baikere bamanye batike buna konya kwerusia obomoyo. Abwo buna ogosoa echiro daraja obatebi ng'a omoroberi nora. Kabisa kabisa. Eh, okay. Eh, mbuya mono. Iga ntebie aba iga basabe mambia engiya. Eh. Nindochere ng'a rero riga nkuesete. Lakini rende ntore no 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 nobotongi bwa Nyasaye ntori kona koborusia magoso. Eh, bono. Iga ntebie Vincent Menta namoigure, Cornelius Achuka tindamoigwa, Nyamataro Express, omonto okorokwa ng'a Deputy Governor oyonde Josephine korwa Kiamogiti, Ntebi Sarome Sarome tomato timaeti ise agenda. Ntebi omonto okorokwa Estroberia ngocha are Mansai, Mansai nere namwariganirie emambia engiya. Amo nomonto okorokwa Kebasoria ng'a admin Lilian oboke bw'enkoro, oboke bwa Yeso bonsi pi basoe emambia engiya mbuya mono. Asante director Vuna Radio. Hello. Haro magi bwakire. Eh, bwakire. Twabokire buya ase erieta ria Yeso. Eh, Nakoganirie mambia engiya ngochakere. asante kia baba. Toche Josephine Momburi kona. Eh, Josephine Kiamogiti. Douglas Muchunga korwa Paramate. Namasabi yonsi nomura omong'aini rituko rigiya. asante shukrani sana Vuna. Vuna. Ngese Joseph Nyamatari. Eh, Bono rende korwa mataraiti 1. aha. Orenda wanyigweta amagwata aye in fact na wanyigweta no ne elija. Eh, George gotenga gochia eh. kora kare roboti na Estroberia mana na Mary ki Mary ke kura no raundi acha na taramba gutaye na bo mambiengi. Asante, shukrani sana. Meronge nene nyama nchoma wategerera tinda somo na yino ujumbe, lakini leo niko na wakati mingi sana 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 na nyinyi mukunganchira kabisa nsabo kuwaberanga ndairana sisi studio ndaba bwato kirumagano pesa clinic muri manyanga. Kwa kweli tunastahili kutafuta pesa namna gani? Tunastahili kulinda pesa zetu namna gani? Tunastahili kufanyaje? Mnabona roche bintu byangirega, lakini leo niko na nyinyi mpaka tinsa chirinye chamambi tutaendelea kuzungumza nanyi tome sekondari ni redio yago me redio vona 102.0 FM ndoke the first lady. Oyo nomoroberio Vuna Pesa Clinic okogosemia buna okweroberia na gotugekera ebesa yao eri bwekinie. Mbwate abageni bane iga abo togosanga amo nabo bwase rituko ria rero ase omorobori o Pesa Clinic ase amarieta niki okorokwa. Okay, ase amarieta ngoroku Kefa Ondieki, nabo ngokora ecompany eyemo iga iga town, eywo egokonya abanto gokora obo obosave. Ecompany yane iga ekoroku Chai Sacco. Okay. Yes. Inche ase amarieta ngoroku Cleophas Chama, okerosie sacco yaito ya Chai Sacco, egari omochie ogosonga opposite Quickmart, nigo togotoka aria buna ebranch ya Kisii, lakini ebranch enene egotoka aria omochie o Nairobi, iga ere ebranch egosabu Lower Nyanza. Alright. Ase ensemo ase ensemo eria ogokora bono ase amang'ana ya chibesa aria ase ogokorera nkere nki ogokora oaye nki ekerogo kiao nkere kieke ekerengo kiao mirimo yao nereri? Bono buna inche nde ensemo ya sales, inche bono okoneria abanto obuya bwa esacco na amang'ana ya chibesa, ensemo ya chiloan, ensemo ya ogosave, banyora chifaida na obuya bwa ogosave ebesa yago yachaka gokonya in future. Alright. Ase ensemo eria ya ya ase ogokorera emeremo Yes. ekerogo kiao nkere kieke. Okay. Ah, buna inche nabatebie ase erieta nabatebie, inche ntenerete amang'ana onsi ya marketing. Naende buna oramanye erieta marketing, temineti ng'a tikwaoneirie omonto esacco ng'a gajoiniri gwatigeire abwo. Egasi yane mono enene neri okorigereria emember ng'aki, obeire interested na esacco yaito, bwerikiri obeire emember, naende namokonya komoadvise mono gosave, na goikera ekerengo kia ogosaba eloan. Igo inche ntenerete amang'ana onsi ya marketing, naki twachera na oyo ominto iga iga. Ekero ogoteba marketing igo okonia egere ebesa etoke. Yes. Alright. Timanyeti ebesa ngento ki eke? Actually ebesa, ebesa ne buna ndaise goteba ebesa na egento kegotokonya gosuka korwa ase gochia asande. Na echiebe buna ore noba ase okare, otabwati ebesa, ebinto mbire ebinge otakore. Neba ore iga aria mogondo nka, chinyeni nchire mogondo, chibando nchire ogwasamorete amabere nore ekerandi kere egento, lakini goika otake ebesa. Iga ebesa, totebe ng'a ne e financial oxygen ase amatuko aya rero. Yes. Ase eng'encho ng'a ebesa nero kera egento nere egotosaba amahitaji ao ao, igo without ebesa ntokonyara kogenderera ase obogima obo tore boni, nasoe togotema ko konyioni. na koba discipline, enchera egotumeka, na egento oranyekorere, yaani toenane obomanyi ase abananchi, bamanye naki bagotumia ebesa eria banyorire. Okay. Otebire na nokoa nokoa abananchi obomanyi bamanya naki bagotumeka ebesa eria banyorire. Eki naki giatorenta iga iga omwanchi omogote tari komanya ng'a ekero kwanyorire ebesa, ebesa eria kwanyorire, naki ogwenerete koyetumeka naende ekero kwayenyorire, ng'ai ogwenerete koyebeka. Ekero omonto kwanyorire ebesa, ogotumekigwa, egento egetang'ani, ekero kwamanyire ebesa ninki, kwayenyorire, inki otakeire gokora? Okay. Okay, goika tomanye egento egetang'ani ng'aki, chinchera ne chinyinge chiokonyora ebesa, mbaro mpaka babwate chishortcut chiokonyora ebesa, lakini nabo oranyore ebesa eria, otanyetumegeti buya, otanyesaveti buya ase are safe, naende nabo egokoerera ase edageka enke. Buna bono ndwe example mbaro aba bagokora betting, online betting, nabo omonto agokora betting na shilingi mia moja chioka, onyore onyorire nonye shilingi elfu mia mbili rimo edageka enke, lakini eng'encho eria agochi gochitumeka na gochisave, eyio nere egodetermine. Notware chibesa chinyinge buna ore iga, onye topangeti ng'a ng'aki ogochitumeka, ekiagera ebesa ere ara gatato, nere ogotumeka, nere ogosave. Bono otaseveti buya, bado nabo ebesa eyio egokoerera, na echio ebe enyinge na echio ebe emilion. Onye togosave buya, onye tobwati egento keria ategerwe ng'a financial discipline, at the end of the day nabo okonyora ng'a ebesa eria tegokonyeti. Yes. Gwatebire ebinto bire iga iga, ekero kwanyorire ebesa nere ogotumeka, Yes. nere okogacha, Yes. gose ogosave. Kabisa. Omonto tebe obwate shilingi mia moja, Yes. Ere nkogwente gotumeka, ndagete twakere ebudget ya shilingi mia moja, emia. Igo bono oise komboria mpange ebudget ya shilingi mia moja, egento egetang'ani nkeria nkweboria ng'aki nimbwate egento nkoria? Okay. Onye kimbwate egento nkoria nyomba egento gioka maybe getigarete na amafuta e chinyeni na agachumbi, obosie mbokare nyomba. Igo bono kwarasevirie ensemo ya obosie na kila kitu pale gwasevirie. Igo ogore echumbi, echumbi siringi siku hizi nsiringi ishirini. Eria enke, ogore na amafuta nonya na aya shilingi ishirini, chiatigaire 60, okay? Echi siringi sitini, nabo oranyore ng'a tobwati airtime ya okorigia ebesa ende bosio, obeke nonya 20 shillings ya airtime ase esimi yago, igo chiatigaire bado 40 shillings. Echi 40 nachio okogenda orabeka, ntobwate akamochemo karia gaito ka nyomba gakorokwa ng'a ehome bank, nabo ogochia ochirute ime. Naende tokorosia omochemo oria orake omoro chinsa chinde chionsi obochore. Igo ase emia, oise gotumia 60, osave 40, nabo ngokoroka buna omonto omong'aini. Okay, igo ase ase emia, omonto ogwenerete gosave 40%, Yes. 60%, Otumeke. gwatumeka. Yes. What if ebesa eye kwaenyorire, lakini gwasinyirwe naki okora ebinto biakoberire ebinge, amarwaire achire, onyore na nonya ne ekero obegete etarget yago ya chibesa chiria ogosave onyore na gwatumekire. Yes. Na ne- ne- nere buya ntamboke onye gingoteba 60 40% ngotumeka, sorry 40% ngosave, nere buya ntumeke tari naende 40% ase ebinto bia amarwaire the emergencies, nsave nonye 10%. Okay, iga abwo bakangoa richibu rironge kabisa, Egento egetang'ani, totaraikera esituation eyio gwateba, that's why togocha ime buna intwe financial advisors. Ebesa eria okonyora on a daily basis, toganya ng'a oborwaire bokonyora onyetumeke. Buna riria kwanyenyora iga ansa gosave, buna bono rero tore tarehe ishirini na nne, egwansete gosave korwa tarehe mbiri, korwa omotienyi ochagete, nonye kwagosave ikomi ikomi ikomi, igo nchigeti 240 shillings goikera rero, yes. Igo ekero kwanyorire emergency, of course chi emergency inchera ende teiyo, goika tochishughulikere buna bono onye omwana o- ekwerende ochie goeta egeita kia moni aroire okogoro, goika tomoire nyagetari, ntogokora saving egere ntomoira nyagetari. Igo lakini goika tobe very calculative, nyuma totaranyora emergency, goika tobe twepangire mapema. Yes. Thank you. Eh, timaeti Cleophas, eh? Ninchangie ake Yes. omonto akwanire egento getang'ani ndakwane namba eyemo kwakorire rituko riago tari ng'a nomwanabiashara orenge ogoonchoreria kwago kwarenge gwakorire ebesa eria kwanyorire marogoba otararengereria kogora gose na egento ere nyomba chinyeni ere nyomba okoreakera ase asante yaani kware kwareakana okoeakana okwo. nogosegu. Yaito osebu, tindateba necessarily ng'a oche osaka yaito osebu, nabo orasebu M-shwari, osebu wapi, lakini ora- oraakane konya kwa ebesa eria kwanyora namba eyemo otaramua ng'a oirere abana omogati, oirere kende gionsi, otakeire kwaraeakana by gosave. Gose bwemi rituko, omanye ng'a gwasebire akabesa ase, korwa ebesa eria yatigaire, bono nabo okonye budget eria omanye ng'a nki ndakorere. Ase eng'encho iga abwo ritang'ani kwabekeire security ya financially, omanyete ng'a inche ni nimbegete security yane ase gete, in case nintaka gokora project gete in future, ninsebetie aganto ase gete, in case ninyora emergency, nimbwate egento gete keranko kerankonye. Igo narenge gokwanera ng'a kwareakana nabo omo nabo omo omwanabiashara kweakana, neba omokori egasi goakanwa omoshahara ogendi month, kwareakana. Riria gwaakanirie bono okoeakana, aye gosave ase Alright, omonchi omorigereria naende omonchi omotegereri Radio Vuna 102.0 FM yone nigo mbwate abobisa korwa ase Sacco emenyekeni buna Chai Sacco bakona gotosemia omonchi omotegereri ng'a naki omonto ogwenerete kogacha ebesa yago naki ogwenerete gosave nimanyete nakoigure ng'aki ebesa nonya naye omonto notakeire we notakeire gweakana abanto mbeanchete. Kabisa. Tinkogania ng'iakane mono ake amatumizi nyomba gose baratebe nde mokono birika. Omanyete nabo ebinto binde mbire onye esukari kware kogora ekiro nabo korabatige rituko amatuko abere bananywe nonya na endubia etabwati sukari ase eng'encho ngosefu kwarenge. Mbobe ndakore? Yes. Abwo ogosevu okwo omanyete erieta ogosevu rimineti chinchera chinyinge na ogoeakana bado. Buna bono mbare baria okorora bagokora for example mjengo. Omonto oatirie amagena korwa bwakiete mpaka mogoroba, bono ekero yaikire mogoroba airwe siringi mia tano chiria, akoigwa ng'a tiga ng'ende aende nda ndarusie ndaete mwakeresensia ndasiba manyerere, ekero omobere oirane buya manye korengereria. Ng'akere omobere asante. Eh, oyio maybe bweakanire estyle gete. Ogweakana, okweakana okoronge, nkori buna omominto ateba, nokoagia ebesa ase gete. Okay? Buna chiria kwanyora nsiringi mia mbili kwanyora, rusia aye 50, tiga korusia emia chionsi naende, ekero ogosave naende mbweng'enta mpaka iga iga, otige koria enyama, otige koria ebinto bigwansa, ng'a nogosave. Ogosave ogosave ebesa enke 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 enke. Nonya nintwe buna togokora egasi iga aria, ekero tokorenda go advise members, Intwe mostly egasi yaito nokobatebia basave, lakini bono togotebia omonto asave chibesa chionsi pi, ebiasara bitenene. Kwarorire buna bono mama mboga, at the end of the day orosirie siringi elfu mbili, aise gochi save chionsi mambia yaye takonyara gokora ki? Takogenderera emeremo. Igo bono ase chibesa chiria kwanyora chinke, buna naende nairora riria kare, I lose 40%. Bisa ase gete, nobisa nyaro y'egetanda, mbarabwo bakobisa egetanda nyaro, mbarabwo bakobisa ase carpet inse, mbarabwo bakobisa ase rigachi igoro ase event, na amambo kama ayio. Eh, lakini mbuya koba ase ekeombe keria kia nkaria, gose obe ase ekeombe gia esacco buna bono buna eyaito for example. Beka ebesa ase iga aria, ogosebwa emineti okobeka ebesa aria ase otanyare konyesumbua. Buna bono ebiombe biria nkaria. Ekero mokorwa gose ne mia mbiri kera ewiki kera ewiki, oise gotwara gwatwarire emergency ominyoke aria ase etreasury omotebie ng'aki, korwa tarehe moja omotienyi oetete chibe mpaka bono nasavire ang'e elfu mbili mia sita, nchitaete bono iga minyoke ase ngominyoka. Oria etreasury agotebia ng'a yaya egento kere bono okoraganya, ekiagera chibesa echi chiago onye twaenanire chiloni, goika oganye ake. Tochisangererie, tomanye gokoa. Eyio nere essence y'ogosave. Okobeka ebesa eria ase otanyare konye konyekurukuria naende. Ntagete mbeke ebikoroto bi'omotegereri Cleophas, nabo egoika esabu ase getoa esabu otebe naki, chibesa echi nonya gosave save nasavire igo nasavire igo ndakure inde ntarachitumeka ang'e ngocha gotigera okoria. Omonto oteba nabo ndakwe, nchitigere omonto ogocha koria timaeti ning'o, gochitiga ndaria ebesa eye kinde moyo. Ekerengererio eki nekebe? Ntagete oramanye omotegereri aria ase ategererete, gwakwanire egento ekorokwa buna saving and credit. Nki eke bono? Saving and credit meaneth ng'a you save first, chibesa chiria osebetie ogachete nabo okoegwa eloni mara gatato gose mara kane kulingana naki osoete buna eme buna ememba. Meaning iga gwasebeti chiringi gose na elifu moja nabo okoegwa chilifu sa chilifu sato na elifu eria yago noikirete ime ekonya koreta efaida kera omwaka buna okoera. Echinde chiaigwa nabo okoegwa naende okorere obonchori bwabo. Meaning bono nkwandete epoint ng'a nabo oroba ng'a ebesa eria yane nsebeti nkorusia inde, igo okorusia ebesa eria onyerusie ime nabo ogosaba ecredit. Credit eye nogosaba eloan, omanyete eloan ki ekorokwa Nabo iga aye ne eloan ekorokwa. Eloan eyio nabo ogosaba onya gokora obonchori bwao gose onya koerendera ogende oagachere gose ninka oakane eschool fees ya abana na ebesa eria yao nere ime eria erendete. Ekegancha nere kobuna first security togachete ase ebenki y'eroni eyio. Okay. Bono, naki nagotebia ng'a hakuna haja orusie ebesa eria ogachete ime, igo okorusia naende omanyete nogendete komenya, nabo okonyetiga ime, osabe ecredit osabe eloan, onye goakana ng'ora ng'ora, okoirania. Ki oraike ng'a bono kwarorire ng'a ngosoka ore, bono ebesa eria otigete nabo ogotiga buna omwando ase abanto ba, Abanto bane. Oito omwana obo omong'ina obo nabo omorigete aria ng'a ki ntabe ting'iyo, obage obae bagende bagendererie obogi obogima. Okweroberia okuya ase ebesa egokwagacha ogwetenenera, okwegendereria na kobeka oboroso oboronge ase ebiare ao ao. Vuna Pesa Clinic. Mabo tunajipanga tu polepole namna hiyo kabisa kwenekia koranga mang'ana onsi abeire sambamba iga tobate chidaeka ibere chiokomacha omotegereri chirage chinsa ibere chibono mambe tonyora amang'ana amaya ase enchera ere yobo- yobweng'e in fact saa kumi na moja nagotebia ng'a enkwana nere ndigete tosanga amo naye Ebikore bi'abana abake goitwa, gokenywa, konyora bang'entire, biamentekanire. What is happening? Eye nenkwanire togochi gosanga naye kabisa ase ekero chiaragire ibere chi'ebono mambia. Togenderere ne radio yao mia Radio Vuna 102.0 FM morobere ne mambia engiya na inche the first lady. Nadia Hardware and Electricals neduka ekoonia ebinto bionsi bi'obwagachi, yaani all construction materials buna chisimiti, chichuma, emesumari na binding wires, plumbing materials mbabwate chitangi, waste pipes and all fittings, electrical accessories nchireo buna cables, bulbs, downlighters na consumer units. Fencing materials babwate chipost, barbed wires na chain links. Ase interior finishers nchireo paints, tiles, PVC ceilings, handles, locks na flush doors. Mbabwate boigo emachine yokomix chirangi. Nadia Hardware and Electricals nigo togotoka Kijauri na Keroka. Ase orosege rwa Kijauri ase bare kobwatani Keroka na Chebirate. Twakere esimi ase enamba 0718530990. Main branch bono yaigoirwe ime y'omochie o Keroka ase ensemo ye ribwago. Mbarabare nenyagetari enene ya Keroka level 5, ebara enene ya Keroka Metamaywa. Twakere esimi 0715 553 775 Nadia Hardware and Electricals nao oranyore ebinto bionsi bi'obwagachi. Karibu sana. Eye Vuna FM 102.0 Radio Toronto. Atotegerera twenzi Vuna FM atoseseni wamo twenzi tokuneke minero. Aya namang'ana amaya ase enchera y'obweng'e. Omwancho omotegereri chiaragire chinsa ibere chia bono mambia amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e korwa Radio Buna 102.0 FM, erieta riane Abraham Ong'uti. Enka y'omosubati Rachel Wandeto oyio osiaretwe ase chitariki ikomi na isano chi'omotienyi oyo ase ensemo ya Mwiki na abanto abwo bataramanyekana nigo bono yasabire eserekari gokora obotuki bwa bwango erinde banyore obwene bwabo. Nyagosira nigo asiretie obogima bwaye chingaki arenge konyora obobwenia Kobwatikana namaote y'ogosambwa ase egekore, ekio gekageire gokorekana kobwatikana nokomobwatisia omorai bw'ense William Ruto, ase achorete omobwekano o Ruto ase rireko riaye. Abarai na abasani b'enka eyio abwo baumeranete ase engendu ya Nyagitari ya Kenyatta koenana isiko yabo gochia ase Rachel Nduto, nigo baganirie obotuki bwa bwango gokorekana erinde baria baikeranetie egekore ekio koimokerigwa egetambokero kie richiko. Omowaziri omokoro bw'oboonchoreria naboigo omoroberia bw'egiuchumi bw'omorai bw'ense William Ruto, Adan Mohamed, nigo atianeirwe buna omokamishna omonene bw'ekeombe keria gi'ogosangereria ebango ime y'ense kia KRA ase akoira ribaga riaye Humphrey Watanga Magega y'okomoraria omowaziri bw'ekegancha gi'eserekari John Mbadi ase egazeti y'eserekari ase aenekirie aenekeirie abakenya buna nigo arachie koororobia ogoakana kw'ebango ne chibesa chiria chigoakanwa chingaki chi'okobwatia richiko ri'ogoakana ebango ime y'ense nigo agosoa bisi ase egeka ki'emiaka etato chingaki eserekari eganetie naboigo ebegete emeroberio y'ogosangereria ebango enyinge ime y'ense ya Kenya. Omorai bw'ense omosike William Ruto nigo etaro yaye amatuko abere yaigete omoerio ase ense ya Kazakhstan ase aenegetie okobekwa gwe chisegi chi'amaigwana atano atato y'okobwaterana na gokina obonchori egati ye chinse echio ibere. Gokwana amagega y'ogokora egeikaro ekio nomorai bw'ense eyio Kassym-Jomart Tokayev, Ruto otebire babekire okoigwana gw'okonyora ogosira gwe chinsemo aa buna ensemo y'amaguta, oboremi, obosombi amo namang'ana y'ekerero gose etekinolojia. Omwancho omotegereri chiabutokire chidakika isato na ase enchera y'obweng'e chinsa isato na ase enchera y'oboikeranu, genda gotegerera radio buna inde eriwe esemia kwemanya na gwekoegokia erieta riane Abraham Ong'uti. Oyio noro omoerio bw'amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e. Eye buna FM. Buna e, buna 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 FM. Buna e, buna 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 FM. Ase ebibindi bia Buna FM. Ase amatera amaya e, 102.0. Ase amarandia amaya e, toseseniwe kere engaki. Abarari abaya nobosemi obuya namang'ana amaya. 102.0 FM. Buna FM torusia. Tokuna ekeminero. Ekebungo kie rituko korwa Radio Buna. Saburi emerongo ebere na etano na ebere, ekebungo kia ikomi na kane. Remereria oganye Omonene, kabe omoremu, tokwa omoyo, ee, remereria oganye Omonene. Saburi emerongo ebere na etano na ebere, ekebungo kia ikomi na kane. Remereria oganye Omonene, kabe omoremu, tokwa omoyo, ee, remereria oganye Omonene. Ekio nakio ekebungo kie rituko korwa Radio Vuna. Radio Vuna. Radio Vuna. Minto mwanyagetinge rituko riria nchera rire rikwayirera rikominyoka omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo 2026 mm, egeturi ki'abasacha Men's Conference. Inee, aye nomosacha? Twakwariganirie oche tosange amo ase omoyega o bene o Men's Conference, ase toranyore ribaga ri'ogokwanera amakong'u togwetera buna abasacha, okoagachana chinkoro, konyora obosemia bwa bene korwa ase abamanyi, naboigo konyora esegeto y'obogima. Eri neribaga ri'ogwesomia, kobwenigwa kebirengererio, gokina kemoika naboigo koagachwa buna omosacha bw'ekeene. Ebesa y'okwerikia ne chishilingi chimisano chioka. Akana goetera epaybill number 552800. Eaccount number nigo ere 103103. Enekia erieta Radio Vuna. Tobaisa kogosa ribaga eri ri'engencho ri'ogochenchia obogima bwao. Omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo 2026. Erikie mapema. Radio Vuna, tosesenigwe kera engaki. Lakini mechando ki bono nkonya goetera nyomba iga yaani ebirogo bikombuna omogongo. Konya komana nyomba naende naye omochando. Kare inga ngogotebi ntobwati birogo. Bono ekero ogontebia ninche omochando gose abasubati nabo bakorosia enyomba ebirogo bono nagorete bono nki eke lakini bono eke. Engaki ki baka bono iga tata ogoikaransera ebirogo binga buna ebi iga tomaeti ng'a ebirogo biachire bi'ekerero? Ee bono, eduka ya Yako Fashions Keroka nigo bono yakorenteire ebirogo bia plastic chairs kwa bei nafuu, yaani biria bia big boss. Boigo nkoonia tore chiduve, amarangeti, chibedsheets, emeito yonsi ya. kera eng'encho buna eria orthopedic, chicushion, ebikoroto, chishati, emechibi, chikobia, chibagi chionsi gati yabo chi'esukuru, laptop bags, trolley bags, fibre bags, takis, chongpin, naboigo pioneer bags echionsi oranyore ase rigori ria mouko erio oruseirie discount. Ase ensemo ye chianga nkonya tore trousers chia soft na hard khakis, suits, chishati, chi t-shirt, dresses, ebikoroto bi'abasubati na abasacha bi'ekerero ebio oranyore ase rigori ria mouko. Ime ya Yako Fashions boigo, ntobwate abakoreri abwo bakoenekia kwenyoreire bionsi oganetie ase obwororo. Tarera Yako Fashions ase stage ya Keroka, enchera egosoka gochia bosongo. Orosagia ronde nigo rogotoka abwo Keroka egetaseni ki'abanyanyimbo moino. Aka esimi ase enamba 0725372326 gose 0728903422. Yako Fashions Keroka, obokoreri obuya ase bonsi. Totwara bwoba eye Radio Vuna. Radio Vuna 102.0 FM. Egetutu kewoka omorero Egetutu kewoka omorero Msera karora egetutu ai ai egetutu kewoka getarikonya Eriogi riomonene rikaiwekana Eriogi riomonene rikaiwekana Egetutu kewoka omorero Egetutu kewoka omorero Msera karora egetutu ai ai egetutu kewoka getarikonya Eriogi riomonene rikaiwekana Eriogi riomonene rikaiwekana Monene kamutebia aye Musa Rusia Rusia Musa Rusia bikoroto asoteneine na chenu iwa Iwa ringane ogenda ya Misiri oreta abantu bane Obangirerekana ni aria sense yomano Obangirerekana ni aria sense yomano Iwa Iwa ringane ogenda ya Misiri oreta abantu bane Obangirerekana ni aria sense yomano Obangirerekana ni aria sense yomano Monene kamutebia aye Musa Rusia Rusia Musa Rusia bikoroto asoteneine na chenu iwa Iwa ringane ogenda ya Misiri oreta abantu bane Obangirerekana ni aria sense yomano Obangirerekana ni aria sense yomano Iwa Iwa ringane ogenda ya Misiri oreta abantu bane Obangirerekana ni aria sense yomano Obangirerekana ni aria sense yomano Omonena kaiwekerero ge Isiraeli Omonena kaiwekerero ge Isiraeli Gorenzera bosomba ya Misiri Abara abanyamwando bakairananga Eira y'omonene gaikeraniwa Eira y'omonene gaikeraniwa Omonena kaiwekerero ge Isiraeli Omonena kaiwekerero ge Isiraeli Orwense yobosomba ya Misiri Abara abanyamwando bakairananga Eira y'omonene gaikeraniwa Eira y'omonene gaikeraniwa Monene kamutebia aye Musa Rusia Rusia Musa Rusia bikoroto asoteneine na chenu iwa Iwa ringaneri ogenda lya Misiri oreta abantu bane Obangirerekana ni aria sense yomano Obangirerekana ni aria sense yomano Iwa Obangirerekanani aliasense yomwando iwa Monene kamutebya aye Musa Rusia, Rusia Musa, Rusia bikoroto azoteneine na chenu iwa Iwa ringane, ogenda lya Misiri, oreta abantu bane Obangirerekanani aliasense yomwando Obangirerekanani aliasense yomwando iwa Iwa ringane, ogenda lya Misiri, oreta abantu bane Obangirerekanani aliasense yomwando Obangirerekanani aliasense yomwando iwa Eke mwanzo kya Yesu gyatosiboire Eke mwanzo kya Yesu gyatosiboire Tobeira basibore twe mwanya bantu Yesu natutanga inenero omurayi Irana somonene karwase bibe Irana somonene karwase bibe Eke mwanzo kya Yesu gyatosiboire Eke mwanzo kya Yesu gyatosiboire Tobeira basibore twe mwanya bantu Yesu natutanga inenero omurayi Irana somonene karwase bibe Irana somonene karwase bibe Monene kamutebya aye Musa Rusia, Rusia Musa, Rusia bikoroto azoteneine na chenu iwa Iwa ringane, ogenda lya Misiri, oreta abantu bane Obangirerekanani aliasense yomwando Obangirerekanani aliasense yomwando iwa Iwa ringane, ogenda lya Misiri, oreta abantu bane Obangirerekanani aliasense yomwando Obangirerekanani aliasense yomwando iwa Monene kamutebya aye Musa Rusia, Rusia Musa, Rusia bikoroto azoteneine na chenu iwa Iwa ringane, ogenda lya Misiri, oreta abantu bane Obangirerekanani aliasense yomwando Obangirerekanani aliasense yomwando iwa Iwa ringane, ogenda lya Misiri, oreta abantu bane Obangirerekanani aliasense yomwando Obangirerekanani aliasense yomwando vakorokwa ng'a the Mission Brothers egetutu amatutu eh? Aye kwaring'aneri 15 chideka cha michiro mancho motegerere chinsane bwere chabuno mambe meyo murobere bwe mambe ngia good morning ekero genderete gosanga nanche the first lady ime ya Radio Vuna Nakuteliu tuko na wewe rere turi naye kabisa hadi tamati hadi kipenga. Leo nataka tu kusikia kutoka kwenu jamani, leo nataka kusikia kutoka kwenu lakini machomo otegere tutarasoa senkwana yetu yerito kulia rero kabisa ng'achere ng'endere okomanya igoro ya Yako Fashions Keroka. Yako Fashions Keroka eye neduka egokoneria ebinto ao ao buna chikosho na ebikoroto chibagi chionsi egetiga chibagi chiskuru chishati emechibi chikobia amo na ebinto ebinde ebinga sensemo ye chianga nkonia bare chitrauza cha soft na hard kake chisuti no chire chishati chi t-shirt chidress ebikoroto byabasubate n'abasacha ebyekerero ebiranyora serigore oruseri e discount seduke ya Yako Fashions Keroka nkoni bare ebirogo bya kisasa ebirogo ebiga ebikorokwa the big boss bimanyekanete buna plastic chairs yani eki ni ekirogo goikaransa kabisa gwasirera ime kwanya korora ekirogo kari goikaransa gwasirera ime ekirogo goikaransa you are very comfortable ibono ekirogo oikaransete mpaka nono ekirogo kobegete iga nonya na ase ebiasara gatuka kao oikaransete tiga na ebirogo bikonya kobendeka ebirogo ebikonya koberereka ebirogo ebikonya kobuneka. Genda ase eduka ya Yako Fashions Keroka enyorere ekerogo eke gia kisasa gia Big Boss gose plastic chair Big Boss ebi bakobionia ase rigori rike kegima nonya naye ekeene kiamagana otaegene. Obuya bwa eduka eye iga eh, neri ng'a bakorigereria bono iga ebinto biasarekire, ebakorigereria omoguko bwa omokenya, ebakorigereria omobuko bwa ecustomer kwa kweli, bagocha kobeka igori inene ase ebinto bakooni baroche saizi mali vitu ziko. Igo ng'a genda ase eduka eye onye gotagete agasuti, onye gotagete agadress akaya, onye gotagete agakoroto akaya either omosubati gose omosacha, onye gotagete agarong'i akaya omosae chirong'i echi mwateba chia soft na hard kaki, magi inche tinkonyara komanya ng'a ndigereri ntabe ng'a eye nake soft kaki, eye naki kaki, lakini abasae baito mbamenyete amang'ana aywo. Genda ase eduka eye iga. Enyorere ayio amaya onsi. Yeko Fashions Keroka nigo egotoka ase stage ya Keroka enchera egosoka gochia Bosongo, lakini orosagia ronde nigo rogotoka Keroka egetaseni ki'abanyanyimbo bakire esimi goetera enamba 07253 72326 07253 72326 gose boigo banyore goetera 07289 03422 07289 03422 Yako Fashions Keroka Anyorere ebinto ebiya ase rigori ria inse, rigori rigoikereka. Egenderera gosangana inche SMS line 0706102102. By the way, sijaguza ujumbe za Facebook nimaete ng'a tindachikuna nonye na eyemo lakini nitaguza neira yane ng'a nitazisoma zote despite ng'a rero ebiro biatokea ebiabe ebike lakini ujumbe nitasoma nitazungumza na msikilizaji kwenekia kora ng'a mambo yako shwari kabisa mwanchoma otegereri ng'a nchere torakwane nkwane yiga nikubalie tu tuzungumze mawili matatu eh, what is happening what is happening tiga ndakubikira eriogi eri iga and uniambie kwamba what is happening Abanto baminto twarorire egekone, ring'ana eri nari riabachusi, rogoro aaria gesima baminto. Monto akaira omwana nyomba agachia gotachera inse. Nki giachanda abanto baminto baminto gaki nki kiabeire? Abagaaka nki kiabeire? Omwana buna oyo iga bono nki kiamoira irongo? Mogusie ona kori monto, na amariogo aya y'ogotindia abeire. Baminto aba pastor ng'ai mwachia? Basasiroti motagotosabera? Twarorire egekone, abaminto twachire nabarabwo aiga, mbirero tore, mogaka onde oteneine aa, nobwate gekwanero oratotebi ng'a inki gekogera nki kiabaria baka omwana agochia gotoka nyomba, obogamberi bwaito ngai bwachia. By the way, eri neriogi gose abana abarae korwa ase abisi eh, y'omoimenera bobe ekaunti ya Nyamira omosubati Jerusha Momanyi baigete ase egekore magega y'omwana omoke omomura bwe grade ore PP2 by the way tari grade grade ore PP2 bw'emiaka ene, konyora oborete korwa sobo, amatuko amake igo rituko ria igoro kabisa, gose akabora korwa sobo amatuko amake, rituko ria igoro omwana oyo nigo atogete ase enyomba etabenyi etamenyiri, ayio nigo akoregete by the way chinsemo chia eward gose ensemo ya ekenyoro gia mokwerero, eward eye ya kimira, kitutu masaba, iga nyamira. By the way, egekori buna eke gegokorekana chingaki rituko ria moisonde, ee ni juzi tu, eh, ase ensemo ya ekenyoro kia Nyamatuta, Bogusero ward, Kitutu Chache South, Kisii, mosacha onde agasaga na omwana omonyaroka kabisa na omoro, akabutora na omwana ore korwa ase obolanche, okoirana gochia ase esukuru, omwana bwa emiaka nane. Ore grade ore grade two akasagana omwana, omwana agakwa. You know Maggie, nabo ekerore konya konya korigereria taarifa nonye na ase egazeti ya The Daily Nation ase mambia bono iga, eh, omwana onde nere o grade six, omonyaroka korwa aria Nakuru, Omwana oyio iga akaimoka Jumatatu kogenda esukuru, ekero agenda esukuru Jumatatu gose tichirimo, kwa kweli omwana oria abaibori bakagania omwana airane onge mototo, omwana airane onge mototo. Omwana agachete gotoka rituko ria igoro gatacheire inse, gose otibongire, ang'entire, akarutwa ebituma ime, mobere oyio okarutwa ebituma ime, oyo nomwana o grade six. Surely, what is happening? What is happening? Naende ng'anchere mbori what is happening? Abanto baminto twarorire egekone, ring'ana eri nari riabachusi, rogoro aaria gesima baminto. Monto akaira omwana nyomba agachia gotachera inse. Nki giachanda abanto baminto baminto gaki nki kiabeire? Abagaaka nki kiabeire? Omwana buna oyo iga bono nki kiamoira irongo? Mogusie ona kori monto, na amariogo aya y'ogotindia abeire. Baminto aba pastor ng'ai mwachia? Basasiroti motagotosabera? Twarorire egekone, abaminto twachire nabarabwo aiga, mbirero tore, mogaka onde oteneine aa, nobwate gekwanero oratotebi ng'a inki gekogera nki kiabaria baka omwana agochia gotoka nyomba, obogamberi bwaito ng'ai bwachia? Na inche bono nakoire egekwanero, Ntebia ng'o inki kiabeire? 0785102102, 0704102102, sms line 0706102102. Buna Aye morari bwakire, bwakire buya. Ntemba korwa chinsemo chi'omogonchoro. Karibu sana. Bono omwana ominto, ee buna intwe abasacha bono, Ee. ekeene nabo togo abande nabo togosinywa egento togokwana. Mhm. Gekogera omanyete, bono omanyete bagoteba kochiatacha nchianywa. Ee. Igo bono omanyete abwo nabasacha tobetire eng'ana eyio. Mhm. Inche narenge goteba igo omwana ominto. Ee. Ekero okorigereria ebinto ebinge abana bachakire gokorerwa. Ee. Abasacha babwate differences nabang'ina babo, buna bono igoro nkogenda twarenge gochikemera iga igo omwana ominto tiga ndakoe omogano orenge iga abwo. Ee. Omosubati oyomo bagatigana nomosacha oye. Ekero batigana nomosacha oye akagenda kwerigeria, na omwana agatigara ase ng'ina. Omanyete etwigete para igaa, bono ntomanyeti ng'a enchera eye abanto bakare goaka esimi ya private. Aiga ase omwana are, omosubati gose ng'oakerete ng'ina esimi, akamotebia ng'a omwana otokire kemera roche arutire roche omwana ang'entire. Abanto baminyogete korwa abange korwa omogonchoro bakaminyoka gochia kemera. Ekeene ki'amang'ana ekero baigete ororo bakanyora ng'a omwana oyio rituko eri tachiete sukuru. Ekero bachiete gokora utafiti buya bakanyora omwana oino are gakorigereria eng'ombe ya ng'ina kore endagera. Bono inche okoboria kwane noko, ekero okogosereria omwana ominto buna okwo gwachire, bono ntai buna omwana oyio ochete gotoka aria mokwerero igoro abwo ng'ang'e seito igaa. Omwana oyio ochete gotoka mokwerero iga aria, Fununu nere toigwete ng'a naki omonto nare otegete nyare omwana oyo, agachaka goaka esimi na private ng'a atomerwe siringi elfu mia moja. Buna eserekari yaito ya DCI. Tiga goteba ng'a omonto oakire esimi na private. Oyio nomonto omanyire ng'aki orasabe efamiri siringi elfu mia moja, otari nobomaene ng'a abaibori aba mbabwate elfu mia moja eye bagokoa, ng'a bono kwangire koegwa elfu mia moja goitire omwana. Inki kegendererete buya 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 ase chifamiri chiaito ng'a naki Amang'ana ki agendererete chini y'amachi akogera abanto baikereirie obororo abana, batari konyara goita abaibori, batari konyara goita gose ne chiango chiabo gose abanto? Orora ng'a omwana na bono ntaigwe omosacha buna oyio omwana ominto mwagosanire nomoibori, gwatenenire enchera gwakire omwana omosinini, omooro omotwe, oake omwana bw'omonto omooro omotwe bakomoita. Inche omwana ominto narenge goteba iga, eserekari yaito egento yarenge gokora, egento nkere kiareta tigekorokwa mediation, Batare gwancha babeke abanto buna bono ebarasa nere yakorwa seitari getare. Abanto batare gwancha baikaransigwe, differences inyore chire emechie. Abasacha tiga batige goikereria abana b'abanto ase ogwancha kwa ase ogwancha ribaga ba baretire ebichembe naende tiga ngotebie ng'a togochi komanyekana bobe nonya mosubati onde atagotigere mwana iga abwo gose nonya nabasubati aba babwate abana batachi gocha emechie y'abanto ng'a naki gekogera mbamanyeti abasacha aba agochiera. Ee, omwana ominto emambia engiya, serikali yaito tiga ekore obotuki ase amang'ana ayio agenderere. Asante sana, thank you so much. 0785102102 0704102102 inki kegendererete buna radio hello. Eh, First Lady. Bono inche risuba riane neri. Omosacha baetanie nomokungu, abakungu baera Kenya. Ee bono. Ekiagera ogoetana nkoro, abakungu igo baera pi, abaiseke bakoria chisukuru batagete konyuomwa, omwana bw'emiaka nane bw'emiaka ikomi bwansukia abwate. Abasacha it is very unfair ekero omosacha agotarera omwana, baire conference eywo mwateba ya abasacha, lakini rende namaru naro na enyasore, ekeene ngochangia bire. Lakini omosacha tarabogoria ende emetienyi kianda, bagosire sana sana, tiga abasacha banyuome abakungu mbaro, batige gotarera abana. Sante Geta Dave na radio halo. Eh, Magi. Ring'ana eri nerikong'u. Ring'ana eri neririto. Ririto, timaeti ng'a nebirecha biarire abanto baito. Ee bono. Yaani kwabwata kwagacha omwana bw'omonto. Inki okogachera omwana? Kwagacha omwana bw'omonto gwansa gotisereria abaibori nyene bagotomere chibesa. Ee. Batagotomereti kwamana gokorera omwana obotuambu, kwamana kong'enta omwana oyio kwaruta omosaro ime. Surely, surely. Yaani timanyeti ng'a inki kiarire aba, yaani timanyeti, inche ndoche ng'a abasubati mbare isiko abare abange, Baka batagete obomenyo, timanyeti ng'a inki gekogera abasacha basarekire babeire, yaani obotwambu obo nobobe. Oise korigereria bono, nabo togoetana noroche ebikone buna biakorekanire ase ewiki eye bikobwatekana, mwagosana nomonto gwaita omwana oye. Tokoganya rende omonto omwagosana kwamoita gwatiga omwana ekiagera omwana ere tamanyeti amagoso aino Osanete. Inki gekogera abanto baito rakini babeire engencho eye? Naende bono inche ngoteba iga, Ee, oborendi bogochakera korwa ase ebinyoro, oborendi bogochakera korwa ase abagambi baito baria bachorire. Abagambi aba baito, igo ekororekana ng'a egasi yabo baferiri kore gokorera abanto oborendi, ekiagera nere egasi bachoreire. Abanto baroo ba nyumba kumi, Abanto mbaro bakorokwa Fichilandi, abagaaka abarendi baria b'ebinyoro. Engasi yabo yabeire inse, ekiagera ebinto ebi biabeire bigokorekana mono, ebinto ebi mbiarasire ase aito gusii, ekiagera omonto tari konyora namagoso, erinde ogachaka igo iga, obosari bogasira. Naende bono obosari obo bwairanire, abana b'abanto bagoitwa, abana bakurepigwa, abasacha abanene bori bare boronge, emonga abare boronge, Bana gosareria abana, bang'ente abana baito. Egento eki nekebe tiga kegikerigwe kabisa naende oborendi bochakere korwa ase abagambi. Mbuya mono. Sante sana director buna radio hallo. Eh, sister. Eh. Mbuya ore? Eh, mbuya nde Gibson. Mbuya mono ase ogontambua ritang'ani. Eh, karibu. Inche baba nsinyire ng'a ng'aki ense eye yabeire. Enki kiabeire? Bono Omonto oyo okoimokia omwana bori kabisa iga, oimokie omwana kabisa omong'ento omoaka kabisa iga omuya omokorere ebitabwenereti omake komoita. Obongo bwaye nkokora bore egasi. Bono nkorora ng'a inche nomoerio ochire, gekogera binto bia kare mbiarenge, banto ba kare mbarenge gokora binto binga buna ebi. Baitu nonya nabasubati mbaro abange babwenerete go baganeti kwansa konyuomwa. Buna bono siku ichi omanyete abamura nanyore abamura gete baikaransete egekundi, bagoteba ng'a inche omanyete siku ici okonywa mogwansinya. Bono rende. Ase ki gokobasinyera? Nibarigie ng'a ng'a amahitaji abeire abeire igoro mono. Bono ng'a tabwati sabuni tari konyora sabuni obogima bwakong'ire. Bono ateba ng'a inche tinkonyara konyuoma rirorio ndanyore esabu nkonyora nkore eki ngokora nakore ki, nagende gochia moino abwo ase nkoenda gochia. Gaki ense eye igatware gwancha onye nogwancha kogwancha bori kabisa aba bagokora ebitendo binga buna ebi bagokorera baka abana, bare gwancha in fact batigane pi, gekogera abanto bare isiko aa nabange mono. Sister gaki. Ee. Nobororo sana buna bono egitendo keria kiakorekanirete omwana oria oroche mokogosana no na ise, Ee. gokenya omwana bori kabisa. Mhm. Aitari gento kere kiya, eki nkeri kogwaneka buya gaki. Asante Gibson, thank you so much ase ng'ana yao buna radio. Hello. Hello, First Lady. Eh, Oyo nere Isaya Nyang'ina korwa Nyakiogira. enki kiabeire Isaya? Bono omanyete ebinto buna ebi ng'enyasore mogoteba. Eh. Egento ekio kegocha giatosinya ng'aki akorete akamenyoka agasoa ase eserekari ng'emokonye. Eh, bono. Bono ebinto buna ebio bigocha biatosinya. Ehe. Bono omonto buna oyio genge yatekeire onye ndiri abananchi bamoikerete omonto buna oyio akorete egento egetendo gete ekebe sana abwenerete goituna eriochera ri'abanto. Yaya lakini richiko ndirao. Eh? Richiko ndirao ndiri gwanchera bo. Rende bono tiga totebe eria amoikerete. Lakini inki ekebe? What is up? Inki kegendererete? Bono torochi bang'aire gotamera enyasore. Hello? Ee, ninkoigwete. Intwe twang'aire gotamera enyasore. Bono ekero omonto agoi omwana agoi yaani agoita omwana bakoku pi. Eh? Ee. Bono tosinyire ekenyoro. Abanto ebare nobwoba ng'a enyasore nabo egocha kogenderera gokora ebinto buna ebi. Asante Isaya, thank you so much. Enyasore ekayia ekonigwa ase eng'encho eserekari ngotebere it is illegal. Buna radio halo. Baba. Eh. Bwai bwakire? Ega bwakire buya. Bono omoika ochire oborire, Mhm. kira echo otawarire bono kira chinyomba. Eh. Bono abanto baonchokire babeire ba baetanirie eminyama kwansa eminyama yabeire emeng'aini goetani mwanyabanto, ekiagera ogochika koria kw'eminyama Nyasae anyeete tokonyora monyama ogoetani richiko riria riria Nyasae aruete. Mhm. Lakini bono mwanyabanto obeire ekerecha ekebe giasoire ime yaye, akare ko tamanyeti embori, tamanyeti ekeng'werere, tamanyeti eng'ombe, bono ntomanyeti ng'a nki kiabeire. Bono ense yaito tiga tosabe Omonene Nyasae arete Omoika akonye abanto baye, gaki basaberwe mono. Alafu, Ehe. ekeene inche bono onde ase ensemo ya Director Munyancha, Ekeene, omanyete amang'ana aya nonya agosamba akobucha, oborendi bwabeire oboke, oborendi bwaborire, ekiagera omwana ominto Magi onyore ningoseire, nagoseirwe kabisa. Bono tiga aminyoke ase richiiko rikore egasi, egento okoborigwa neki'omobuko. Okorasabwa chibesa. Okorasabwa chibesa. Egento eke igo giacha gafura kero kende tikwebangete obeke chibesa tayari omanye ng'a bono egento eke gekorekana kere, okeire oche oire chibesa echi ase ekegambero. Kwaminyokire onyore obokonyi, kwamanya koborigwa ng'a bono toe chibesa chi'amaguta. Chibesa chi'amaguta tari gari ekobekwa maguta, na abanto baria okorangeria ng'a intwe togende rende mombwatere omonto oyo, egere tokore ki? Aerese ekebekisi kiare naende omonto oyo namanyire. Bateba ng'a bono onye tobwati mobuko, Tanya kogenda ngocha tore. Bono oroche omonto oyo okora egento eke, onyorire chingaki ochiire, naende mambia ende naende okorire ekende, naende onde ororie ng'a ndoche kende nkeiyo, naende onde okorire. Oria okoreretwe bado nabo achandegete aumiete enkoro ime, naende nabo aumiete nonya ebesa ya nyagitari tabwati. Bono mbanto ki bachangie egento eke? In fact oborendi bwaretire obokong'u chingaki chiaito chi'amaega, tokwane ekeene, igo chiarenge buya nonya ne chiombe igo chiakararire gesi epara igoro. Lakini bono iga, omwana ominto neba ng'a ninki kiabeire bono ense yatubanire, Nyasae bweka oratokonye. Oborendi bwabeire obobe, oborendi korwa ase ebinyoro nka Nabo okonyora nonya neriogi riabuchire buna oyominto akwanire abwo ng'a chinyasore amarwa abuchire, lakini nabo aba abagambi aba banyamanyete amarwa aya. Tari ng'a mbanyamanyeti, mbanyamanyete. Ebinto ebi mbamanyete, mbamanyete ng'a omochie onyarebe egento nkero, aria ngotomerwa onde ebesa, aria gento gete ngokora. Obosari boria bwagenderera goichora, na abanto bagenderera kong'entwa, abana bagenderera bagenderera goitwa, abanto ba baborwa obomaene. Bono igo ng'a ensemo tokoreera noborendi. Mbuya mono. Santo Boke shukrani sana. Buna radio halo. Buna halo. Eh. Mwana ominto Maggie mbuya ore abwo estudio. Eh bwakire buya Gabriel. Aye iga gotachete bobasi nere mbuya mono ase ogontambua nere Gabriel mogaka. Mwana ominto tiga ngotebie eng'ana eyio kwaretire neng'ana ere bo. Eh. Naende bono tiga ekeene twa totige gotamera enyasore. Ee, enyasore teba ng'a nere egetamero ng'a naye erekogera abana bagoitwa, gose ebinto ebinge biakorekana. Omwana ominto Maggie nigo ntete gogotebi ng'a naende tari ng'a mbasacha boka bagokora ebi. Yaya, ebi iga tegoikera ng'a chitofauti nchire chikoba chi'efamiri gose kero kende moetaine ne echirani, yamanya goikera ng'a bono onye aye taragoikera, nomwana agoikera. Ebi iga nkoreta bire omochando mpaka yaikera bono, naende mwana kombi, mwana kombi, nonya boka bana kombi, egento ekio nakiamanya gocha gokorekana bono, ekero giakorekanire buna oboke bw'enkoro bwarure agwo bwatebire, nario rirorio togocha korera ng'a ng'aki yabeire. Bono inche igo ndagotebie through experience, naende eki negento ngokoa kere bo. Ehe. Inche inche Gabrieli, Omochokoro boria omochokoro omwana o Yohana agoitwa boronge, na bono tari mosacha okomoita. Omokungu kegima onyuomire boria ore ogoita akamwana agasiniinie okaita kabisa igo ochiekere otwanga, in fact kegoikera ng'a naende ng'a nkoranga bono tiga ngotebi ng'a amang'ana akong'ire bono. Omwana oyio agoita noyoye gose omwana naki are nere? Oyo nomwana, omwana bw'enyaroka yane, omwana bw'enyaroka yane kabisa. Bono oyo ogakomoembora totari nka kera omonto okare ebiasara biaye. Bono omwana oyo nigo agoitwa ng'o ng'a basarire ritunda bare babere ritunda riria ritindogoro bataboire iga. Bono naki bagoita omwana oyo agaikerwa agachia nyomba agotwomerigwa ebirogo mpaka egaikera omwana ominto ginkogenda mpaka esukuru koripoti ekero omwana orwarire nyagitari nchiete polisi bono egaikera nokona kweba teba lakini eprocess ningendererete noyo omokamu omorwa ominto oyo okombwati ogoita omwana bobe pi bono ntebi tari nyasore ekonyugwa tari kende ninki ekoratebe endamwamu ko ninki tokobuna bono eke omwana ominto omagi tari ng'a nenyasore torana gotamera yaya abana ngoitwa bare bono mpaka twoboire gotiga in fact buna bono iga mbwate amatanga nkogenda tokogenda bono nonya abana abo togosinyuma ekero bakorwa esukuru gaki ng'aki gose gocha koba bono omwana ominto twabeire na obwoba in fact otanyare gotiga omwana bweka iga bono ekoba eshida lakini rende Nyasaye ngokonya are tiga tokore amasabo naende nonya ekesi kia omwana oyo nkoera kere buya omwana ominto mbuya mono nere Gabriel mogaka korwa bobasi boigase. Asante sana Gabriel. What is happening? Inki kigendererete? Buna radio halo. Amate chingaki chi'omoerio chiaikire bo, na abanto batumire enchera y'obochabugete. Ochabokie obokomu, ochabokie obomontene. Aye, nomanyete egento toikire engaki ya bono? Twarosire mpaka ebiosiki bia tobogoretie ebuku ya Nyasae togotamana ne chikanisa chikonyenya abana. Baadhi wengine wanatumia wako naende bono abana baise korigereria buya, okonyora ng'a abana abwo bagotumeka korwa gose ne ebing'wanso, ekiagera ebinto mbire nkorarigereria nonya na ase chitibi okorigereria abana bakonyanywa bachia koruswa ng'a sijui chiponi maaro gose inki, yaani yaani abanto batumire korosia chibesa goetera abana ba abanto. Oroseti nonya na ekanisa, lakini omonto agotumia kong'enta abana. Aya, twamanya gotumia ng'a nenyasore, lakini ekero ogoikera ng'a nomwana ogochia kosaria, abande bamanya gotumia abande babwarete, ng'a ng'a abana abake nabwo eriogo, bande bachia kobarebu, ng'a babwene. But timanyeti onye tari ng'a nerichiko mokonya gotara richiko, omonto buna oria abwenerete osambu naende otindekwa mbari kwa mbari, polisi eteri gocha yakonya egocha komoirania mambia. Monto naroche tiga totige gotamera ebinto binde abanto batumirwe birechegete amapepa abo gokora ebosari bonde botaiyo. Monto arosie egiosi chi back street gwacha konyora ng'a ng'a Monto naroche nonye ndanche bono tiga ndaraenda gotigera oo. Buna hallo. Madam Mani, Eh, MC Huduma number 6 for Macho Mabe. eh MC. By the way nao ogokumia okonene sana ebi ebikoreka buna ebi okonyora bigokorekana ase ekenyoro. Ee bono. Eh, I think nkagerete ng'a magi nonye nintwe iga iga nkero giakorekanete recently. Iga abwo Homabay? Aiga Homabay naende nkero giakorekanete nka nka seito bono. Okay. Gokwanera. Ehe. Ekero twachiete korigia obokeene korwa ase abasikari. Ee. Etwatebetigwe tobe egari ebekwe amaguta. Egari y'abasikari. Egari y'abasikari ebekwe amaguta. Eye chishilingi irenga? Egento naboretie ya siringi chilifu ibere. Egento naboretie omosikari oyio nekemo neke. Naende iga abwo naboretie ang'e mpaka ase arenge mpaka abwo twarenge amo nabarabwo. Narenge gotuka oyio eyio ne ekambi yane nabutorete chimato chire ekambi yane chionsi nigo ase engencho y'amang'ana yekorente ebitina bianka. MC rigia network kidogo. Eh, ase engencho y'ebitina bianka tari gotoro kwabwatire. Eh. Bono ekero twabwatire ng'a naki chibesa chiaito togoteba tobeka nyomba. Norigie network, norigie network. Hello? Enetwork eo yabeire embe. Eh, kindly eh, tiga nkobutore oirorere gwaka esimi eyio. Alright, bana hello. Hallo, Vuna FM. Eh, Oyo na Abraham korwa Masakara. karibu sana Abraham. Eh, mbuya mono. Eh. Nategereire omojadala oino. Mhm. Bono bakonya goteba ng'a nenyasore ekogera. Eh. Enyasore nkonyechegia bare buna intwe abasae. Nkonyechegia bare nchera ki eye? Bagotumia erieta ng'a nenyasore enyasore lakini tari nyasore ekogera. Okay, aye kwaye koyetumia enyasore eyio? Yaya nanya konyetumia lakini bono. Ehe. Kero omonto akorire egekore buna eki bono atebe ng'a nenyasore, inki ainke gotamera gochia polisi? Okay. Ee, mobwenerete moborie amaswali iga buna aya. Igo oroche nki gechangierete bono onye tari nyasore? Totebe nebirecha bigosoa mwanyabanto lakini tari nyasore. Ee. Ee. Sante sana, thank you Ibrahim. Buna radio, hello. Alright. Eh, bading'ana nera Montini rocha kwanire yandomire sana. Kuna kitu kitu Montini amezungumza imeniuma sana. Buna radio, hello. Hello, First Lady. Eh. Nero omotebi Speaker amasonga ebate. Karibu sana Deputy Speaker. Nki kiabeire? Bono iga igo okorora ng'a enyasore eyio ngochangia ere ere mono, naende amaene ekero enyasore eye yabwatirwe, nkoigwa ore ng'a ere ye chimilioni gete, lakini banto ki aba akonyeirerwa oroche naende bakayachia gosoka chibesa. Naende bono ekero omonto gwakoreirwe ekisa, nobwate chibesa oigure kogochia kwaripotiri, nobwate chibesa ogochia korabekere egari amaguta gekogera bono kwagoseirwe, ngwachibekete tayari. Egento keria ki'omwana oria ngetogechetie toigwete bonye tari ng'aki risiko, neri togosika eseria, egento keria buna monto ine akwane togosinywa eki togokwana, yaani etosinyire. It is very, very, very wrong by the way. Bona radio, hello. Okay. Huh? Bona hello. Aro magi bwakire. Eh, bwakire. Omochokoro bwe ribiri ria baba korwa Babembe. Karibu sana. Inche ogoika magi bakagwasimia egento orakwane. Ekiagera ense eye ya bono iga, okorora ng'a birecha osoire ense. Ekiagera ekero okonyora magi omonto agoita omwana omoke otamaeti kende, otamaeti inki bakogosana na abaibori baye, kwaganyerera omwana orwo ore esukuru okoenda lunch, kwamanya komoita baka kwamosireria obogima. Oroche nonya Nyasae ore igoro nagokigwe nebinto ebi gase nigokoreka ense. Abanto bamanya gochaka gotamera ng'a nenyasore, nenyasore na amaru. Amaru aya taiyo ebinyoro abanto mbamanyiri abakoonia enyasore na amaru. Mm. Oyio obamaete ning'o eh, omochokoro? Abanto inche se mbamanyire ng'a nyagete nkoonia are enyasore. Bono buna ande iga ekenyoro kiane timaeti ng'a ase gete amaru nkoonigwa are mache. Gose naeria abanto bagokira mbataeti koimokia egetambo keria ogochia goteba ng'a nyagete nkoonia are, nabo arakoange, gose akoimokerie egetambo keria osanke okorigia nonya nebibago biagoitire. Eki nakio abanto bakoboa abanto abange. Bono gese abanto mbamanyire abakoonia enyasore mbarabi, ekiagera tokoonia gento abe tomanyekana ng'a nkoonia ore egento ekenyoro. Mpaka Naki mokore- eserekari ebamaete. Mpaka eserekari neye ebamaete kegokera omonto agakobwatwa, Obwatwe rero ewiki ende Monday kwamonyora ochire engano aro ochire oakereria haki oigoreirwe ochire oendereri ne ebiasara biaye. Tari gento eserekari etamanyeti mari. Bobe sana mari egento eki yaani giatogecha tibobe noo tori naye mpaka chisenyi madam. Sante buna hallo. Eh, Madam Maggie. Eh. Timanyeti gose igo iga nombwatete bono. Eh, nakobwatire buya MC. Bono narenge kobo, ekero namoboretie, ngama komoboria, Rende chibesa echi mogoteba ng'a nechi'amaguta motagete mobekerwe? Ekero omonto akuure, aitirwe, okuure gose bweng'entire, ngai chibesa chigocha chikorwa chirochio echi mokobekerwa gose ngai amaguta agocha arwa, aya mogocha mokoyeria ekero omonto akuure. Lakini bono iga ekero egento giakorekanire nomonto oyio okorire, noare tarabwatwa, Noare iga abwo mwamanya gosaba chibesa chi'amabuta ekere mwaenda mochie korigeria omonto oyio, gose mochie korora ebinto ebi bisariri ase ase oyio osarerigwe ebinto. So far tiga ntebe ng'a naki eserekari yaito ase nare oo nere egocha ya fail, ntwanya konyora nonya mbabunge baito bakogenda bakoira nonya na omswada oyio ogotetea ng'a naki egari y'abasikari gekore kende gionsi gegokorekana hakuna haja mwananchi anya gosoa moguko anya kobeka amaguta nere Eserekari yawajibika at least omonto onyore obokoreri bore obuya korwa ase eserekari. Tokorigereria another hand, ngocha tori tokorigereria bono iga buna ebisango ebi oroche abanto baito bagoitwa, aye gokogenda ororo, kwamanya konyora ng'a naki abanto batamire ng'a nenyasore, gose ngende ki aba. Abande mbare ororo okonyora, togoteba nonye ne chifamiri echi tomenyete. Nomanyete oyio momenyete amo nere, nomanyete chinkwana chiaye naki agokwana. Nekeri toratebe ng'a naki tiga nko chinkwana chiaito chibe chire chingiya gochia ase baria okonyora abwo tomenyete amo nabarabwo, tari ogokonyora for example totebe ng'a ninche ntore nomong'ina one. Yes twatokeire gose ng'a Depression eye bagocha bagoteba ng'a depression nabo egoita gose okore kende gionsi. Kwamanya konyora omonto okwanire, ji omwana oyo tari oyogo, tomanyeti ng'ai omwana oyo naruseti, aye komanyete ng'a omwana oyo noyogo. Omonto ogochochea kabisa, mpaka omonto orore ng'a naki ndoche omwana oyo nere oko ogocha oreta ng'a nere ogocha oreta riomana to twanyora tokwomana na omong'ina one. Kwanyora omonto obogoirie egetambokero kere ekebe. Nekeri inche ndatebie abanto baito ekero okonyora more ase omohusiano gose kende kere ororo egati yaino, tema ango korigereria ng'a nkong'ana ki, inkwana ki okorusia gochia ase abanto aba, ase eng'encho birengererio bi'omonto oyio enkwana eria kwarusia nere ekogenda kwanyora yaonchoirie omonto oria okorire egento getabwenerete. Igo tiga ntebe ng'a naki tiga ange eserekari yaito ewajibike na intwe torigererie ango ng'a naki ngento ki keria tokorusia korwa ase emenwa yaito gochia ase abanto bande, negento gi'okoreta omorembe gose negento gi'ogotagora. Abanto baminto twarorire egekone, ring'ana eri nari riabachusi, rogoro aaria gesima baminto. Monto akaira omwana nyomba agachia gotachera inse. Nki giachanda abanto baminto baminto gaki nki kiabeire? Abagaaka nki kiabeire? Omwana buna oyo iga bono nki kiamoira irongo? Mogusie ona kori monto, na amariogo aya y'ogotindia abeire. Baminto aba basita ng'ai mwachia? Basasiroti motagotosabera? Twarorire egekone, abaminto twachire nabarabwo aiga, mbirero tore, mogaka onde oteneine aa, nobwate gekwanero oratotebi ng'a inki gekogera inki kiabaria baka omwana agochia gotoka nyomba, obogamberi bwaito ngai bwachia. Achire gwancherana anikumbe nse teri nchinga Achire gwancherana anikumbe nse teri nchinga Ense teri nchinga abantu nabo barabachinga Ense teri nchinga abantu nabo barabachinga Omonto agokora egento kabisa osuka motwe bw'emotia Omonto agokora egento kabisa osuka motwe bw'emotia Conscience ngai yachemeki yabo tebwati manyinga Conscience ngai yachemeki yabo tebwati manyinga Ande abande mbare bagwekorukage na abasani Ainde abande mbare bagwekorukage na abasani Kumbe bosani mboi ochunguse buya ne chimbeba Kumbe bosani mboi ochunguse buya ne chimbeba Ase obokong'u bore bagwekore babwate concern Ase obokong'u bore bagwekore babwate concern Concern gento kieke ochunguse buya ne chimbeba Concern gento kieke ochunguse buya ne chimbeba Abanto baminto renda amatuko aya namabe Abanto baminto renda amatuko aya namabe E amatuko aya namabe Matuko aya namabe Amatuko aya namabe Matuko aya namabe E amatuko aya namabe Amatuko aya namabe Amatuko aya namabe Amatuko aya namabe Banto bande ndamwamu yabo yabakorire abasibwa Banto bande ndamwamu yabo yabakorire abasibwa Muntu akorora omonto oseseniriwe enkoro yoreka Muntu akorora omonto oseseniriwe enkoro yoreka Kogosaba Nyasaye okomotebia naye agosesenie Kogosaba Nyasaye okomotebia naye agosesenie Itang'ani moinyori agosesenie na enkoro endabu Itang'ani moinyori agosesenie na enkoro endabu Amaseseni nenda mwamu nigo binga amache na amabuta Maseseni nenda mwamu nigo binga amache na amabuta Ebio ne chienemi tibianya komenya nyomba eyemo Ebio ne chienemi tibiana komenya nyomba eyemo Ase igo onye gotagete oseseniwe keanie ekinyongo Ase igo onye gotagete oseseniwe keanie ekinyongo Omosabe Nyasaye omotebi omonguru tonyeba Omosabe Nyasaye omotebi omonguru tonyeba omosani feki Mbuya oborwe omosani kobua otware omosani feki Enanyorete omosani kabisa ngakagana omosani Enanyorete omosani kabisa ngakagana omosani Nkamwegena mono agacha kongengera omokungu Nkamwegena mono agacha kongengera omokungu Igakomotebia buna omosacha oyo otabwati future Igakomotebia buna omosacha oyo otabwati future Nindi kwaba Nyasaye owocha kumbanira future yane Nindi kwaba Nyasaye owocha kumbanira future yane Obororo bokandiko tincheti wakanenge siumba Obororo bokandiko tincheti wakanenge siumba Inga kirabuna omochinga nyasakane Inga kirabuna omochinga nyasakane Chiopinioni chiabantu nchibase gukura chitoro Chiopinioni chiabantu nchibase gukura chitoro Bine binto useless bitachenjeriti masi paper Bine binto useless bitachenjeriti masi paper Chikomenti cha interneti nchibase gukura chitoro Chikomenti cha interneti nchibase gukura chitoro Bine binto useless bitachenjeriti masi paper Bine binto useless bitachenjeriti masi paper Akoroche swagi chane kabisa tichirigokogoki Akoroche swagi chane kabisa tichirigokogoki Mene chumbi orare egasiane tari okogoki Mene chumbi orare egasiane tari okogoki Abande mbare naigure bagokwana behind my back Abande mbare naigure bagokwana behind my back And sometimes I wonder why, what are they talking about it? Sometimes I wonder why, what are they talking about it? Abantu baminto lenda matukaya na mabe Abantu baminto lenda matukaya na mabe Eh amatukaya na mabe Amatukaya na mabe Eh amatukaya na mabe Amatukaya na mabe Oh Engineer Robi Ombati, kijana wa Nyamira. Asukolega sitema mono sana kwa macho Asukolega sitema mono sana kwa macho Abantu nemete bakubunera senengetali Abantu nemetego bakubunera senengetali Obubisyo osokitema kububeka chiboundary Obubisyo osokitema kububeka chiboundary Manyatalikera omuntu okohokiwa n'amang'anao Manyatalikera omuntu okohokiwa n'amang'anao Na mongo y'abantu abeire corrupted netama Na mongo y'abantu abeire corrupted netama Ebyakabeire chimuma sikwisi byabeire kawaida Ebyakabeire chimuma sikwisi byabeire kawaida Elieta ly'omuguzi lyachabukire isikaiga Elieta ly'omuguzi lyachabukire isikaiga Aseng'encho yetama omuntu akoire getondo koti Aseng'encho yetama omuntu akoire getondo koti Abantu baminto lenda matukaya n'amabe Abantu baminto lenda matukaya n'amabe Amatukaya n'amabe Amatukaya n'amabe Enda matukaya n'amabe Matukaya n'amabe Amatukaya n'amabe Matukaya n'amabe Eh amatukaya n'amabe Amatukaya n'amabe Amatukaya n'amabe Amatukaya n'amabe Amatukaya n'amabe Amatukaya n'amabe Oh ma Aburekane kasini amatuka abeire amabe gose nintutu abeire ababe ni nani amekuwa mbaya jamani iziti namatuko gose mwanyabantu obeire omobe eh? Mwanyabantu obeire eng'iti embe kwa kweli ginto monte nakwanaga mage ekiango sa kidogo tu ng'okonyora omonto kabisa omonto nabamanyete status yari yaye omanyakorora ng'a batiga bwaterania kamwana really rwali meki yangu etira manyinga kindly tafadhali Ekero togochakera ntwe abanyene igaa, ntwe abanyene intwe mwanyabanto abanyene, nchera ki aye omonyene naki okoirera omwamato, naki okoirera abanto ba efamiri yago, naki okoirera monto onde bwensi as long as oroche mwanyabanto. Goeta amongo y'abanto abeire corrupted na etama, etama yago tokoyokeyia rende, eh nchera okonya kogania Nyasaye agosesenie. Ganeri noyonde asesenigwe bo, buna oganetie osese. Lakini tokoimoka goakania egesomba gose okorere oyomino bobe, ng'a ase eng'encho oganie gento gete kemokorekere, anyore asara gete, aye kweganeretie amaya. Gose orore ebinto biao biachire ekombo, oganie na ebianyarebe bigende ekombo. Kwa kweli, tiga totware obomwanyabanto ritang'ani sisi wenyewe, tiga totware obomwanyabanto. Ekero okoimoka goita omwana, ekero okoimoka goteka nyara omwana bwa emia 4 years, nkware goteka nyara rende nonye na omoibori, of which the richiko ndiri kwalao. Nki okoboria omwana? Besa echi kware gocha koegwa 100,000 echi, ngogokonya chiarenge ase obogima obo? Really, tiga tobwaterane, tiga totware obomwanyabanto, tiga ameki yaito etie amanyinga. Na ebiombo bia eserekari, mwaigure nainwe ng'a gasi yaino tekari kogenda boronge tafadhali. Oigwete omogaka kabisa, afya yaye etari ndonge kabisa, otacheire omwana nse, kwamanya goteba ng'a egento eke tiga keirane nka bo eyio ne eanko yaye, surely? Iro egento nkere MC abori ng'aki, sometimes ekero egento giahapenire, ng'a egari ebekwe amaguta, lakini in case egento ekebe kiabeire gose omonto okorire egento gete, abwo aro ng'a ogocha okaramia, ochangere egari echi kobekwa amaguta, chiachia goika ase egekore kiabeire, really? Nabeganeiri ng'a toganye goikera giaikera ibo, gose amang'ana aikera abwo, tome kora abanto baito b'eserekari, tafadhali, abatureti baito, baria more egari naigwe ng'a bakabagambi nabo bakare koonia chinyasore nowadays, egati yaino, that is the reality. Ensemo yaino ninwe mokare koonia chinyasore, ninwe mokare konywa chinyasore, ninwe mokabwate abairi bakoonia na koenga amarwa, abairi bationonkire ebinyoro. Onde taiyo okobakuna ase engencho okong'a omogambi ne esokoro yane, omogambi nanko. Bono bana ekenyoro basarekire, bana mbare kogenda sukuru, ng'a ase engencho omogambi nanko oancherete abanto baonie amarwa ekenyoro ekio. We need to, we need to be serious. We need to be serious. Titeti komana amage. Ng'a nchire tonyore amang'ana amaya ase enchera ere y'oboekeranu, chinsani isato chia bono mambia. Eyevuna FM 102.0 Radio Toronto. Vuna vuna FM. Vuna vuna FM. Twensi, twensi, twensi. Atotegerere twensi Vuna FM. Atoseseni wamo twensi. Tokuneke minero. Aya namang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu korwa chinkonko inye chi'ense ime ya Radio Vuna. Mwancha omotegereri chiaragire chinsa isato chia bono mambia amang'ana amaya ase enchera y'ogwekani korende ritang'ani tiga ngomanye ase enchera y'obweng'e. Ogocha bwonsi nkobokora tore ase omochie obosongo na amang'ana ayo omogavana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati. Omomca bw'ewodi ya Ichuni Wycliffe Siocha okumeria sector ya obochenu ase ekaunti ya Kisii ase amomochirie omogavana Simba Arati. Enka y'omosubati Rachel Wandeto oyio osiarerwe ya acid yareireire konyora obwenyo bwaye obwene bwabo. Omwancho omotegeria ase aye naende amange sangana inche oika omweri nkomanyi korwa Radio Vuna 102.0 FM erieta riane Abraham Ong'uti. Buna enchera eyemo y'okoenekia omochie obosongo orabire amo n'ekaunti ya Kisii, omogavana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati nigo aenekire buna Eserekari yaye yabekire emeroberi eye y'ogosangereria egoto yonsi ande nase ogosiirwa korwa ase ebenki enene ense engima ya World Bank ase okoagacha ekaunti ya Kisii ebe enamba eyemo gati ye chikaunti ime ya Kenya. Gokwana chingaki Simba omeranete nabonchoria abakabake gokwanera enchera yogochenchia omochie obosongo koba esiti ase amatuko agocha ase ensemo ya ATC. Arati nigo atebire serikali ye kaunti ya Kisii nigo yamentire chigari chiogosangereria obochabu obwo maega yaye boratumekwe korosia ebinto bi'engencho na kobeka chibiba ase chinsemo ao chi'okobogoria obochabu ase nonye nabo agosirie baria bagotuguta eubi batari kobwatia omochoko. Tumeanza mambo ya garbage collection ama waste separation katika town zetu zote. Kuna grants, kuna pesa tunafaa kupata kutoka kwa World Bank, na hizi pesa zitatusaidia katika kujenga jimbo letu, our county. Na wanasema ile county ambayo itakuwa namba moja watapewa grant. Kivyovyote vile uchafu tena hautaonekana katika street zetu hapa. Tunaweka skips 57 na skip loaders 5, zile gari za kubeba uchafu inakuja na hiyo trailer. Hiyo trailer ndio inaitwa skip, inawacha hapo ikiwa empty, inabeba uchafu inaenda, ikijaa inakuja inarudisha ile ile iko empty, inabeba uchafu. Uchafu kama ni makaratasi weka kando, kama ni chupa ziweke kando, ndiposa ikuwe kazi rahisi hapa. Lakini nimeamua kwa sababu kuna watu hata tuwaimbie kivipi, tuwahubirie namna gani, inaingia inafanya nini? Omorai bw'ense omosike William Ruto nigo etaro yaye amatuko abere yaigete omoerio ase ense ya Kazakhstan ase ainegetie okobeka esegi chi'amaigwana atano atato y'okobwaterana na gokinia obonchoria egati ye chinse echio ibere. Gokwana amagega y'ogokora egeikaro n'omorai bw'ense eyio Kassym Jomart Tokayev, Ruto otebire babekire okoigwana gw'okonyora ogosira gwe chinsemo ao buna ensemo eria y'amaguta oboremi, obosombi amo namang'ana y'ekerero gose teknolojia. Maga yaye konyora omorai bw'ense William Ruto nigo aeirwe ekeegwa gi'edigiri entang'ani, ekeegwa gi'ense eyio ya Kazakhstan, ekeegwa kia Order of Dostik. The meeting we met in 2023 in New York became a starting point for us to build on the relationship between our two countries established in 1993. Your decision, Mr. President, to have a resident ambassador in Nairobi underscores the importance you and your government attaches to the relationship between Astana, Kazakhstan, and Nairobi and Kenya. I want to assure you that my visit here is deliberate and intentional to elevate the relationship between our two countries, to build on the relationship that already exists, the trade and investment opportunities that are already underway between our two countries. To establish Nairobi as a strategic base for its operations on the continent while utilizing the ports of Mombasa and Lamu. We also discussed the issue of delivering Kenyan products to Eurasian countries via Kazakhstan. Omo MCA bwe ward ya Ichuni Wycliffe Sioja oyo omakente buna embande nigo amomochie omogavana bwe county ya Kisii Simba Arati ase okobangaisa abakoreria emeremo be county eyio amo na aba MCA abwo bakogenda amamincha y'oborai bwaye. Boigo Siocha nigo amentire kogosia oborai bwa Simba ase esector y'obochenu ase keria atebire nigo yairanirigwe maega gekobukanigwa amatuko abwo maega ase atebire amariogo taiyo ase chinyagitari chie county eyio naboigo ogotakanwa kwa abakoreri b'obochenu ase county ya Kisii. Siocha boigo nigo amenta buna amentete buna nonye maega y'ebunge ye county eyio goetia chibesa chi'okorika abakoreri b'obochenu na abalimu ba nursery tibararikwa goika bono. Where the governor's incompetency has dwindled the county's growth prospect, it is sad that our healthy sector, which was once a regional pride, is now on its knees. We have had a massive exodus of doctors, consultants, and nurses to other counties. Our hospitals are understaffed. This mess, and they go for months without pay, and there is no medicine in our healthy facilities. A classical example is where I was just recently, about 2 days ago, KTRH, where we don't have even consultants, we don't have doctors, we don't have medicine, and those even nurses who are just there putting a fake smile have not been paid for months now. extending even up at us to three, more than 3 months. Instead of handling this mess, the governor hides behind the cameras through stage managed feasts to our facilities to fool our people that our health facilities are working. Unknown to many, the county assembly appropriated money for employment of health workers and ECD teachers at the beginning of this financial year. Unfortunately, 11 months down the line, they have not been employed. Enka y'omosubati Rachel Wandeto oywo osiareretwe acid chitariki 15 omo chitariki 15 chi'omotienyi oyo ase ensemo ya Mwiki na abanto abwo bataramanyekana nigo bono yasabire serikali gokora obotuki bwabo erinde banyore obwene bwabo. Nyagosira nigo asiretie obogima bwaye chingaki arenge konyora obobwenia kobwatekana na amaote yogosambwa ase egekora ekio gekageire gokorekana kobwatekana na okomobwatesia omorai bwense William Ruto ase achorete omogwekano Ruto ase rireko riaye. Abarai na abasani benkeyo abo bomeranete ase enkendu ya Nyagetari ya Kenyatta koenana esiko yabo gochia ase Rachel Wandeto nigo baganirie obotuki bwa bwango gokorekana erinde baria baikeranetie egekora ekio koimokerigwa egetambokero kia richiko. Tungetaka kuambia serikali kwamba iko na ndio iko na jukumu la kuhakikisha kwamba kuko na usalama wa kila mwananchi awe ni wa mlengo gani, kwa sababu tunaona watu wanasema kwamba sister yetu ama dada yetu amepitia haya kwa sababu ya mlengo aliochukua, lakini tungetaka kuomba serikali ihakikishe kwamba dada yetu amepata haki, wamefanya kila liwezalo na kusiwahi kutokea jambo kama hili. Wacha dada yetu awe ndio wa kwanza mwisho. I want to confirm that I was with the family at DCI homicide headquarters. The investigations are ongoing, and I believe we are going to see in the next few days action being taken against whoever did this shameful and despicable act against our sister, the late Rachel. No family should bury a daughter or a son because of politics. No Kenyan should fear violence for supporting a leader of their choice. Omowaziri omokoro bw'obwonchoria nabo igo omoroberia bwege uchumi bw'omorai bwense omosike William Ruto Adan Mohamed nigo atianegetwe buna omokamishona omonene bw'ekiombe kiogosangeria ebango ime yense kia KRA ase na koira ribaga riaye Humphrey Watanga maega yokomoraria omowaziri bw'ekianja gia serikali John Mbadi ase egazeti ya serikali ase aenekirie aenekeirie abakenya buna nigo arachie koororobia ogwakana kwa ebango na echibesa chiri chigwakanwa chingaki chiokobwatia amachiko yokorwa ebango ime yense nigo agosoa bisi ase egeka kia emiaka etato chingaki eserikali eganetie gosangereria ebango enene ime ase boigo atebire abakenya nigo baranyora obokoreri obuya korwa ase oborai bwaye. Adan Abdullah Mohammed, having been appointed as the Commissioner General of the Kenya Revenue Authority, a modern revenue administration system must be more than just collecting taxes. It must support economic growth, facilitate trade and enterprise, and above all, it must deliver services that are efficient, fair, transparent, and predictable. And to all our other stakeholders, I assure you that KRA renews its commitment constructive engagement. You will see me more on the road and the place of work, stronger partnership that we need to build, and continuous improvement in service delivery by this very critical institution. Kenya has the highest penetration of mobile money in the world. Mobile wallets have now surpassed traditional banking to become the central nervous system of our nation's economy. And therefore, we, KRA, are transforming our systems to be fit for purpose. Station ya Chiranguma mono, Radio Vuna. Station ya Chiranguma mono, Radio Vuna. Abarari babato bomanyi mono, Radio Vuna. Abarari babato bomanyi mono, Radio Vuna. Radio Vuna. 102.0 FM. Ekeno mwancho omoteni wende togotegerera amang'ana amaya korwa Radio Vuna nabo okobwatia emerero yetu gwetera www.radiovuna.co.ke gose gwetera ase emetandao yaito at Radio Vuna 102.0 FM ase omotandao Facebook ori wa X boigo omanyekanete buna Twitter na ase omotandao o YouTube. Chingaki eng'ana y'amaguta egendererete koimokia ebirengererio ebinge ime y'ense, neye maega y'omobungo Kiharu Ndindi Nyoro kogania ogokeigwa kw'ebango ya isano isato eria ekonachwa ase amaguta, nigo bono ebunge yaorokirie ekerenga ki'ogochia gokwana ring'ana eywo na gokeyia ebango eywo. Omoseneta bw'ecounty ya Nandi Samson Cherargei nigo aganirie chikomiti chi'ebunge chichi korigeria amang'ana arengete obosombi na amaguta ase ogotegerera ebirengererio bia Ndindi Nyoro ase boigo batebire ebunge enene Nere ebwate okobua kw'ogokeyia na bwegwetie amachiko y'okonyora richibu ri'omochando oyio. Ase bono omowomen rep bw'ecounty ya Machakos Joyce Kamene asabire abanainchi kobasegete ababunge babo goikia ebirero biabo ase ebunge. Nonya nabo nigo bagokeire ogotenigwa kw'omogiro bwe chigari chi'amatatu ase esecta y'obosombi obwo bwenekigwa bwango iga. Unajua Article 209 na 210 inasema wale wako na uwezo ya kuweka kodi katika anything in this country ni bunge, ni Parliament of the Republic of Kenya. So nafikiri National Assembly wanaendelea na mambo ya budget na finance bill 2026. Mimi ambayo ninge, ningeonelea ni kuwa bado tuangalie hiyo 8% ya VAT kwa sababu tulitoka 16% to 8% ikiwezekana, kwa sababu ya ile shida tuko, eh, tuko katika sehemu za Middle East na hii mambo ya Strait of Hormuz, tunaweza weka zero VAT on fuel on petroleum products ndio bei ikuje chini, na pia tuangalie road maintenance levy fund tutoe from 107 per liter to maybe 50 shillings per liter. I think that one will bring it down. Tumeona katika nchi yetu what has been happening, lakini tunasema ni vizuri tuliona hao viongozi pia mawaziri wakikaa chini na wakiongea kama bunge, we have a lasting solution, na this is the time. Naambia mwananchi kila mtu aambie MP wake awajibike. Ile siku tutaitwa bunge, we make sure tumekuja na tumeongelelea hii mjadala ya mafuta mambo ya VAT, tunataka subsidies. Ekeombe ki'obochenu ense engima gia WHO kiagosereirie ogwateka kw'oborwaire ase ensemo ya Central Africa ase ekeombe ekio giatebire buna ebikore bi'okoranda kw'oborwaire bwa Ebola nigo bikageire komenta ase biagosereirie obochenu ase orogongo rwa Africa. Ababisa abwo nigo batebire Ebola nigo yabeire gekoranda ase egeka bono gie chiiki botari komanyekana ase chiamate ase ense ya Democratic Republic of Congo chia tigaire nobwoba kobwatekana nokoranda kwa oborwaire obwo bwa Ebola. Ense ya Uganda ase omochie omonene o Kampala nigo nero yenekirie ebikore bia Ebola ase omochie o Kampala bono naboigo ense ya Rwanda na ense ya Kenya chire maiso gotanga okoranda kw'oborwaire obwo gochia ase chinse echio. There are several factors that warrant serious concern about the potential for further spread and further deaths. First, beyond the confirmed cases, there are almost 600 suspected cases and 139 suspected deaths. Wakati ya kwanza kwanza tulijua kama magonjwa ya Ebola imekwisha, lakini tena sai tunakuwa surpris ndani ya mji yetu ya Goma magonjwa ya Ebola tena inajitokeza. Tunaomba kwa wakubwa watusaidie Ebola isitumalize. Mwancho omotegereri na ase enchera y'ogoikeranu abwo obutorera mwancho omotechi chiabutokire chiteka ikomi na enye igoro ye chinsa isato chia bono mambia genda gotegerera radio buna ende erigwe esemia kwemwanya nabo ekoegokia erieta riane Abraham Ong'uti. Oyio noro omwerio bw'amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Eye buna FM. Vuna e, vuna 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 FM. Vuna e, vuna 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 FM. Ase bibindi bia. Vuna FM. Asamatera mayai. 102.0. Asamaranga mayai. To seseniwe kerengaki. Abararia baya. Nobosemio buya namang'ana maya. 102.0 FM. Vuna FM torusia. Tokuna ekeminero. Oyo nomobayeno bw'erituko buna okoretwa asore na Radio Vuna. Ng'ombe tichiri muma na mochiurwa ogokwa ee, tichiri muma ko nemechie torarorere. Ng'ombe tichiri muma na mochiurwa ogokwa ee, tichiri muma ko nemechie torarorere. Omonto okoiba chiombe nigo chikomokonya ase okonyora amaberoka. Abana baye nabo bakoriera amabere aria, erio baterera na gotwara emebere emiya. Korende oria ochiurwa, ere nabo agotigara ochandegete amo neamate yaye. Korende chiombe echio tichiri mwando ase omochie oria, tichigokonya mochie ase okoyesobokia, chigokonya mochie ase okoyokinia. Abana mbagotigerwa ng'ombe echio chibakonye ase okobatenenkia, ase engencho nigo chire chiombe chi'oboibi. Igo ebinto bi'oboibi mbire nemechando yaye. Ee nabo oraibe rero kegokonye ase getasa ake, lakini ase efamiri yao, ase omochie oo nkegogokonya. Igo kerago ase ogokoigotia ase enda yao ase rituko riria. Tiga tosike ebinto bi'abanto, totige koiba ebinto bi'abanto, ekagera omogusia agateba iga, Ng'ombe tichiri muma, na mochiurwa, ogokwa ee tichiri muma, ko nemechie torarorere. Ase omobayeno bwe rituko, ime ya Radio Vuna eria Ndoke Thomas Ombu nobotegereri buya, omonguru oyio sesenigwa. Radio Vuna 102.0 toseseniwe kera engaki. Rocky Driving School nao koranyore amasomo y'obogendi chigari gochakera class A2, A3, B1, B2 light vehicle, automatic, B3 professional, C1 light trucks, CE a heavy trucks, D1 ye chigari chia PSV chi'okobogoria abanto 14, D2 na D3 ye chibasi. Boigo mbabwate amasomo y'ekerasi kia F ase abanto bare noborema, ne chikosi chinke buna PCD, P-Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid, ne chinde chinyinge. Rocky Driving School ebancheire na NTSA korwa obokoreri bw'amasomo amaya kera rituko. Ime y'omochie o Bosongo batarire ase amagacho a Market Plaza, Nyakoe, Kioge Junction, Ogembo banyore chimita emia eyemo korwa ebara ya Mosura, Nyamira ebara ase amagacho a Manga Sama Petrol Station na Kilgoris Town mbareo. Inyora, mbabwate ofa ase baria bakorire Form 4. Baakere esimi ase enamba 0723 803 503, 0723 803 503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Ngoria ore esukuru engiya ase omwana ogo omonyaroka arasome grade 10, St Alois Milimani Senior Girls Matibo nekwariganetie. Esukuru eye nigo ebwate abalimu babwate obomanyi bwa igoro, omoroberio o CBE okobwatigwa boikeranu na bionsi biabekirwe aroro goikerania amasomo a STEM na Social Sciences, chinyomba chingiya chi'oboraro yaani boarding section. Eyuniform y'omwana ogo nigo okoegwa bosa, toiba mbanyore amaigerio y'edini. Esukuru eye nigo egotoka Matibo ang'e chikilomita inye korwa Masimba, ne chikilomita isano ibere korwa Keroka. Ayerera ayerera, obwatere omwana ogo o grade 10 ribaga ase St Alois Milimani Senior Girls School. Kumbuka mazingira ni bora, ni boarding na wanafunzi wa dini. Ase amange, aka esimi ase enamba 0724 48 1642, 0724 48 1642. St Alois Milimani Senior Girls School. Strive for excellence. Perfect. Enyagitari ya Nairobi Family and Maternity nigo yakwariganirie ase okorengwa kwa bosa ase amarwaire buna fistula na urogynecology. Inyora nigo bakorenga kera rituko gochakera etariki eyemo goika emerongo ebere na ibere chi'omotienyi oyo. Inchuo orengwe nabanyagitari babwate obomanyi bwa igoro mono korwa chinse chia isiko, naboigo abanyagitari baito. Boigo ntorenge laparoscopy ase amarwaire buna cyst, fibroid, hysterectomy na amarwaire onsi y'abasubati. Inyora ngwanchera bare ekadi ya SHA. Ase amange banyore Kisii, epaara ya Kisii Nyatieko, gose nabo okobarikera riuko ase info at nairobifamilyhospitals dot org. Baakere esimi ase enamba 0711 526 162 gose 0704 760 443. The Nairobi Family and Maternity Hospitals, because your health matters. Radio Vuna. Radio Vuna. Minto mwenyegetinge rituko riria nchirarire rikwayirira. Rikominyoka omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo 2026. Mm, egeturi ki'abasacha Men's Conference. Inee! Aye nomosacha? Twakwariganirie oche tosange amo ase omoyega o bene o Men's Conference, ase toranyore ribaga ri'ogokwanera amakong'u togwetera buna abasacha, okoagachana chinkoro, konyora obosemia bwa bene korwa ase abamanyi, naboigo konyora esegeto y'obogima. Eri neribaga ri'ogwesomia, kobwenigwa kebirengererio, gokina kemoika naboigo koagachwa buna omosacha bw'ekeene. Ebesa y'okwerikia ne chishilingi chimisano chioka. Akana goetera epaybill number 552800. Eaccount number nigo ere 103103. Enekia erieta Radio Vuna. Tobaisa kogosa ribaga eri ri'engencho ri'ogochenchia obogima bwao. Omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo 2026. Erikie mapema. Radio Vuna, tosesenigwe kera engaki. Totwara bwoba eye Radio Vuna. Ekonu y'omoerio nkobugere baito, Iyera tandore ense yonsi. Enyebuete atomiki pomu, Akorutwa korwa ase ense ya Iraki. Egoika ase ense ya Irani baito, Etandora riroba yabaita bonsi. Ekonu e. Ekonu y'omoerio nkobugere, Iyera tandore ense yonsi. Ense yonsi. Enyebuete atomiki pomu, Atomiki pomu, eh. Akorutwa korwa ase ense ya Iraki. Iraki. Egoika ase ense ya Irani. Irani. Etandora riroba yabaita bonsi. Obosoku ng'ayora be, amabera ng'ayora, ekero omonene akoirana, naki nebe bire, ekero omonene akoirana, tata tari maseko, naki nebe ogokumia, naki nebe oboro, ebibe kwarenge gokora biria kware gokora bobisa. Esenema nayoroke, esenema nayoroke, nobori bwa maswali, nobori bwa maborio, nosinye koiraneria ase eng'encho aye gwaikereirwe. Gaki nabo obosoko kobori bwa emboto y'omoto, emboto kwariete kare, gaki ng'ai okorusia, gaki nabo obororo kobori bwa orosea rw'omoto, orosea kwariete kare, gaki ng'ai okorusia, ekebwato kwariete kare, gaki ng'ai okorusia, ekero omonene akoirana, bange mbae yaye, koboririe obokonyi, goeta chitaoni, ekero omonene akoirana, bange mbasegasege, koboria obokonyi, goeta ase bichime, ekonu y'omoerio nkobugere, ayera tandore ense yonsi, imenye buete atomiki pomu, akorutwa korwa ase ense ya Iraki, egoika ase ense ya Irani, etandora riroba yabaita, ekonu e. Ekonu y'omoerio nkobugere, eyera tandore ense yonsi. Ense yonsi. Eyeyebuete atomiki pomu, Atomiki pomu, eh. Ekorutwa korwa gwakorire getoero nobori bwa maswali nobori bwa mabono osinye koiraneria ase ng'enchaye gwaikereire. Konu ya mwerio nkobugere ibera tandore ense yonsi enye gwete atumiki akorutwa korwa sense ya Iraki goika sense ya Irani tandora riroba ya baita ekonue ekonu ya mwerio nkobugere ibera tandore ense yonsi Konu ya mwerio nkobugere ibera tandore ense yonsi enye bwete atomiki akorutwa korwa sense ya Iraki goika sense ya Irani atandora riroba ya baita ekonue China, China ne batame, ibaminyoke eburi, eburi ne batame. Ekero mone nakoirana, gakine boboro, ekero mone nakoirana, gakine bobo, obani boikerane, obani bwayoeri, abamura mbagoyane, baminyoke bigoro, baminyoke bitu, baminyoke bitu, baminyoke bitu. By the way, nche ntebere watu wa Arsenali, abantu ba Arsenal banteberi wanipeleke polepole. Watu wa Arsenal, watu wa Arsenali. Tafadhali onye kurange no muntu gushabikia Arsenali, mwambie tupeleke polepole tu. Bate batuire ngorongoro sing'encho ng'a bagoteba ng'a igoro gose moisonde ng'ana riarenge rituko ritang'ani riogochengera oboboi bwabo watu wa Arsenali ha. Lakini kuna kitu watu wa Arsenali gento ngire by the bantu ba Arsenal bantebiri gaiga, lazima nitatimiza hiyo, lazima lazima lazima. So ni surprise watu wa Arsenali, mmeniambia kitu, lakini unakiingia kwamba kinugioka kabisa, lazima msikilizaji pia yeye atajua hiyo ni surprise nituko chigotabo kirio morovere kabisa. Lakini mwanchomo wotegereri ndoche gakero chia menture 31 chidaika chinsanisa tochibono mambi mia radio vona 102.0 FM nyoranga ne moroveri kabisa entunda yo mwari asomoroberi oyo iga ekero togenderete konya gosemania na asomoroberi kabisa bwe mambingi ya machomo wotegereri nkonya gokuinyuria ng'a kwa kweli. Avenues nobare. Kwa kweli Avenues nobare, naende ekero Avenues bare aroro, nigo bakogokonya ase mambia abo niga ayontegererete, obwate agaduka kao kabisa eh, omo omoremi lakini obwate agaduka either gose eh, nebinto okoonia buna eh, okoonia buna eh, eh, cereals egento buna amaemba, nobwate kabisa ebituma iga aria okooni, nobwate kabisa egento tokoroka amari, inki keragere tonyore ogosira korwa Avenues? Avenues ninwe bakorigia so long as obwate agaduka kago, aye nomoremi otugete chingoko kabisa okoonia amagena, aye nomoremi kabisa okoonia chiavacado obwate agaduka kago, aye bono naye Avenues bakorigia, aye noyo obwate eagrovet okoonia chimbusuro, okoonia endagera yetugo, Okoonia moyo, avenues naye bakorigia. Buna bono omage oroche ebinto biakong'ire iga kwa kweli, inche buna inche nyore omonto okomentere stock, yaani neba neya just the 20,000 yoka, gose stock ya 100,000 yoka, ah tingwaka mbuya mono. Avenues barabwo mbare gokomentera stock nsinini. Imagine estroke yabo iga egochakera shilingi chilibu emia eyemo 100,000, yatira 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 koreng'ana na okogania kwao buna kore, goika eye emilioni eyemo nogota isano. Onye gotagete estroke y'emilioni eyemo, koreng'ana na okwenyara kwao buna kore, nabo bagokomentera. Onye gotagete estroke y'enusu emilioni, nabo bagokomentera. Onye gotagete estroke ya 200,000, nabo bagokomentera. Can you imagine? Enki keragere tobaise kobwaterana na avenues bagosiire na mono ekero ngonya gokwana iga moise onde nabo barenge ase estudio I was luckily enough kobanyora iga nkabatebia ng'a ninchuo ninchu mokore ki morasanga na omotegereri ninchu morakwana nere ekeene ki'amang'ana bagatotebia amaya bagatotebia amansu ayare avenues babwate avenues ekero bagokomentera estroke eye iga mbari gogotebia ng'a obairanerie ng'a immediately ng'a bono bakoyereteire baakane eh eh ase eng'encho mbamaete nkwabwate besa Ebagokorentera esitoka, bakoa amatuko, onye namatuko atano na abere, onye namatuko kumi na ine, onye namatuko emerongo etato, onye namatuko emerongo kianda. Nario okonya koirania aye chibesa chiabo, lakini neba naye amatuko aya emerongo kianda gaki magi, tokonyora kwaonire gaki eduka, kwaonirie ebinto biago, kwaonirie kabisa, kwarosirie oboaita, kwanyorire chibesa chiao, aye obairanerie chibesa chiabo. Kwa kweli, kaba serious, tiga tobe serious buna omogusii. Bono iga ababwatani ba avenues nabo bare ase chinsemo ao ose koenda for example eh, buna Kisii noo bare, Migori noo bare, Nyamira noo bare, oise kogenda Homa Bay noo bare, ne chinsemo chionsi Kenya engima. Lakini ritang'ani ase bachakire togosira nomogusii, ase eng'encho bamaete omogusii nomoremi, omogusii nomoonchoreria, omogusii nomotugi. By the way ase ebinto ebi bitato amang'ana ayio atato, mogusii tokomwatanana korao. Bagateba ng'a igaa noo togochakera ase eng'encho ng'a gusii nabanto b'omokia kweli kweli. Onye toraumera nababwatani aba iga, egento ogokora nabo okogenda ase esimi yago, obate star 789 star 89 hash okenda ase esimi yao obate star 789 star 89 hash gose bakire esimi gwetire namba 0111133300 nabo okenda ase esimi yago obakire esimi gwetire namba 0111133300 by the way nabo okobakera esimi nonye orababori naki magi bono amang'ana aya bagototebia ng'a Eh, mokomentera abanto esitoki, mwamanya koyia chibesa chiaino ekero 90 days chiaerire, nekeene. Aye bweigwere aye omonyene, ase eng'encho nobwate obosibore bw'okonyora amange, koigerigwa na komanyigwa korwa ase bare barabwo abanyene. Abenyosa bachire koenekia korora ng'a amang'ana onsi nkoenda are buya, amang'ana nkoenda are sambamba, nomogusii ngokora are ki? Ngokina are. Amache motegereri ekero ebiro ebi bikonya kogenda iga. Chijumbe chino nimaete ng'a magi ziko hanging, jumbe ziko hanging, ngochisoma ande, yes ntazisoma lakini je uko mpango? Uko mpangoni? Notorara kombori ng'a magi eki nkiomineti? Kuna mtu unaniuliza? Je uko mpangoni? Nagotebirie ng'a magi ninche ambassador enene namo nase okorwanerera omwana omomura tata ase omonto mani by the way Basubati, ekero kegoika tosirane, naende goika tobwaterane, naende gaika toenekie ng'a giaikeranire. Ee, mbagocha barakwane iga aria ng'a every successful man, eh, every successful man Omosubati ontegererete ase mambia bono iga. Kwa kweli lazima we have to make it goika tosire abanto baito mani goika toeneke korora ng'a bae bachire banyorire amaigerio bamanyire ng'a kwa kweli. Mang'ana y'okounererigwa, eriogi ri'omosacha riatigaire maega. Sauti ya mtumani imebaki nyuma mpaka lini? That is the question. Eh? Hadi lini? Hadi lini? Naki ngokoboria naki? Je, uko mpangoni? Aye noro ase omoroberi oyo omanche omotegereri goetera ribori tokonya koboria ng'aki? Sauti ya mwanaume itabaki nyuma hadi lini? Sasa tumeleta suluhisho. Haitabaki tena. Teri gocha gotigara naende nonya ng'ake. Naki gokera Radio buna bachire nomoroberio bw'egetwori ki'abasacha gose Men's Conference. Omoroberio ogocha gokoreka omotienyi o gatano na gatato. Omoroberio oyio gekeene ki'amang'ana nigo ore rahisi. Iga abasacha nabo mokwegerigwa momanye your rights, momanye chi obosibore bwaino, nonye naki chi what are the signs, ebimanyero biokounererwa mbirebi. Oigwete bago complain igoro bagoteba ng'a kwamanya konyora omosubati kabisa obwate abana abat tari konyora abana tari bobe, lakini omosubati omonene tata emiaka ya tiga ntumeke emiaka, obwate emiaka emerongo gose na ere enga, kwamanya konyora noo akamenyete na omwana ng'o grade five, grade seven, kwamanya gokoboria gwateba ng'a gese omwana one nere ochete bwone, onye na omwana omonyaroke ere kanga ande ake mosacha oyio obekirwe biara, lakini kwamanya konyora omosubati oyio noo atigire na akamwana aka, inki gekonyarekanera, inki ayio akobera? Inee! Nabasacha bataramanya obosibore bwabo mborobio oboiga? Bono naro mogochia koorokererigwa ase Men's Conference, gose egetwori ki'abasacha, eki kegochia gokoreka omotienyi o gatano na gatato. Qualifications nchire chi? Qualif what are the qualifications? Naki ogwatendia egeikaro eke igaa, ng'a nchire ngotebie ng'a amang'ana namororo sana. Egento egetang'ani, goika obe gwaikire emiaka kumi na nane, gochia igoro. Egento kende magi nokore egento tokoroka ng'a just registration fee. Bono naki torakore omanye tomanye ng'a nore. Ekero gwaikire nonye na ase egeikaro eke iga, amache oroche na namache tokonywa, bono egento ogokora aye erikie ne chishilingi chimia isano chioka. Naki ngonya gogosorora ase mambia bono iga omonche omotegereri, takonya goteba ng'a omotenyi one ane ng'are. By the way, nabo okonyora akabesa akwo obegete omoguko gokogenda gochia abwo gatonyire. Erinde naigwe bro Bright gakobaboria ng'a aria omoerio gwa gwachora ebesa ndireri. Akabesa akwo kangotonya kare, nonye kwaimogetie akabesa kware koimokia akabesa akwo, aye bwerikie ase omoroberi bwa egetwori ki'abasacha, aye okore esabu eywo aye kora kora bono iga, egento ogokora neke, chukua simu yako tafadhali, baria montegererete ase mambia bono iga, imokia esimu yago, onye kobwate chishilingi chimia isano ase esimu yago, genda ase mpesa, kama mimi Maggie naenda sasa hivi, eh, tiga ngende igaa ng'igore esimu yane Maggie, twende kwa pamoja. Twende kwa pamoja eh, iga iga tokogenda ase esimu yane ng'ende mpesa nachire mpesa eh, kero naikire mpesa first lady nenda pole pole tu eh, nenda pole pole lipa na mpesa eh, ng'ende paybill waikire abwo Tochake buya, twende pole pole tu, okogenda ase esimu yago buna mbwatete iga, aye genda ase mpesa. Ekero gwaikire ase app eye ya mpesa, genda eoption ya lipa na mpesa, ekero gwaikire ase lipa na mpesa, genda ase paybill, epaybill eye iga abwo iga abwo ekogotebia ng'a enter business number, kwabekire iga abwo, beka five, five, two. 800 kwabekire abwo beka 5 5 2 8 0 0 mara ya tatu narudia genda se esimu yao kabisa lipa na mpesa a paybill enter, enter business number 5 5 2 0 0 magi mi nimeka okay yandetere option ya account number Account number iga iga beka 103 103 account number beka 103 103 kero kwabekire iga beka okay kabisa egokobeka egogotebia ng'a enter amount enter amount beka chishilingi chimia isano 500 Eh, Maggie ngalikuwa nalipia mtu hapa mimi eh, eh, neri motarankwanire buya amjaniongelesha vizuri hakuna mtu ameniongelesha vizuri eh, kuna mtu na amwezi ngoja niwaambie ng'a Maggie morankwanire buya manye kobakanira gekoreta amount beka shilingi chimia isano egabo kabisa ase enchera ya bene aye bono gwakorire aye tegerera Basacha montegererete ase mambia bono iga. Nabatenga nkorigi narenge chiambassador chiane. Mimi wa kwanza hapa first lady, mimi ni ambassador. Inche abanto bane nitaleta. Eambassador entang'ani by the way tonyora mambi ning'o? Eambassador entang'ani ni kijana mwerefu namotebi ng'a a make sure abasacha kumi na tano berikire na omoroberi oyio baregistire. Aya number two, twache oboke bw'enkoro, oboke bw'enkoro make sure watu kumi na watano mbali na kwerika you know ekero okoba eambassador goika obe ekielelezo ritang'ani aye omonyene goika etoka by the way aba nabanto ba ba mba mbarierete esokoro y'omonto eira igoro ng'a watalipa hii pesa sasa mimi nataka mbali na wewe aye gwakanire well and good wewe umelipa. Ekero gwakanire, enekia korora ng'a tebi monto mani ng'a ki, Radio Vuna nebwate omorobere bw'ogokonya abanto mani. Radio Vuna yategereire eriogi, ngotegerere ere eriogi ri'abasacha. Kijana mrefu watu kumi na tano, oboke bw'enkoro watu kumi na watano. Aya, omorisia Vincent Menta, timanyeti gose ngwancherana amang'ana aya by the way, oyo noboke bwateba ng'a ki, omorisia alete watu kumi na watano, aye omorisia, Morisia Vincent Menta tafadhali, watu kumi na watano. By the way eki negento ekiya getari gokorerwa gosoria ase eng'encho ng'a tebi banto mani naki ntobwenerete tokwanerwe. Ase eng'encho ng'a ntobasa gokwanerwa intwe nusu kwamanya konyora abana nabo bakare gotachera abana nse, kwamanya konyora gose ebinto binde ebitabwenereti. Aya naro amang'ana mogochi koorokererigwa. Aya Maurice Vincent Menta, watu wako kumi na watano, bamake sure berikire ase omoroberi oyo iga. Director Monyancha, abanto bago kumi na watano, make sure abanto aba kumi na by the way ngo lazima nitafuatilia kogete sokoro kegoteba ng'a tafuatilia ile list ya watu eh, watalipa ile pole pole tu waikire omotenyi kumi na kumi na gatano na gatato lakini pia magi nitafuatilia nijue kwamba pia magi nitafuatilia nijue kwamba kijana mwerefu watu wako 15 wako wapi oboke bwenkoro abanto bao ikomi na batano kaibare aba nabanto mani Omorisia Vincent Menta watu wako 15 wako wapi Director Monyancha watu wako 15 wako wapi twateba ng'a goika ribaga ri'omosubati ritokao bono riboga ri'omosubati mosubati nere nkorigia ee magi msiniache peke yangu tafadhali lazima mwanamuke akue ambassador hapa timaeti ning'o lakini ngocha nde ng'imokie esimi iga iga moniambie eh, ni nani yo mwanamuke atakuwa ambassador lakini rende na nye naye kabisa koigwete kobe ambassador iga iga eh, omobilize abanto aba kabisa origie abanto kumi na watano kobatebia amang'ana aya taarifa hii mzuri kwamba Radio Vuna iko na mambo mazuri namba ya esimi 07 85102 0704102102 SMS line 0706 10202 niandikie tu ujumbe niambie magi nchentagete kobe ambassador kabisa sima mbuya bono iga kwenekie korora ng'a abanto aba kumi na batano nabakwaneire nabatebirie ng'a amang'ana nare iga iga ndikera ujumbe 0706102102 ng'akere esime gwetere namba 07 85 102 0704 102 sima mbuya bono iga namona abasubati musinilete down tafadhali you know abasubati ekero gotema oyo okwanire omonto mani omotebi ng'aki maete radio buna yaretire amang'ana amaya eh, bono egento togokora ngochia iga iga tokogenda tunaenda namna hii agote ng'a habari ya asubuhi asante nashukuru sana eh, agoteba ng'a magi nawatakia hawa mama kwamboka sister murawi wilkista kem na eh, broken mokwa james nyangina na mashabiki wote wawe na siku njema asante sana akotenga magi, morning magi eh, korwa chinsemo chia nyamakoro to sokobe dioko mariga cheki na grace eh, bagoteba ng'a magi sisi tuko salama kabisa omobaso obarire abwo nkagia omogaso okabarete agotenga eh, abaegete batware mambia engiya kabisa eh, gekonge na abande abange kabisa asante nashukuru agotenga good morning magi eh, good morning eh, tudagi josephine gesicha engineer salome ruto na abande batware mambia engiya nikubalie nichukue simu moja mbili vona radio Vona halo. Hello Magi Magi. Eh, mambo. Salama sana, habari ya asubuhi. Salama. Tunazungumza na nani? Tunazungumza na Dennis Meruka. Deno, umejisajili? Bado unajua sija bado kuna chesa. Ehe. Lakini sasa ni vile niko mbali hata siwezi kuwa karibu. Uko wapi? Sahii nasafiri nikienda Nairobi. Unaenda Nairobi, lakini si sasa Nairobi utakaa huko kabisa, si mwezi wa nane utakuja? Aya, baba, mimi sipendai kurudi haraka hivyo. Sasa Yes. juu unasafiri, Yeah. utatupatia kina nani wenye watajoin? Ina, ina, mimi naambia tu hao mafanzi wangu wenye wanaongeanga hapo. Na mimi nitajaribu mwingine hapo, nimpigie simu nimwambie asikosekana hiyo siku. Ndio Vuna ndio imetusaidia maneno mengi sana. Kama sisi wanaume tumeumia zaidi, ni vile tunashindwanga kulia. Hey, wanaume wacha tu. Okay, asante Deno, make sure umewaambia. Sawa, thank you. Aya, thank you, nashukuru sana. Deno anasema anasafiri lakini atahakikisha kwamba ututumeire omonto gocha gotujoin kabisa ase omotenyi oyo gatano na gatatu timete motegele gusa ikwirikira sema mbe yaboniga agontinga morning magi amecha kura chinsemo cha bosiango kerongeta alright chairman. Okay, asante, nashukuru nimeona ujumbe wako vuna. Hello. Ere magi. Wakire. Wakirekia baba. Alisiakunga. Alisibono na kimugu ntiga igashwali. Juma tinambe tindanya bwata buyo ngo koro omanya konyasamira ndike tinje munyama ko. Okay, Alice, a pay bill, a pay bill ni gere 5 5 a pay bill gere 5 5 2 8 0 0 a pay bill. Okay, actually okanda simu yao ori oakane lipa na mpesa paybill obeke 552800 account number obeke 103 103 vona radio. Yes, mami. Bwakire. Bwakire. Bwakire buya iga. Nae nsekere bunere iga iga rya getane. Na kiria getate bukiete mwachire megatime. Megatime no ande no agekona kunyira ng'ora ng'ora. Uko mpango? Uko mpango? Ah, very nice. Bono naki naki mete mbali naye kobo mupango mupango undi norori bantu kwa bantu kaibare. Bana te naonde nabuga gwagamba tagira te abung'ende na kobabeka buya buya. Bono tigambe kinga Cornelius. Eine ambassador number 5. Oko mobilize abantu bene kinga berekira somurubiro yo. Sasa nabo tutategera tore gusento konyeke. Kirende te yo magia tiga tokonge. Okay. Sasa waebona. Asante, shukrani sana. Thank you, thank you Cornelius kabisa. Abatategerete batebinga baene kiembali naye koba mpangoni na baroba soire vana radio. Aba. Bono amang'ana ayia maya sana. Anda amang'ana aya nache gotogera mpaka abagakatura mukie. Ono funa yaito mbiyere ocha bukwa ngora narakwanete noyomo marogobeka naigwete omogaka are ngororo esukuru ya abanto. Abamboreti ng'a omopango oyi na omuya. Igo ogochikoba rituko erimo rioka. Ande ogochaka saa ngapi? Ande okoera saa ngapi? Alafu ono no tutaramang'a ni rituko erimo togochigosemigwa alafu naende torwo tobwatukera abwo. Ine riswali baboretie. Alafu ono egento naganeria omorisi Vincent Menta tobwaterane tobahamo. Omaete omorisi Vincent Menta niga agochigotokonya amang'ana obosemi ase ensemo korwa ase ebibilia. Naende bono ntoganetie obosemi abagaka tumomanye Nyasaye mono. Egere ekero tore iga aria omaete eri na esemina enene. Igo bono nonye na abagaka baria okonyora kero kende batari gwakanera na omwana efisi batari kobakona komonyokani nyomba na omong'ina gose ekero omong'ina aretire aomanire nkomanya are naki akoirania enkoro onsi tari lasima imoke igoro koba are omogaka. Yes. Nabo okonyora onyorire obosemi omanye naki akoenda gotuga ekere enka yaye egere agite omochie oye goetera ase radio funa yaito. Naende tobwaterane tobamo igo ng'a noo toramo omoroberi oyio goika torigie abanto ocha bokwana naigwete esokoro ya abanto bonsi agoteba ng'a niga atagete abanto 50. Igoro gatigerete abanto 30. Bono abanto batakeire nta abanto 20. Ntamanye ng'a abanto baraetani ng'aki ekonyarikana kiaratebete na abanto 50 atagete goikera bono richibu nayo okong'a. Oboke iga busa abantu gwetani hapo sasa ndio tunataka watu wengi. Abwo noo totaete abanto abange ase eng'encho kwa kweli tunahitaji abanto abange beorokereri, besemie, bamanye ng'a obosibore bwabo eriogi riabo riaigwekanire oboke abwo ase enamba y'abanto ero osishu osikwe na shaka. Nabo abo 50 times 50 aya kisabu eyao well and good, vitu ziko sambamba kabisa totwara obwoba ase enamba y'abanto buna radio. Buna halo. Ee. Omwana ominto tore sambamba. Inche ase omoroberio oyio igo ngogeti, naende ngateba nonde ng'a pa, oise korigereria abwo ase omoroberio bw'omo bw'esokoro, Eh. igo nde namba kianda. Oko namba tisa. Ee bono. Bono mba, mbali nokoba namba tisa, Ee. eambassador omobilize abanto. Naboigo bono buna oboke bwarure agwo bokoboria buya iga ng'a ng'a abanto mbabibiti, bono inche nabo ndambe goteba ng'a abanto mbaganeirie abange ekiagera abanto nabo barache ense engima. Ee. Bono omwana ominto ase omoroberio bw'esokoro nabo atebete ng'a goikera ekebindi buna akegendeti chinsa buna egete abanto 150. Bono agaika Ritati, na aye bono nomorwori gose okogania abe okogania, nabo tokogenda igo. Bono nare kogania koboria iga, ng'ai atorakorere omoyega oyo, na amatuko arenge omoyega oyo oraire. Okay. Ee, abana omwana Alright. Alright, asante sana. Shukrani sana. By the way, eh, enamba eri Yesu are kobatebia ng'a atagete abanto 50 esokoro abo nabanto are korigia 50 lakini generally magi buna inche for example nabo nkorigia abanto nonye eh, mia mbili huyo ni mimi magi ase eng'encho ng'a kwa kweli ninganetie abanto abange sana batendie ase omoroberi ase eng'encho ng'a narorire enchera abanto mani baumire na esokoro ya omonto nabo egocha etebe ng'a esokoro nainche tiga ndigie abanto bane emerongo etano, gose ndigie abanto mia mbili, gose ndigie abanto mia tatu, iga abwo ase enamba ero. Don't worry about it. Lakini ase emeroberi yende iga iga ase eyogocha gokoreka omotienyi o gatano na gatato na igoro mokoboria amaborio kabisa in fact nkobekera omore bene omotaekewa wazi kila kitu is it moroberi one rituko eri mogocha gokoreka na nkai ogochi gokoreka chitariki morochi ntorabatebie nonye ne chitariki eywo ni mambo motaambiwa sambamba mobeke ochene ebinto bibe chene kabisa lakini efunction ere ni mwezi wa nane. Efunction ni mwezi wa nane lakini tarehe rituko ase gokoreka well and good actually mtaambiwa iyo don't worry about it musishangae na usishtuke ng'aki magi bono nkweria ekiaga iga ndiye gocha koba inkoba kere tarehe mahali na amatuko arenga iyo mutaambiwa don't worry about it I'm telling you kama first lady don't worry about it at all at all at all at all ego ng'a egento gioka mbwente gokora aye neki ng'a kwerwanereire kabisa eh, wakorire ki kwenyorere ribaga tunahitaji watu wengi Asibosibo, yaani ng'a neba nabanto barache Kenya batogeke batogoke Kenya engima as long as ekerengo giaito ekenene naki, nkeri ng'a abanto banyorire obosemia, na mono eriogi ria omonto mani riaigwekanire. Nonye na omorai ore ang'e nasore, motebi ng'a aye noigwete gento eke bono radio buna yachakire, ase eng'encho ng'a kwa kweli momura bwombeo, aye noigwete, tebia omorai oyio ng'a make sure. Tebia abanto bao bategerere Radio Vuna, naende berikie basoe ase omoroberi oyo iga, ere koenekia korora ng'a ekero omotienyi oyio gatano na gatato oikire, abanto berikire boronge. Egento ngonya gogotebia neke, equalification number one, nogotwara emiaka kumi na nane. Ekero gwaikire 18 and above, na registration fee niga neire okogenda ase esimi yao kabisa, ogende lipa na mpesa obeke paybill 552 800 genda ase esimu yao kabisa eh, obeke lipa na mpesa obeke paybill 552800 account number gegosaba account number aye beka 103 103 ono omoroberi orache gokonya naende tari moroberi ogocha gokoreka rimo actually eki kero ki naki nkobatebia oyo nomoroberi orache koba gogokoreka kera ebiro koenekia korora ng'a Ekero oroboti rwa bene rorache, oyio nomoroberi ogocha otari gokoreka once ng'a oere igo eh-eh, utafanyika utaendelea kufanyika koenekia korora ng'a eriogi ri'omonto mani riategereirwe tabaisa konya gotigara maega mambo yabaki nyuma hatutaki hiyo story kabisa. Mia Radio Vuna 102.0 FM ekero ndoche gachi ategere chideka enye choko mancho motegere nabo tenya esimi yao kerang'e nasore aye erike bono ege abwo ebwatire ribaga tobasa konya gotwara tang'u tang'u yes tobasa gotwara tang'u tang'u chinde chionsi Mia Radio Vuna 102.0 FM kabisa nche ng'a nchere ngotebi ng'a goodbye lakini. Kuna wale watu wa Arsenali na batebe ng'a Ah, watu wa Arsenali, watu wa Arsenali kabisa, watu wa Arsenali. Wantenga magi you know, keraseno yabuete keraseno yabuete. Baba alikuwa mfuasi mkubwa sana wa Arsenali. Baba alikuwa mfuasi mkubwa wa Arsenali. Igonga baba magi first lady karatukunire gintu gitigabwo. Awa ni watu wa Arsenali, awa na bantu ba Arsenal bagonte banchigete igomanya. Hatuwezi kuwa na mbao mbovu kila pahali. Ati ukienda pande hii mbovu, ukienda pande hii mbovu, ukienda pande hii, ukienda pande hii, haiwezekani. Moliana watu wa Arsenali kabisa, mashabiki wa Arsenali bakogenda kang'o kajaramoge bakairira omong'ina ori mama Ida eyanga gose ejasi ya Arsenal. Watu wa Arsenali bagatenga magi kero togochengera Arsenali manyanga baba ndiye alikuwa mwanzilishi mkubwa wa Arsenali tata. Baba ndiye alikuwa sio mwanzilishi, ndiye alikuwa shabiki mkubwa wa Arsenali. Chenga ncheremba tabi bye bye, may God bless you. Sikagetere getambe ngosomora somoro bere bomokena Salome Nyakundi being a Friday tomorrow hashtag Bible challenge Friday tumira naroro. FM 102.0.